Settur í borgarstjórn þriðjudaginn 7. maí klukkan 12:08 og við göngum til dagskrár. Fyrsti liður á dagskrá fyrri umræða ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 en í samræmi við ákvörðun forsætisnefndar á fundi hennar 19. apríl síðastliðinn gert nú ráð fyrir að einungis oddvitar borgarstjórnarflokkanna taki til máls. Ræðutími oddvita hefur verið rýmkaður í 30 mínútur en að öðru leyti gilda hefðbundnar reglur fundarsköp borgarstjórnar. Í lok umræðunnar verður lagt til að ársreikningu verði vísað til síðari umræðu sem fara mun fram á fundi borgarstjórnar 14. maí en þá gert ráð fyrir öllum borgarfulltrúum á mælendaskrá og hefðbundnar reglur fundarsköp gilda. Og fyrstur til að taka til máls undir fyrsta lið á dagskrá borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 liggur nú fyrir. Hann var lagður fram í borgarráði 11. apríl síðastliðinn, fullbúinn til endurskoðunar og var vísað í borgarráði 2. maí síðastliðinn til fyrri umræðu í borgarstjórn sem framfyrir í dag, en síðari umræða og afgreiðsla ársreiknings fer fram 14. maí næstkomandi. Ársreikningur Reykjavíkurborgar ásamt fylgigögnum settur fram í 3 hlutum á rafrænu formi. Fyrsti hluti ársreikningur A-hluta og samantekinn ársreikningur samstæðunnar A- og B-hluta. Annar hluti inniheldur sjóði A-hluta borgarsjóðs, það aðalsjóð og eignasjóð ásamt málaflokka yfirliti aðalsjóðs. Og þriðji hlutinn inniheldur ársreikninga B-hluta fyrirtækja en það þau fyrirtæki sem að hálfu eða meira í eigu borgarinnar. Ársreikningnum fylgir skýrsla fjármála og áhættustýringarsviðs ásamt með nánari skýringum á niðurstöðum rekstrar, efnahags og sjóðstreymis. Og þá hafa eftirtalin gögn verið lögð fram, umsögn endurskoðunarnefndar Reykjavíkurborgar, endurskoðunarskýrsla ytri endurskoðanda Grant Thornton, greinargerðir fagsviða A-hluta, greinargerðir B-hluta fyrirtækja, samantekt yfir breytingar á fjárhagsáætlun 2023, verkstöðuskýrsla nýframkvæmda 2023 og greinargerð kynjaða fjárhags- og starfsáætlun. Ytri endurskoðendur Grant Thornton gerðu grein fyrir niðurstöðum endurskoðunar sinnar í borgarráði 2. maí síðastliðinn og auk þessara gagna lögð fram til sérstakrar afgreiðslu ábyrgða og skuldbindinga yfirlit, yfirlýsingu stjórnarhætti og ófjárhagslegar upplýsingar og ég mæli eindregið með því að borgarfulltrúar kynni þessi gögn vel. Að gerð og frágangi ársreiknings A-hluta og samstæðu A- og B-hluta komu einkum starfsmenn fjármála og áhættustýringarsviðs en einnig starfsmenn fagsviða borgarinnar og B-hluta fyrirtækja. Þá hafa endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar, ytri endurskoðendur Grant Thornton og innri endurskoðandi fylgst náið með vinnslunni. Uppgjörið og uppgjörsvinnan ásamt skýrslu fjármála og áhættustýringarsviðs hafa verið kynnt endurskoðunarnefnd Reykjavíkurborgar og öllum þessum aðilum færi ég bestu þakkir fyrir vel unnið verk í þágu borgarinnar. Rekstrarniðurstaða samstæðunnar A- og B-hluta, við ætlum að byrja á því og ég mun ekki í þessari ræðu minni fara yfir allt það mikla talnaefni sem hér liggur fyrir, heldur læt ég mig nægja að fjalla það mikilvægasta. Stóra myndin sú að áætlanir okkar eru að standast. Reykjavíkurborg vinnur eftir fjármálastefnu 2023 til 2027 og niðurstaðan fyrir 2023 sem birtist í þessum ársreikningi í samræmi við áætlanir að öll markmið fjármálastefnunnar verði uppfyllt í síðasta lagi árið 2025 fyrir A-hlutan og árið 2027 fyrir A- og B-hluta. Niðurstaða á lykiltölum sem birtast í reikningum í grunninn mun betri en gert var ráð fyrir árið 2023. Rekstrarniðurstaða samantekins reiknings A- og B-hluta var neikvæð 3,4 milljarða. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði og afskriftir var jákvæð 47,6 milljarða sem 800 milljörðum lakari niðurstaða en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. Staðgreiðsla útsvars var 5,8 milljörðum yfir áætlun vegna spennu á vinnumarkaði og launaþróunar. Launavísitala hækkaði 9,8% á árinu en var 5,9% í fjárhagsáætlun. Vextir og verðbætur sem voru 7,9 milljörðum yfir áætlun helsta skýring á frávikum fjármagnsliðnum auk þess sem gengismunur orkuveitunar var neikvæður 138 milljónir en gert var ráð fyrir 2,6 milljarða tekjufærslu í áætlun.
Fjármagnsliður A og B hluta var neikvæður 29,4 milljarða og var 10,3 milljörðum yfir áætlun, en gert var ráð fyrir að fjármagnsliðir yrðu neikvæður 19,1 milljarð. Vaxtagjöld og verðbætur námu 32 milljörðum rúmum, þaraf námu verðbætur 18,8 milljörðum og verðbólga ársins var 8,7% en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir 4,9% verðbólgu hjá B-hluta en A-hlutinn gerði ráð fyrir 5,6%. Áætlun var uppfærð milli umræðina í A-hlutanum og svo ber að nefna að álverð hækkaði 0,2% frá ársbyrjun til ársloka. Afleiðan gangvirðisbreytingar innbyggðra afleiða í raforkusamningum eða afleiðan svokallaða og gengismunur hjá Orkuveitunni geta haft mikil áhrif á fjármagnsliði samstæðunnar. Í ár eru áhrifin ekki mikil, breytingin nam 370 milljóna tekjufærslu en gengismunurinn olli 147 milljóna gjaldfærslu. Matsbreyting fjárfestingaeigna sem verðbreyting á þeim fasteignum félagsbústaða sem ætlaðar eru til útleigu liður sem fylgir fasteignamati og getur sveiflast mikið eins og meðfylgjandi mynd sýnir. Matsbreytingar á árinu 23 námu tæpum 5 milljörðum króna en námu 20 milljörðum árin 2 á undan. Handbært fé lækkaði á árinu 5,2 milljarða. Fjárfestingar af frádregnum greiddum gatnagerðargjöldum og seldum byggingarétti námu 53,9 milljörðum, lántaka á ný stofnframlög námu 54,5 milljarði á árinu og afborganir lána og leiguskulda námu 33 milljörðum rúmum. Og veltufé frá rekstri gefur vísbendingu það hversu hátt hlutfall af rekstrartekjum til ráðstöfunar fyrir afborganir skulda og skuldbindinga og svo til fjárfestinga. Því hærra sem þetta hlutfall því meiri geta fyrirtækisins til vaxtar og viðhalds eigna. Miklar greiðsluskuldbindingar og fjárfestingaþörf A og B hluta kalla á hátt hlutfall veltufjár frá rekstri af tekjum. Með 13. grein laga nr. 25 frá 2020 og 2. grein laga frá nr. 22 frá 2021 hefur Alþingi vikið til hliðar fjármálareglum sveitarfélaga í ákvæði 64. grein sveitarstjórnarlaga til loka árs 25 til að liðka fyrir möguleikum sveitarfélagana að grípa til viðspyrnu og sóknar í stað samdráttaraðgerða vegna áhrifa kórónuveirufaraldursins. Í myndinni jafnvægisviðmiðið sýnt án Orkuveitunar árin 2019 til 2021 í samræmi við þær reglur sem þá giltu. Árin 2022 og 2023 eru með Orkuveituna í samræmi við núgildandi reglur og vakin athygli á því að árið 2019 miðast við eldri útgáfu af reglugerð 1212 þar sem Faxaflóahafnir og byggðasamlögin voru tekin inn í samantekin reikning A og B hluta að fullu. Og samkvæmt 64. grein sveitarstjórnarlaga skulu skuldir og skuldbindingar samstæðu sem hlutfalla reglubundnum tekjum vera innan við 150% og skal ráðherra setja reglugerð framkvæmdina. Ákvæði að undanskilja veitu og eða orkufyrirtæki við útreikninga á skuldaviðmiði gilti til ársloka 2021. Eftirlitsnefnd sveitarfélaga hefur verið að fylgjast með eigin fjárhagslegum viðmiðum fyrir sveitarfélög. Eftirlitsnefndin leggur áherslu á að sveitarfélög fari vel yfir fjárhagslega forsendur sveitarfélagsins til þess að ná lágmarks viðmiðum nefndarinnar. Að öðru leyti hefur eftirlitsnefndin ekki þótt tilefni til að aðhafast frekar gagnvart Reykjavíkurborg. Reykjavíkurborg vinnur eftir fjármálastefnunni sem við höfum samþykkt til 2027, þar sem eru sett markmið rekstur og þróun fjármálaborgarinnar til lengri og skemmri tíma, ásamt mælikvörðum sem snúa annars vegar að A-hluta og hins vegar að A- og B-hluta. Samkvæmt fjármálastefnu borgarinnar gert ráð fyrir því að samstæðan verði komin undir 150% árið 2027. Minnt á það að með bráðabirgðaákvæði 7 í sveitarstjórnarlögum nr. 138 frá 2011 sveitarfélögum hins vegar heimilt að víkja frá skilyrðum jafnvægisreglu og skuldareglu út árið 2025. Að því sögðu þá held ég að sé rétt að minna á það og ég tel að það sé mikilvægt að rýna vel
hvort það sé ekki skynsamlegt að setja þessa reglugerð aftur í samband vegna umfangs mikillar fjárfestingarþarfar hjá Orkuveitunni, bæði vegna húsnæðisuppbyggingar hér í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu öllu og að auki vegna stefnu fyrirtækisins orkuvinnslu. Nú vakin athygli á því að árið 2019 það miðast við eldri útgáfu á reglugerð 1212 þar sem Faxaflóahafnir og byggðasamlögin voru tekin inn í samantekin reikning að fullu. En förum þá aðeins yfir hver niðurstaðan þessi mynd, þið þekkið hana. Hér sjáum við að rekstrarniðurstaðan, það var gert ráð fyrir því við samþykkt fjárhagsáætlunar að við værum að ná hallanum sem var 15,6 milljarðar niður í tæpa 6 milljarðar 2023 en niðurstaðan tæpir 5 milljarðar. Hlutfall launakostnaðar, við gerum ráð fyrir því að það væri 86% en komið niður í 81%. Veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum hefur styrkst meira en við bjuggumst við. Við gerum ráð fyrir því að það 2,2% en það 6,5%. Veltufé frá rekstri á móti afborgunum lána og skuldbindinga sem við viljum hafa yfir einum. Gerðum ráð fyrir 0,4 en erum í 1,2 og sjáum þar grænt ljós sem að gleður. Nú lántaka að hámarki 70% af fjárfestingum, þar erum við í 81% en gerðum ráð fyrir 83%. Hvað skuldaviðmiðið varðar þá erum við langt undir því að það sé 100% af tekjum og handbært fé rétt rúmlega 500 milljónir meira heldur en við bjuggumst við 11,5 milljarður. Og markmið ársins 23 sem voru sett fram í fjármálastefnunni náðust í öllum liðum að hluta og gott betur eins og þessi glæra sýnir. Förum þá í rekstrarniðurstöðu að hluta. Fyrir árið 2023 var hún neikvæð 5 milljarða sem var milljarði betri niðurstaða en áætlað var við samþykkt fjárhagsáætlunar eins og ég nefndi áðan. Og það kannski rétt að taka það fram að með hækkun útsvars vegna málefna fatlaðs fólks þá var gerður viðauki þannig að þessi tala sem við miðum hér við talan við samþykkt fjárhagsáætlunar. En frá tekin halli af rekstri málefna fatlaðs fólks sem nam 8,2 milljörðum var niðurstaðan jákvæð 3,3 milljarða. Í desember 2022 náðist samkomulag við ríkið breytingu á fjármögnun á þjónustu við fatlað fólk og samkomulagið fól í sér tilfærslu skatttekna frá ríkinu til sveitarfélaga sem nam 0,22% af útsvarsstofni frá og með árinu 2023. Og það má rekja 1,8 milljarð í staðgreiðslunni til þeirrar breytingar. Í ársbyrjun 24 hækkaði útsvarsprósentan að auki 0,23%. Nú þrátt fyrir þetta samkomulag glíma sveitarfélögin öll við umtalsverða vanfjármögnun vegna málaflokks fatlaðs fólks og það eitt af áherslum borgarinnar að í gildandi fjármálastefnu að halda áfram þessu samtali við ríkið og þriðji áfangi af þessum samningaviðræðum stendur nú yfir. En það mikilvægt að leiðrétta fjármögnun þessa málaflokks af því að þetta lögbundin þjónusta og við leggjum afar mikla áherslu á að sinna þessum hópi með sóma. Staðgreiðslan var 5,8 milljörðum yfir áætlun og hækkaði 15,1 milljarða og þaraf má rekja 1,8 til útsvarshækkunarinnar sem ég nefndi áðan en annars skýrast auknar tekjur af útsvari af launaþróun og fjölgun starfandi fólks. Í öðrum tekjum frávikið mest í endurgreiðslum annarra sem voru 2,8 milljarðar yfir áætlun en þar var aðallega að ræða verkefni sem unnin eru fyrir ríkið og önnur sveitarfélög. Í öðrum rekstrakostnaði þá voru mest frávikið hráefniskostnaði mötuneyti, SFS, vetrarþjónustu, vistgreiðslna vegna barna með þroska og geðraskana og þjónustu við flóttafólk og hælisleitendur en tekjur frá ríkinu koma á móti þeim kostnaði að mestu leyti.
Rekstur málaflokka aðalsjóns án lífeyrisskuldbindingar var 1246 milljónum yfir fjárheimildum en þaraf var skóla- og frístundasvið 3,5 milljarð yfir fjárheimildum og velferðarsvið án bundinna liða 1291 milljón yfir fjárheimildum. Frávik á sameiginlegum kostnaði án lífeyrisskuldbindinga skýrist að stórum hluta af fjárheimildum sem gert var ráð fyrir að myndu fjármagna nýtt leikskólalíkan og inntöku yngri barna í leikskóla, samanber verkefni Brúum bilið. Frávik í skrifstofum miðlægrar stjórnsýslu í eignasjóði skýrist að mestu af lægri tekjum af sölu byggingarréttar og í síðasti dálki töflunnar má sjá hversu hátt hlutfall af skatttekjum, það er útsvari og fasteignaskatti varið til viðkomandi málaflokka og nettó útgjöld til þeirra námu 167 milljónum króna en skatttekjur A-hluta ásamt framlögum frá jöfnunarsjóði 148 milljónum. Á meðal tekna A-hluta eru sveiflukenndir liðir einkum tekjur á sölu byggingarréttar og hagnaðar á sölu eigna og við þekkjum það í góðæri og uppbyggingaskeiðum hækka þessar tekjur oft en dragast verulega saman á samdráttarskeiðum. Lántökur A-hluta á árinu 23 námu 21 milljarði, nýja leiguskuldir voru 1,7 milljarður, afborganir lána, leiguskulda og lífeyrisskuldbindingar námu 9,6 milljörðum og verðbætur voru 6,6 milljarðar, lífeyrisskuldbindingar hækkuðu 1 milljarð umfram afborganir. Skuldbindingar vegna B-hluta fyrirtækja nema 85,3 milljörðum og lækkuðu 9,8 milljarða milli ára. Handbært fé frá áramótum til ársloka hækkaðu 1,3 milljarða, fjárfestingar af frádregnum seldum eignum námu 25 milljörðum, greidd gatnagerðargjöld og sala byggingarréttar námu 4,2 milljörðum, lántaka ársins nam 21 milljarði, þaraf nam útgáfa grænna skuldabréfa 5 milljörðum. Afborganir lána og leiguskulda voru tæpir 7 milljarðar. Veltu fé frá rekstri í hlutfalli af tekjum nam 6,5% á árinu 2023 og hækkaði 5,9% frá árinu 2022 og þetta að sjálfsögðu afar góð þróun og mikilvægt að hún haldi áfram. Aðalsjóður tekur til hins almenna reksturs fagsviða borgarinnar. Rekstrarniðurstaða aðalsjóðs var neikvæð 8 milljarða en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir að niðurstaðan yrði neikvæð 12,4 sem því 4,4 milljörðum betri en áætlað var. Rekstrartekjur voru 178 milljarðar rúmir eða 10,8 milljörðum yfir áætlun. Skatttekjur voru 138 milljarðar eða 4,8 milljörðum króna yfir áætlun og tekjur frá jöfnunarsjóði voru 13,4 milljarðar eða 1,3 milljarði yfir áætlun. Þjónustutekjur og aðrar tekjur voru 27,2 milljarðar eða 4,7 milljörðum yfir áætlun. Rekstrargjöld voru 194 milljónir 195 tæpar eða 8,2 milljörðum umfram fjárheimildir. Launakostnaður var 96.251 milljón eða 124 milljónum umfram fjárheimildir. Mest frávik voru á skóla- og frístundasviði þar sem launakostnaður var 2 milljörðum umfram fjárheimildir og á velferðarsviði þar sem hann var 1,3 milljörðum umfram heimildir. Á móti kom að inn á sameiginlegum kostnaði skýrast frávikin að mestu leyti af fjárheimildum sem gert var ráð fyrir að fjármagna leikskólalíkanið og yngri börn í leikskóla og breyting lífeyrisskuldbindinganna 3,7 milljarða gjaldfærslu og var 2,3 milljörðum tæpum yfir áætlun. Breyting lífeyrisskuldbindingar við LSRB nam 1,5 milljarði og var í samræmi við áætlun. Jafnframt var færð til gjalda og skuldar áfallin lífeyrisskuldbinding aðalsjóðs vegna tryggingafræðilegs endurmats lífeyrissjóðs Brúar vegna starfsmanna sem höfðu hafið töku lífeyris og höfðu náð 60 ára aldri árið 2017. Áunnin réttindi þessa hóps eru tryggð af launagreiðanda. Áfallin gjaldfærsla vegna þessa hóps nam 2.250 milljónum en ekki var gert ráð fyrir þessum kostnaði í áætlun. Annar rekstrarkostnaður var tæpir 95 milljarðar, þar af 5,8 milljarðar eða 6,6% umfram fjárheimildir. Hjá skóla- og frístundasviði var hráefniskostnaður í mötuneyti milljarði umfram heimildir og rekstur og umhirða borgarlandsins var tæpum 1,2 milljörðum umfram heimildir sem skýrist mest af vetrarþjónustu sem var 950 rúmum milljónum umfram fjárheimildir. Tapi og rekstri í hverfastöðva var 220 milljónir og sem var fært á rekstur gatna og opinna svæða og skýrist að mestu af langtímaveikindum.
Nettó fjármunatekjur voru 8,3 milljarðar eða 1,8 milljarður yfir áætlun og þar voru vaxtatekjur og verðbætur 570 milljónir yfir áætlun. Arður af eignarhlutum var 1337 yfir áætlun og tekjur af ábyrgðargjaldi 48 milljónir yfir áætlun. Nú eignasjóður, hann á og annast rekstur á mannvirkjum og opnum svæðum borgarinnar og leigir fagsviðum borgarinnar. Rekstrarniðurstaða eignasjóðsins var jákvæð 3 milljarða en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir að niðurstaðan yrði jákvæð 7,8 eða 9 milljarða og niðurstaðan var því 4,8 milljörðum lakari en áætlað var. Rekstrartekjurnar voru 34 milljarðar eða 2 milljörðum undir áætlun. Leigutekjur voru 30 milljarðar eða 142 milljónum yfir áætlun sem skiptist þannig að ytri leiga var 117 milljónum yfir áætlun, innri leiga var 23 milljónum yfir áætlun. Sala byggingaréttar nam 2,3 milljörðum og var 2 milljarðar 659 milljónir undir áætlun. Sala fasta fjármuna skilaði hagnaði sem nam 657 milljónum og var 400 milljónum yfir áætlun og aðrar tekjur voru milljarður rúmur eða 100 milljónum yfir áætlun. Rekstrargjöld voru 18,8 milljarðar eða 667 milljónir umfram fjárheimildir. Annar rekstrarkostnaður var 7,3 milljarðar ríflegir eða tæpir 300 milljónum umfram fjárheimildir. Þar var eignaskrifstofa 100 milljónir umfram fjárheimildir, skrifstofa miðlæga stjórnsýslu 43 milljónir umfram heimildir og umhverfis- og skipulagssvið 358 milljónir umfram fjárheimildir. Nettó fjármagnsgjöld voru tæpir 12,5 milljarður eða ríflega 2,1 milljarði meira en áætlað var sem rekja má til hærri vaxta og verðbólgu á árinu. Og þá hef ég nú farið yfir meginstærðirnar í A-hluta, aðalsjóði og eignasjóði. Forseti, rekstur fagsviða byggir að mestu á skatttekjum borgarinnar, eða borgarsjóðs. Rekstri þeirra eru afmarkaðar fjárheimildir sem samþykkt fjárhagsáætlunar hverju sinni og ber sviðunum að halda útgjöldum sínum innan marka fjárheimilda. Stefni í frávik í rekstri sviða mikilvægt að þau séu kynnt borgarráði og leita sér leiða til að mæta þeim. Ekki heimild til þess að stofna til viðbótar útgjalda án heimildar borgarráðs. Og nú mun ég fara yfir rekstrarniðurstöður sviðanna í samanburði við samþykktar fjárheimildir eins og þær eru samkvæmt endurskoðaðri fjárhagsáætlun. Að sjálfsögðu getur verið erfitt að sjá fyrir alla þróun í rekstrinum en greining á frávikum upplýsir hvernig rekstrarstjórn sviðanna hefur gengið. Rekstrarniðurstaða einstakra fagsviða var í aðalatriðum þessi í samanburði við fjárheimildir. Nettó útgjöld menningar- og íþróttasviðs voru tæpir 18 milljarðar eða 70 milljónum innan fjárheimilda. Nettó útgjöld skóla- og frístundasviðs voru 74 milljarðar sem var 3,5 milljarði eða 5% yfir fjárheimildum ársins. Tekjur sviðsins voru 1359 milljónum yfir áætlun og laun og launatengd gjöld voru 2 milljörðum umfram fjárheimildir og annar rekstrarkostnaður var 2,8 milljörðum yfir fjárheimildum. Helstu frávik má rekja til leikskólahlutans sem var 2,5 milljarður og grunnskólahlutin var 1,4 eða 3,6% yfir fjárheimildum á meðan leikskólinn var 3,6%. Nettó útgjöld umhverfis- og skipulagssviðs voru 11,3 milljarðar eða 726 milljónum umfram fjárheimildir. Tekjur voru 519 milljónum umfram áætlanir, laun og launatengd gjöld voru 18 milljónir yfir fjárheimildum og annar rekstrarkostnaður var 1227 milljónum umfram heimildir. Helstu frávik má rekja til vetrarþjónustu borgarinnar sem var 961 miljón umfram fjárheimildir en nettó útgjöld velferðarsviðs voru 42,8 milljarðar rúmir sem var 389 milljónum yfir heimildum. Nettó útgjöld velferðarsviðs án bundinna liða voru 38,7 milljarðar og voru 1291 miljón yfir fjárheimildum eða 3,5%. Tekjur í heild voru 1445 milljónir, hærri en áætlun gerði ráð fyrir. Laun og launatengd gjöld hækkuðu í takt við auknar tekjur og voru 1247 milljónum yfir umfram fjárheimildir og á móti annar rekstrarkostnaður 1,5 milljarð umfram
heimildir. Frávik skýrist helst af þjónustu við börn og ungmenni með alvarlega þroska- og geðraskanir sem voru með rúman halvan milljarð, búsetu þjónustu fyrir fatlað fólk, fyrir heimilislausa og einstaklinga með miklar og flóknar þjónustuþarfir sem voru 252 milljónir, vistgreiðslum barnaverndar sem voru 441 milljón og stuðnings- og stóðþjónustu sem var tæplega 300 milljónum umfram fjárheimildir. Nettó útgjöld bundinna liða voru 4 milljarðar rúmir, 4,1 sem var 900 milljónum eða 18% undir áætlun. Nettógjöld vegna fjárhagsaðstoðar námu 2,6 milljörðum rúmum og nettógjöld vegna sérstaks húsnæðisstuðnings námu 1,5 milljarði. Nettóútgjöld skrifstofa í miðlægri stjórnsýslu voru rúmir tæpir 2,1 milljarður eða 100 milljónum innan fjárheimilda. Nettóútgjöld á sameiginlegum kostnaði voru 8,3 milljarðar tæpir en áætlun gerir ráð fyrir 9,4 eða 1,2 milljörðum undir fjárheimildum. Stærstu frávikin voru vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar sem var 2.260 milljónum yfir áætlun. Farið var til gjalda og skuldar áfalli lífeyrisskuldbinding allhluta vegna tryggingafræðilegs endurmats lífeyrissjóðs Brúar vegna starfsmanna sem hafði töku lífeyris eða höfðu náð 60 ára aldri árið 2017. Þetta það sem ég nefndi hér áðan. Nettóútgjöld fjármála og áhættustýringarsviðs voru 1.473 milljónir eða 85 milljónum innan fjárheimilda. Nettóútgjöld mannauðs- og starfsþróunarsviðs voru 404 milljónir og voru á pari og svo var það þjónustu- og nýsköpunarsvið, þá voru 4,1 milljarður og 173 milljónir umfram fjárheimildir. Framlög til B-hluta fyrirtækja námu 5,1 milljarði og voru 164 milljónum yfir fjárheimildum og mig langar að nota tækifæri hér og þakka sviðsstjórum og starfsmönnum sviðanna metnaðarfullt og gott starf á árinu 2023. Afkoma B-hlutafyrirtækjanna, forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að fjalla stuttlega B-hlutafyrirtækin. Það þó langt mál að gera rekstri þeirra ítarleg skil en ég bendi á rafræn gögn og umfjöllun fyrirtækin í skýrslu fjármála og áhættustýringarsviðs. Þó vil ég benda sérstaklega á þetta, hagnaður Faxaflóahafna árið 2023 nam 1,5 milljarði, hagnaður tímabilsins án reglulegra liða var 1,1 milljarður sem betri niðurstaða en áætlun gerir ráð fyrir, hagnaður fyrir afskriftir nam 1,8 milljarði en á sama tíma árið áður nam hann 2,1 milljarði. Rekstrarniðurstaða félagsbústaða var 1,4 milljarður árið 2023 eða 2,3 milljörðum undir áætlun. Ársuppgjör félagsbústaða gert í samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum og í samræmi við 90. grein laga ársreikninga frá 2006 og reglugerð framsetningu og innihald ársreikninga og samstæðureikninga. Matsbreytingin á fjárfestingaeignunum nam 4,7 milljörðum á árinu samanborið við 20 milljarða í fyrra og hitt í fyrra sirka. Afkoma Orkuveitunar var jákvæð 6,4 milljarða og var 1,9 milljarði lakari en árið 2022 þrátt fyrir rekstrarafkoman hækki 1,3 milljarða. Meginskýring á lækkun afkomu vegna hækkunar fjármagnsgjalda eða 3 milljarða. Þar af eru gjaldfæra vaxtagjöld og verðbætur að hækka 1,6 milljarða auk þess sem breyting á gangvirði var jákvæð 2,4 milljarða. Árið 2022 er nú jákvæð 800 milljónir sem lækkun 1,5 milljarð. Rekstrartekjur hækkuðu 5,5 milljarða og rekstrargjöld án afskrifta hækkuðu 4,2 milljarða milli ára eða 20%. Orkukaup og flutningur hækkuðu 500 milljónir, 550 og laun og launatengt gjöld hækkuðu 1,9 milljarða sem skýrist meðal annars af fjölgun starfsmanna, kjarasamningshækkunum, innvistun og auknum umsvifum og uppbyggingu í Carbfix. Fjármannatekjur og fjármagnsgjöld voru neikvæð upp á 13 milljarða sem aukning 3 frá árinu 2022. Slökkviliðið rekstrarafgangurinn nam 208 milljónum en var 97 milljónir árið 2022. Meginskýringum má rekja til hærri tekna en áætlað var. Það hærri tekjur af sjúkraflutningum og hærri sértekna. Sértekjurnar voru aðalega vegna verkefna í tengslum við jarðhræringar á Reykjanesi og þjálfun úkraínska bráðaliða á vegum utanríkisráðuneytisins. Sorpa
Hagnaður þar nam 91 miljón sem var 124 milljónum lægri en áætlun gerðu ráð fyrir. Hagnaður árið undan var 687 milljónir og lækkaði því 597 milljónir á milli ára. Rekstrarniðurstaða Strætó neikvæð 374 milljónir en áætlun gerði ráð fyrir hún neikvæð 243 milljónir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ársreikningur fyrir árið 2023 hefur núna verið lagður fram og auk hans vil ég leggja fram ábyrgða- og skuldbindinga yfirlit Reykjavíkurborgar fyrir 2023 og yfirlýsingu stjórnarhætti og ófjárhagslegar upplýsingar. En stutta myndin eða stutta svona breiðu penslarnir, við erum ánægð með þessa niðurstöðu. Reikningurinn staðfestir ársreikningurinn að áætlanirnar okkar að snúa við rekstri borgarinnar að ganga eftir og það þrátt fyrir erfitt efnahagslegt umhverfi, háa stýrivexti, verðbólgu og mikinn þrýsting á innviði vegna fjölgunar borgarbúa. Við höfum sýnt aga og verið samstillt í átaki og með því sjáum við að rekstrarhallinn fer úr ríflega 15 milljörðum í tæplega 5 á A-hluta milli ára og það milljarðir betri árangur en við bjuggumst við. Og framundan eru stóra fjárfestingar, stærstu verkefni sögunar í innviðauppbyggingu, samgönguframkvæmdum, skólahúsnæði, íbúðauppbyggingu, svo ég nefni bara nokkur atriði. Við erum líka með aðhald í ráðningum, stafrænt mælaborð fyrir ráðningar grunnur að yfirsýn, mánaðarleg yfirferð yfir ráðningar inn á sviðin með yfirstjórn borgarinnar. En verkefninu síður en svo lokið. Við ætlum að halda áfram á þessari braut sem birtist hér í reikningnum og markmiðið að koma jafnvægi á rekstri borgarinnar. Á endanum snýst þetta allt þá mikilvægu þjónustu sem við veitum og til þess að geta bætt hana þurfum við að sýna aðhald í rekstrinum. Ég legg til að afgreiðslu ársreiknings Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 verði vísað til síðari umræðu. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Einar, þetta ekki bendikinn? Ég get alveg gert þetta á blaðlist, sko. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hér saman komin til að ræða ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023. Og áður en lengra haldið þá ætla ég að draga saman svona kannski stóru myndina í reikningnum þar sem að vekur athygli okkar og veldur áhyggjum. Rekstrarniðurstaða samstæðunnar var 13 milljörðum króna lakari heldur en áætlun gerði ráð fyrir. Rekstrarhalli borgarsjóðs var nær 5 milljarðar. Engar áþreifanlegar hagræðingar enda fóru rekstrargjöld tæpa 5 milljarða umfram fjárheimildir. Tekjur jukust 21,1 milljarð milli áranna 22 og 3 en rekstrargjöld jukust 11,8 milljarða. Þannig að þegar við heyrum fulltrúa meirihlutann stíga fram og tala 10 milljarða viðsnúning milli ára sem skýrist af einhverjum mestu hagræðingar aðgerðum frá hruni, að þá það auðvitað bara eitthvað sem við vísum til föðurhúsanna enda má nær allan viðsnúningin rekja til aukinna og óvæntra tekna. Skuldir samstæðu aukast 50 milljarða og þar af 24 milljarða í A-hluta. Þetta stóra myndin. Eins og borgarstjóri rakti í máli sínu að þá borgin með ákveðna fjárhagslega mælikvarða og ég hef dregið hér saman 4 sem við höfum sérstakar áhyggjur af. Einhverjir aðrir mælikvarðar eru á betri leið en ég dreg þessa fram vegna þess að við höfum að þeim sérstakar áhyggjur og þeir tengjast umfjöllunarefninu í ræðu minni hér í dag. Mælikvarðarnir eru að rekstrarniðurstaðan sé jákvæð, að hlutfall launakostnaðar af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum fari aldrei yfir 80%, að veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum sé yfir 7,5% og að lántaka sé að hámarki 70% af fjárfestingum. Og allir þessir mælikvarðar eru á rauðu fyrir árið 2023. Og þá ætla ég að byrja á að fjalla hér rekstrarniðurstöðu borgarsjóðs. En eins og kom fram áðan að þá var niðurstaðan af rekstri A-hluta halli sem nemur tæpum 5 milljörðum. Fjárhagsáætlun ársins 2023 gerði ráð fyrir 6,1 milljarði í halla.
og niðurstaðan því 1,1 milljarði króna skárri en áætlanir gerðu ráð fyrir og nú ætla ég að benda á, ég að vísa í umfjöllunina eins og hún leit út áramótin þar síðustu. Þegar áætlunin birtist okkur þar, en þegar við skoðum gögnin með ársreikningnum og hvernig fjallað áætlunina þar, að þá erum við að fara í rauninu umfram áætlun. Vegna þess að fjárhagsáætlun, leiðrétt með viðaukum, gaf okkur allt aðra niðurstöðu og við erum í rauninni að sjá í ársreikningi verri niðurstöðu en sú áætlun gerði ráð fyrir. En ég reiðubúin að spila þennan samkvæmisleik með meirihlutanum og fjallum áætlunina eins og hún birtist okkur þegar hún barst okkur fyrst. Og skoða hvort að niðurstaðan sé raunverulega betri vegna þess að hér hefur orðið einhverjar mestu hagræðingaraðgerðir frá hruni. Eða hvort að sé vegna þess að hér komu þessar 92 hagræðingar og umbótatillögur sem voru samþykktar í borgarráði og borgarstjórn sem reyndar margar hverjar hafa alls ekki komist til framkvæmda. Skoðum þá aðeins rekstrargjöld borgarinnar og hér ég með rauntölur 2022, rauntölur 2023 og svo fjárhagsáætlun eins og hún birtist okkur 2023. Og þá sjáum við að hækkun, og ég sérstaklega að skoða laun og launatengt gjöld og annan rekstrarkostnað. Og hækkunum milli áranna 22 og 23 nemur 11,2 milljörðum en breyting frá áætlun nemur rúmum 5 milljörðum. Þannig að niðurstaðan sú að rekstrargjöld þau aukast 11,8 milljarða króna milli ára og 5,3 milljarða frá áætlun. Skoðum þá tekjurnar, þá ég aftur með rauntölur fyrir 22 og 23 og tölur úr áætlun. Tekjuaukningin milli ára nemur 21,1 milljarði en tekjuaukningin frá áætluninni nemur 9,5 milljörðum. Og þegar ég að tala tekjur þá ágætt að nefna að ég að tala skatttekjur, ég að tala framlög jöfnunarsjóðs og svo ég að skoða arðgreiðslur úr stóru innviðafyrirtækjunum okkar, Orkuveitunni og Faxaflóahöfnum. Og ég ætla að víkja aðeins áður en lengra haldið að einmitt þessum arðgreiðslum. Vegna þess að borgin á í sínum B-hluta 2 stór og mjög mikilvæg innviðafyrirtæki sem skipta miklu máli annars vegar fyrir innviðina bara inn á okkar heimilum og fyrir okkar daglega líf og svo það auðvitað hafnirnar okkar. Þetta eru mikilvæg innviðafyrirtæki og framundan hjá þeim báðum gríðarlega mikil fjárfestingaþörf. Það sem við sjáum líka í Orkuveitunni að afkoman var nær 7 milljörðum lakari en áætlun gerði ráð fyrir árið 2023. En hvað gerir meirihlutinn til að stoppa í götin í rekstri sem ekki hefur verið gripið í hornin á? Þau fara fram á að arðgreiðslur verði umfram áætlanir. Meiri sæi félagi sem skilar töluvert verri afkomu en áætlanir gerðu ráð fyrir. Þannig að arðgreiðslukrafan á Orkuveituna var 824 miljónum króna yfir áætlun og í Faxaflóahöfnum 831 milljón króna yfir áætlun. Þannig að þegar við drögum þetta saman, skatttekjur, framlög jöfnunarsjóðs og arðgreiðslur, þá hækka þær milli ára 21,1 milljarð en hækka frá áætlun 9,5 milljarða. Þannig að þessi betri árangur í rekstri borgarinnar, hvort sem við erum að horfa frá áætlun til ársreiknings, byrjum á að skoða það. Hann má auðvitað öllu leyti rekja til aukinna og óvæntra tekna því við sjáum að rekstrargjöld eru ekki að draga saman, þau vaxa milli ára og fara umfram fjárheimildir sömuleiðis. Viðsnúningurinn í rekstri borgarinnar milli ára, hann má sömuleiðis nær allan rekja til aukinna tekna. Þannig að við vísum því auðvitað til föðurhúsanna að hér hafi verið hagrætt, eitthvað gríðarlega, einhverjar mestu hagræðingar aðgerðir frá hruni eins og sagt var svo eftirminnilega, því viðsnúningin hann má bara sækja beint á tekjuhliðina. Þannig að vandi borgarinnar, eins og við höfum alltaf sagt, útgjaldavandi, ekki tekjuvandi og þessar mestu hagræðingar aðgerðir frá hruni voru sóttar auðvitað beint í vasa skattgreiðenda. Víkjum þá aðeins að launakostnaði borgarsjóðs og ég ætla að draga aftur fram þessa tilvísun sem kom fram í fjárhagsáætlun fyrir árið 2023, fyrir rúmu ári síðan. Þá birtist þessi setning frá fjármálasviði, starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað á síðustu árum nokkuð umfram lýðfræðilega þróun og þetta var rautt flagg frá sviðinu, þau höfðu áhyggjur af þessu. Og á þessum tíma þá drógum við saman þessar tölur og við birtum þær bara hér aftur. Þetta var í rauninni starfsmannafjölgun A-hluta milli áranna 2017 og 2022 yfir 5 ára tímabil. Þá sjáum við 25% starfsmannafjölgun yfir tímabil þar sem íbúafjölgun var aðeins 10%. Þannig eins og sviðið sagði, starfsmannafjölgun langt umfram lýðfræðilega þróun. Við getum ekki séð að í þessum gríðarlegu hagræðingaraðgerðum myndu hafi starfsfólki fækkað á neinu sviði borgarinnar. Launakostnaður lækkaði ekki heldur milli ára, heldur hækkaði töluvert 7,3 milljarða. Það á sér auðvitað einhverju leyti skýringar í gríðarlegum launahækkunum og kjarasamningum og öðru.
Og svo auðvitað, hér alltaf klassíska svari hjá meirihlutanum þegar við tölum launakostnað og starfsmannafjölda að við séum að ráðast að starfsfólki í grunnþjónustunni og við þurfum auðvitað að manna leikskólana og við þurfum að manna grunnskólana og velferðarþjónustuna og við segjum já, algjörlega, það náttúrulega mikilvægasta verkefni. En það sem við höfum áhyggjur af stjórnendalagið. Það miðlæga stjórnsýslan. Það eru skrifstofurnar hérna í Ráðhúsinu. Og ég þreytist ekkert að minnast á stjórnendadaginn sem haldinn hér árlega. Þetta reynda frétt frá í fyrra en það búið að halda þennan fund aftur í ár, 600 stjórnendur hjá Reykjavíkurborg og það mjög eftirminnilegt þegar að bárust af því fréttir af þessum fundi fyrir að ég held 2 árum síðan þegar að stjórnendunum var öllum raðað í stigann í Hörpu í myndatöku og stiginn hreinlega svignaði undan bákninu. Víkjum þá að rekstrarniðurstöðu samstæðunnar. Þetta svona klassísk frétt, hún nokkur ára gömul sem hefur birst okkur í umfjöllun ársreikning. Það sem sagt að rekstrarniðurstaða samstæðunnar sé jákvæð í þessu tilfelli 23,4 milljarða. Og þarna hefur meirihlutinn notað sér aðstæður í reikningum annars vegar Orkuveitunar og Félagsbústaða til að blása upp reikninginn og fegra töluvert myndina. Þannig að ef við skoðum bara niðurstöðuna á rekstri samstæðunnar fyrir árið 2023 þá var hún neikvæð sem nemur 3,4 milljörðum. Áætlun gerði ráð fyrir 9,6 milljarða jákvæðri niðurstöðu, þannig að hér erum við með 13 milljarða neikvæða sveiflu. Og hvað veldur þessu? Það auðvitað annars vegar matsbreyting á fjárfestingaeignum Félagsbústaða, ákveðin bókhaldsaðferð sem leyfð og heimil en við höfum þó gagnrýnt vegna þess að hún gefur mjög villandi sýn og endurspeglar alls ekki grunnrekstur Félagsbústaða og svo það breyting á álverði á heimsmörkuðum og hækkandi álverð á heimsmörkuðum hefur haft svona áhrif á reikning Orkuveitunar á liðnum árum, þar sem blásið hefur töluverðu lofti í reikningin og sama má segja varðandi hækkandi fasteignaverð sem hefur blásið lofti í reikninga Félagsbústaða. En það sem gerist núna þegar við sjáum neikvæðar niðurstöður í samstæðunni og við sjáum 13 milljarða neikvæða sveiflu að þessi fína uppblásna blaðra sem að meirihlutinn hefur staðið reikinn með á undanliðnum árum þegar að slæmir ársreikningar birtast, loftið farið úr henni. Og þá það skuldsetningin sem að við sjálfstæðismenn höfum auðvitað langt fyrir mína tíð fjallað okkar miklu áhyggjur af. Og skuldir samstæðu þær jukust 50 milljarða árið 2023, þar voru 24 milljarðar í A-hluta. Í fjárhagsáætlun þeirri síðustu sem við afgreiddum þá kemur fram að Reykjavíkurborg áætli að ný lántaka borgarsjóðs yfir tímabilið 24 til 28 nemi 72 milljörðum króna. Ef við skoðum hins vegar samstæðuna alla þá nemur þetta 290 milljörðum króna. Og það sem þarna að gerast í samstæðunni að stórum hluta gríðarlegar innviðafjárfestingar, ekki síst hjá Orkuveitu-samstæðunni og það einmitt eitt og sér veldur miklum áhyggjum af þessum gríðarlegu arðgreiðslu kröfum sem settar á innviðafyrirtækin sem á móti þurfa þá að skuldsetja sig enn meira til að fjárfesta hér í innviðum. Lántaka var 81% af fjárfestingum árið 2023 og hér ég að vísa í eitt af þessum markmiðum sem ég fjallaði fremst sem borgin setur sér í rekstrinum, en þessi niðurstaða 11% stigum frá settu markmiði. Og af hverju erum við að fjalla lántökur og skuldsetningu? Það sumir sem að virðast líta á skuldsetningu sem peningatré sem að voðalega þægilegt og aðgengileg leið að næla sér í fjármagn. Það hefur reyndar ekki verið mjög aðgengilegt að undanförnu. Eins og við þekkjum voru síðustu 2 skuldabréfaútboð borgarinnar nokkuð misheppnuð og alveg ljóst að markaðurinn hefur mist alla tiltrú á rekstri borgarinnar. En hér sjáum við hvernig afborganir langtímalána og leiguskulda munu líta út á næsta ári en þeir munu nema 13 milljörðum króna. Það nefnilega mjög dýrt að skulda og þess vegna getur verið mikið hagræði í því að vinna að því að greiða niður skuldir með skipulegum hætti eins og við sjálfstæðismenn höfum ítrekað bent á. Og ef við skoðum hvernig þetta lítur út á áætlun til ársins 28 að þá verður þetta komið í 14,6 milljarða árið 2028. Og maður má alveg velta fyrir sig hvað hægt að gera fyrir 14,6 milljarða árlega. Nú ég ekki að tala að borgin greiði niður skuldir alveg niður í 0 en ef við hugsum samt bara hvað þessi liður í reikningunum getur skilað okkur mörgum byggðum leikskólum eða mörgum knatthúsum eða hvað það nú Það ýmislegt sem hægt að gera skynsamlegra við þessa fjármuni en þungar greiðslur af þungum lánum. Þannig já, eins og ég nefndi árið 2028 mun dæmið líta svona út. Það eiginlega ekki annað hægt í umræðum þennan ársreikning og sérstaklega vegna einna breytu sem ég fjallum í þessum kafla minnar umfjöllunar, það eru húsnæðismálin. Og
það var í upphafi árs 23 að þáverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson og þáverandi innviðaráðherra Sigurður Ingi Jónsson skrifuðu undir samkomulag með HMS töluverða uppbyggingu hér í borginni. Og þar var stefnt að því að byggja alltaf 2000 íbúðir á ári á næstu 5 árum í Reykjavík. Og þetta var markmið sem var reyndar bara á pari við kosningaloforð Samfylkingarinnar, töluvert metnaðarminna en kosningaloforð Framsóknar, en þetta var markmiðið sem var sett og þess vegna var athyglisvert að sjá þessar lykiltölur frá byggingafulltrúa. Þar annars vegar farið yfir samþykkta fermetra og byggða fermetra á tímabilinu 2020 til 2024 og svo fullgerðar íbúðir yfir sama tímabil. Hér sjáum við hvernig samþykktir og byggðir fermetrar samkvæmt tölum frá byggingafulltrúa fara töluvert niður og halda áfram að lækka niður árið 2024 og ef við skoðum fullgerðar íbúðir að það voru þær árið 2023, fyrsta árið af samkomulagi borgarstjóra og innviðaráðherra þar sem átti að byggja 2000 íbúðir árlega í Reykjavík, þá voru fullgerðar íbúðir 1100 og áætlun segir að þær verði 800 á þessu ári. Þannig ég skil eiginlega ekki hvers vegna alltaf verið að skrifa undir einhverjar yfirlýsingar og klippa á einhverja borða og skapa einhverjar glitrandi fallegar umbúðir þegar það virðist öllum vera ljóst að innihaldið verður síður fagurt. Þannig eins og ég segi, húsnæðissáttmálinn hann gerir ráð fyrir 2000 íbúðum árlega en á þessu ári gerir byggingafulltrúi ráð fyrir að fullgerðar íbúðir í Reykjavík nýjar verði 800 talsins. Þá má benda á, og þetta nú bara hluti af umfjöllun Samtaka iðnaðarins húsnæðismálin í Reykjavík og gagnrýni þeirra, en á dögunum að þá fjallaði Sigurður Hannesson, framkvæmdastjóri Samtaka iðnaðarins fjölda byggingarhæfra lóða í Reykjavík. En hann segir að tölur borgarinnar þessi efni séu loðnar og óskýrar og mjög villandi. Og í tölum borgarinnar talað að það séu 2000 hægt að byggja, 2800 íbúðir á byggingarhæfum lóðum í Reykjavík. En Samtök iðnaðarins mótmæla þessu harðlega og segja í raun sé einungis hægt að byggja 1000 íbúðir á byggingarhæfum lóðum í Reykjavík. Það birtust líka tölur frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun á dögunum sem sögðu að mestur samdráttur í uppbyggingu húsnæðis á Íslandi hefði verið í Reykjavík á liðnu ári. Það líka mikið áfall með þessi metnaðarfullu áform. Og svo lokastaðreyndin sem birtist okkur einmitt í þessum ársreikningi sú að sala byggingarréttar í Reykjavík var 2,7 milljörðum undir áætlun árið 2023. Þannig að fyrirheit sem lagt var á stað með í upphafi árs að selja hér aukinn byggingarrétt og byggja hér aukið húsnæði, þau stóðust ekki og það birtist okkur mjög skýrt í þessum ársreikningi. Sala byggingarréttar í Reykjavík var 2,7 milljörðum undir áætlun. Niðurstaðan af þessu öllu auðvitað sú að rekstur borgarinnar ósjálfbær. Og hér ekki hægt að standa undir grunnþjónustu með skatttekjunum einum saman. Hér reiðir borgin sig á einskiptistekjur eins og það að selja hér byggingarrétt eða selja perluna eða aðrar eignir, draga umfangsmikinn arð út úr innviðafyrirtækjum, jafnvel þó að afkoma félagana versni. Reksturinn ósjálfbær. Stóra myndin þessi, halli samstæðunnar nemur 3,4 milljörðum sem 13 milljörðum lakari niðurstaðan áætlanir gerðu ráð fyrir og skuldir aukast 50 milljarða. Ef við skoðum aftur A-hlutann að þá nemur halli borgarsjóðs 5 milljörðum, skuldir aukast 24 milljarða og starfsmönnum heldur áfram að fjölga þessi árin. Og þetta okkar niðurstaða og okkar áhersla að traustur rekstur auðvitað forsenda öflugra þjónustu. Og mörgum finnst ekkert sérstaklega spennandi að ræða fjármál og skilur ekki hvers vegna stjórnmálamenn geta haldið innblásnar ræður fjármál, en það auðvitað vegna þess að við getum ekki boðið hér framúrskarandi þjónustu í þessari borg ef grunnreksturinn ekki traustur. Og birtingarmyndir þess að reksturinn hér ekki traustur auðvitað allt í kringum okkur. Það birtast í leikskólavandanum, í viðhaldsvanda á skólahúsnæði, í slakri sorphirðu, í slæmu viðhaldi á vegum og ég gæti áfram talið. Þannig að það til mikils að vinna að treysta hér reksturinn til þess að koma höfuðborgin okkar aftur í forystu. Sjálfstæðisflokkurinn kallar eftir heiðarlegum og ábyrgum viðbrögðum við rekstrarvanda Reykjavíkurborgar. Það þýðir ekki að stinga höfðinu í sandinn, við verðum að viðurkenna stöðuna eins og hún og horfast í augu við vandann og þar sem við teljum okkur vita að hér þurfum við að gera að hagræða í rekstrinum raunverulega, ekki bara í orði, heldur líka á borði. Við viljum að hér verði yfirbyggingin minnkuð, ráðist í eignasölu og hafin skipuleg niðurgreiðsla skulda. Því það alveg ljóst að ef við ætlum að ná árangri þá þurfum við að gera miklu betur.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu íbúar. Í fréttum þetta helst þegar kemur að fjárhagi Reykjavíkurborgar. Við erum að halda plani með viðsnúningi upp á 10 milljarða á einu ári. Það heilmikil breyting. Veltufé frá rekstri orðið jákvætt og það viðsnúningur upp á 12,4 milljarða frá árinu 2022. Við erum enn í mínus eftir mjög krefjandi hávaxtaskeið. Hávaxtaskeið sem raunar ennþá yfirstandandi og þessu höfðum við sannarlega gert ráð fyrir. En við höldum vel taumana og stefnum ótrauð áfram á að skila afgangi í takt við okkar skýru sýn. Við erum á nokkurn veginn á pari eða rétt undir áætlun í A-hluta. Þar afskilaði aðalsjóður eða grunnrekstur borgarinnar ríflega 4 milljarða betri niðurstöðu en áætlað var. Í víðara samhengi skuldahlutfall A-hluta Reykjavíkurborgar það lægsta á höfuðborgarsvæðinu. Á árinu 2023 kom ófyrirséð til gjalda lífeyrissjóðsskuldbinding við brúlífeyrissjóð upp á 2,4 milljarða gjaldfærslu vegna starfsmanna sem voru orðnir 60 ára og eldri á árinu 2017. Það ýmislegt ófyrirséð sem að gerist á hverju ári. Verðbólgan var meiri en gert hafði verið ráð fyrir og launavísitalan sömuleiðis. Matsbreytingar fjárfestingaeigna félagsbústaða voru undir áætlun og sýnir þetta svart á hvítu að það ekki alltaf svo að þessi reikningsskila aðferð sem hefur verið rædd sundur og saman á þessum vettvangi fegri alltaf reikningana, þvert á móti í þetta sinn. Og það bara í takt við það að hafa fyrirsjáanlega aðferðafræði sem tekur raunsætt mið af markaðsaðstæðum. Þá vitum við að sá sorgarsöngur að þessi aðferð sé ósanngjörn og skapi ranga mynd af stöðunni stenst ekki skoðun. Allavega getur ekki verið svo að hann standist skoðun bara þegar það hentar gagnrýnendum meirihlutans í Reykjavík. Við sjáum að sveitarstjórnarstigið í heild hefur staðið í kröppum fjárhagslegum dansi undanfarið. En flest á höfuðborgarsvæðinu dansa í kringum núllið en þar reyndar helmingur sveitarfélaga í mínus. Við getum ju ekki prenta pening eins og ríkið og hafa ytri aðstæður mjög umfangsmikil áhrif á okkar fjárhag. Ef við skoðum skuldir á hvern íbúa nokkur ára aftur í tíman, sjáum við að Reykjavík hefur öll árin verið með lægstu skuldirnar hvern íbúa eða þar rétt á eftir. Ef við skoðum svo félagslegu ábyrgðina sem Reykjavíkurborg axlar ár eftir ár, þá gerir Reykjavík langmest af öllum sveitarfélögum. Svo mikið að nágrannasveitarfélög hafa sum treyst blind á Reykjavík þegar kemur að grunnþjónustu við íbúa og þjónustu við þau sem mest aðstoðina þurfa og það ekkert eðlilegt. Fleiri þurfa að axla þá ábyrgð. Við sem stöndum vaktina fyrir hönd íbúa berum mikla ábyrgð. Mér finnst svo ábyrgð snúast ákveðið raunsæi að meta hverju sinni hvernig við þjónum hagsmunum íbúa sem best og vigta ólík sjónarmið í því samhengi. Við Píratar erum svo heppin að vera laus frá fyrirfram ákveðnum kreddum í þessu samhengi. Oft heyrast kreddufullar flokkslínur berast úr ólíkum áttum þegar kemur að fjármálum. Og þessar línur ganga gjarnan framar raunsæju mati á því sem best að gera hverju sinni. Sumir flokkar tala helst fyrir því að þið opinbera eigi að halda sem mest að sér höndum. Treysta markaðnum fyrir því að leysa málin. Aðrir flokkar tala helst fyrir því að markaðnum sé illa treystandi, að þið opinbera verði að standa sína plikt sem víðast. Að ákveða hvert beri að stefna áður en málin eru skoðuð ofan í kjölinn, svo það hendi nú flokkslínunni og það ekki pólitík sem okkur Pírötum að skapi. Við erum raunsar flokkur, byggjum ákvarðanir á gögnum, án óðagots. Dæmi kreddufulla nálgun hvimleið mantra Sjálfstæðisflokksins að bjóða blind út alls konar á þess að liggi fyrir að slíkt myndi vera ódýrara eða betra. Þá ekki spurt að því hvernig best farið með fé. Nei, útvistun núna strax. Vegna þess að það segir mantra Sjálfstæðisflokksins án þess að liti sig til þess hvort það sé almenningi fyrir bestu.
Markmiðið stundum að flytja verkefni, kannski undir forræði einhverja sem að henda betur, en það ekkert endilega svo. Stundum það bara af því bara, því þetta jú kredda. Önnur eru svo bundin af þeirri kreddu að útboð séu alltaf slæm, allt eigi að vera innvistað. Það getur leitt til þess að við verðum of föst í fari, byggjum kannski upp þekkingu eða getu sem nauðsynlega á einum tíma í einu verkefni, en hendi verð fyrir þau sem taka við, eða þar sem stærðarhagkvæmni nýtist illa. Það væri til dæmis óskynsamlegt að eiga ótal snjóruðningstæki sem við þurfum að veturna en lægi svo til ónotu þess utan, meðan fyrirtæki sem við gerum samninga við geta haft þau í öðrum og ótengdum verkum. Svo eru aðrir flokkar sem vilja ekki greina allt út frá svo einfaldri kreddufullri línu og vilja skoða hvert mál fyrir sig, greina og safna gögnum og taka ákvörðun út frá því sem best fyrir íbúa og opinberan rekstur hverju sinni. Þar erum við Píratar. Og það gríðarlega frelsandi í pólitík að hafa engar fyrirfram gefnar hægri vinstri girðingar sem takmarka förina. Þar sem gengi beint að markmiðin hagsmuni almennings og það skoðað og svo fetuð svo leið sem vanlegust að því. Það gríðarlega frelsandi að tilheyra slíkum kreddulausum flokki og hafa einungis almannahag að verja. Að því sögðu tel ég að hið opinbera eigi mikilvægu hlutverki að gegna við rekstur okkar samfélags. Ég tel að hið opinbera geti þjóna hlutverki sínu sem rekstraraðili grunninnviða og sem stoð grunnþjónustu vel. Ég tel almennt að okkur í Reykjavíkurborg takist vel upp hvað varðar að færa Reykvíkingum lífsgæði og fara vel með almannafé í leiðinni. Það okkar hlutverk fyrst og fremst að skapa lífsgæði fyrir íbúa. Ekki að skapa störf, heldur lífsgæði, gæði þjónustu fyrir okkur öll. Og mér finnst mjög mikilvægt að muna eftir þessu hverju sinni. Ég vil nota tækifærið og ávarpa umræðu sem hér fór fram í pontu á undan mér, þar sem að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi talaði byggingarétt og byggingahæfar lóðir og vitnaði í mín orð í því samhengi og umfjöllun sem ég tók þátt í á opinberum vettvangi. Þar var fullyrt að einungis væru lóðir til staðar fyrir 1000 íbúðir í okkar skipulagsáætlunum og þetta var tengt við gagnrýni samtaka iðnaðarins. Og þetta stenst náttúrulega enga skoðun og í raun ekki heldur það sem framkvæmdastjóri samtaka iðnaðarins hélt fram, sem var að tala mismunandi lóðir, eðlis ólíkar lóðir og hvað ætti að skilgreina sem byggingarhæfar lóðir. Sú skilgreining sem við byggjum á ekki svo gömul, hún er 2 ára gömul og var búin til í samvinnu við samtök iðnaðarins og formann þeirra samtaka og þetta snýst kannski frekar það að þær eru mismunandi lóðirnar og það kannski alveg eðlilegt að einhverju leyti og í góðu lagi ef að samtök iðnaðarins vilja flokka hvaða lóðir eru þægilegar og auðveldar og tekur minnsta tíma að fara á stað við að byggja hús og hverjar taka lengri tíma. Það þá eitthvað sem að þau geta sannarlega gert og við gætum að sjálfsögðu tekið þátt í því. En það ekki raunsætt mat á því hvað hægt að byggja. Vegna þess að inn í því mati kom fram að við værum í rauninni að tryggja að það veru skipulagsáætlanir fyrir hendi og það veru ákveðnir grunninnviðir til staðar. Ekki hvort að þurfa að rífa hús eða ekki, enda það fyrsta stig framkvæmda þegar rífa þarf hús og ekki eitthvað sem við viljum kannski gera fyrirfram því að þá værum við að rífa niður hús kannski óþarflega hratt, enda vitum við að það ekki alltaf svo að uppbyggingaráform fari á stað akkurat leið og okkur hendar. Og þá hef ég nú svarað þessu í mjög stuttu máli. Ég vil bara þakka kærlega fyrir velunnin störf okkar kæra starfsfólki á liðnu ári sem hefur staðið í ströngu og haldið vel utan flókin verkefni nú þegar ekki svo auðvelt að standa að þessu og þegar kreppir að. Og ég vil líka þakka kærlega starfsfólki fjármála og áhættustýringarsviðs fyrir gott utanumhald ársreikning og fjármálin almennt. Og þakka ykkur kæru borgarfulltrúa fyrir samstarfið á liðnu ári.
Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að bregðast við þeim hluta úr ræðu borgarfulltrúans sem sneri að byggingarhæfum lóðum. Í máli mínu vísaði ég einmitt til térar fjölmiðlaumfjöllunar sem borgarfulltrúin tók þátt í, en þar gera samtök iðnaðarins það að umtalsefni hvað ríkir mikil upplýsingaóreiða í raun byggingarhæfar lóðir og það sé töluvert villandi hvað teljist þar undir hjá borginni. Í rauninni sé eðlilegra að tala lóðir sem eru tilbúnar til framkvæmda, þar sem ekki á eftir til dæmis að hefja niðurrif á öðru húsnæði fyrirfram, og það ekki nema von að þegar framsetningin svo villandi með þessum hætti að ekki takist að ná markmiðum sölu byggingarréttar, og eins og við sjáum í ársreikningi nú þá eru markmiðin 2,7 milljörðum undir áætlun. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sín svör hér. Það auðvitað augljóst að skilgreining á byggingarhæfri lóð snýst hvað sveitarfélögin geta borið ábyrgð á, og það ekki eðlilegt að gefa í skyn að allar þær lóðir sem að þurfa aukinn undirbúning til að geta byrjað að reisa hús eigi ekki að teljast með til byggingarhæfra lóða. Það væri ekkert raunsæi í því, og að fara að tala mismunandi skilgreiningar á byggingarhæfum lóðum myndi ég telja ákveðna upplýsingaóreiðu í sjálfu sér. Þannig að mér finnst bara mikilvægt að það liggi ekki fyrir svo að það sé ekki gefið í skyn að hér séu færri lóðir og færri tækifæri til að byggja en það sem liggur fyrir. En það sem við vitum hins vegar auðvitað að fjármagnsumhverfið og verðbólgan að draga úr tækifærum uppbyggingaraðila til þess að fara af stað. Þeir geta átt erfitt með að fá lán eða meti sér svo að sé ekki hagkvæmt að fara af stað með uppbyggingu. Og ég myndi gjarnan vilja taka meiri umræðu þau atriði. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ítreka bara að ég tek undir með samtökum iðnaðarins að framsetningin villandi. Þá vil ég líka bregðast við ummælum borgarfulltrúans sem snúa að því hvað það sem stendur uppbyggingu fyrir þrifum hér í borginni. En það var einmitt gerð könnun meðal uppbyggingaraðila, og þar sem flestir sögðu að stæði uppbyggingu fyrir þrifum var aðgangur að lóðum. Þannig að hér hefur lóðaskortur í borginu þetta gríðarlega áhrif, og ein ástæða þess að hér byggist ekkert upp, og við sáum það í tölunum sem ég birti hér á skjánum. Við erum langt frá okkar markmiðum, bæði hvað varðar að ná að byggja hér 2000 íbúðir á ári og sömuleiðis að ná að selja þá byggingarétti sem við stefnum að því að selja. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, það hefur líka verið unnin ákveðin hvítbók í húsnæðismálum sem að snýr ekki bara samtökum iðnaðarins, sem eru hagsmunasamtök uppbyggingaraðila sem að auðvitað halda ákveðnum málflutningi fram sem að í takt við eitthvað sem að þau hafa hagsmuni af að tala fyrir, eins og til dæmis það að fá ódýrar lóðir, sem kannski ekki í takt við hagsmuni íbúa, vegna þess að við vitum það að uppbygging í dreifðri byggð getur kostað 5-falt meira þegar kemur að innviðakostnaði, mjög gróflega metið. En hvítbók í húsnæðismálum sem að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun kom meðal annars að því að vinna með alls konar aðgerðir sem að eiga að stuðla að framboði á húsnæði, og það ein af 8 framboðsaðgerðum sem að snýra fjölgun byggingarhæfra lóða. Allar hinar snúa öðrum þáttum, og það þýðir það að þessi sífellda og endalausa umræða það að það sé þéttingarstefna meirihlutans í Reykjavík í raun sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu í heild sem sé vandamálið. Hún stenst ekki skoðun. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og öll sem að fylgjast með.
Dæmasögur kenna okkur að byggja á traustum grunni. Ef það er ekki gert mun fallið verða mikið þegar örðugleikar skella á og við erum að sjá birtingar myndir þess í niðurstöðum ársreiknings sem sýnir okkur hvernig síðasta ár gekk og afleiðingar þess að byggja ekki á traustum grunni. Kostnaður vegna viðhaldsleysis birtist okkur á ýmsum sviðum sem dæmi þá kemur fram í gögnum með ársreikningi með leyfi forseta að framkvæmdir vegna viðgerða og viðhalds vegna rakaskemmda hefur haft töluverð áhrif á rekstur leikskóla og valdið ófyrirséðum kostnaði. Tilvitnun lýkur. Þá var rekstur grunnskóla borgarinnar í 640 milljóna króna halla og með leyfi forseta kemur eftirfarandi fram ástandið. Þar vegur þungt halli þeirra skóla sem standi í framkvæmdum vegna viðhalds og endurbóta, en það hefur raskað skólastarfi töluvert og valdið auknum launakostnaði vegna þess óhagræðis sem fylgir fleiri starfsstöðum. Fleiri starfsstöðvar skólanna leiða auk þess til hækkunar á rekstrarliðum svo sem skólaakstri og mötuneytiskostnaði. Tilvitnun lýkur. Nú sé ekki huga að góðum starfsaðstæðum þá það starfsmenn borgarinnar sem greiða fyrir slíkt með heilsu sinni og ýmsar ástæður geta legið að baki veikinda en það hlýtur að vera eitthvað í starfsaðstæðum sem að ýtir undir veikindi þegar álag er mikið. Og í gögnunum kemur fram með leyfi forseta afleysing vegna langtímaveikinda í grunnskólum og sérskólum voru 256 milljón króna umfram fjárheimildir en fyrstu mánuðir ársins voru skólunum gríðarlega erfiðir vegna mikilla langtíma og skammtímaveikinda. Skammtímaveikindi starfsmanna kalla afleysingu til að geta haldið upp í lögbundnu skólastarfi og hefur sá kostnaður verið langt umfram þau 3,5% sem gert ráð fyrir í fjárheimildum. Heildarveikindahlutfall hjá grunnskólum voru 7,2% á ársgrundvelli. Tilvitnun lýkur. Ég dreif þetta fram til þess að ítreka mikilvægt þess að starfsaðstæður séu góðar starfsfólksins vegna og líka því það er dýrt að bjóða ekki upp á gott starfsumhverfi. Það bitnar á starfsfólki, börnum og auðvitað líka rekstri borgarinnar. En samtals það var gert ráð fyrir því að verja 317 milljónum í langtímaveikindi vegna leikskóla og 411 milljónum vegna langtímaveikinda kennara í grunnskólum. En það fór langt umfram það, 253 milljón króna meira en gert var ráð fyrir leikskólahlutunum og eins og ég nefndi áðan 256 milljón króna í grunnskólum og þannig erum við að tala halvan milljarð ofan á það sem var nú þegar greitt. Það sem vekur mestan ugg í þessu er ekki fjárhæðin ein og sér, heldur heilsa starfsfólks og áhyggjur af því að það sé eitthvað í starfsumhverfi sem að ýti undir veikindi og svona hversu margt starfsfólk ætli sér frá vegna þess að það er eiga við langtíma veikindi vegna álagstengdra sjúkdóma og kerfi sem er byggt upp á álagi starfsfólks það mun ekki standast lengi, það mun á endanum hrynja. Við sjáum að kostnað vegna langtíma veikinda á fleiri stöðum. Á velferðarsviði voru langtíma veikindi 2,1% árinu sem eru 51 stöðugildi og 328 manneskjur sem voru þá í langtíma veikindum á árinu. Og hér dreg ég þetta fram til að einmitt undirstrika mikilvægi þess að farið sé fyrirbyggjandi aðgerðir þar sem það er hægt. Með því þá ég við að starfsaðstæður séu góðar, að nægur tími gefist til að sinna öllum þeim verkefnum sem þarf í góðu rými og með öll þau tæki og tól sem þarf. Áætlanir eru ekki að ganga upp og það er því ljóst að það þarf að breyta einhverju varðandi nálgun í fjárhagsáætlun og skipulagningu fjárveitinga. Það er fjallað leikskóla líkan sem er í mótun og eigi að ná betur utan útgjöld svipað á markmiðin sem voru sett með grunnskóla líkaninu en þær áætlanir hafa ekki gengið upp. Hvað veldur? Og það er eins og áætlanir byggja ekki á veruleikanum. Sem dæmi þegar fjallað stofnkostnað vegna nýrra leikskóla má lesa sem svo að ekki hafi verið gert ráð fyrir kostnaði sem því fylgir. Með leyfi forseta kemur eftirfarandi fram í greinargerð skóla og frístundasviðs. Nokkrir af þessum leikskólum eru nýir og hafa ekki verið með fulla fjármögnun í tengslum við stofnun leikskólana. Nýjum leikskólum fylgir töluverður stofnkostnaður í búnaði, undirbúningi og þjálfun starfsmanna.
Hlutfall mönnunar í nýjum leikskólum er hátt með fjölda barna þar sem öll börn sem koma í leikskólan þarfnast aðlögunar og starfsfólki þarf að læra á nýtt umhverfi. Tilvitnun lýkur. Og ég spyr hvernig á komið sem leikskólum á koppinn ef ekki gert ráð fyrir fullri fjármögnun. Að samaskapi þá hefur ekki tekist að fullmanna leikskóla vegna manneklu og því eru mörg rými sem nýtast ekki. Það hefur mikið verið talað launin upp á síðkastið en í allri þeirri umfjöllun fer ekki hátt hver laun ófaglærðra eru sem mynda stóran hluta á leikskólum og eru nú alls ekki með há laun. Með samningum sem náðust í kjölfar verkfalla þá var mikilvægt skref tekið í átt að kjara leiðréttingu láglaunafólks og kvennastétta en því er ekki lokið. Launaliðurinn hann hlýtur að spila inn í þegar aðstæður manneklur skoðar og eins og ég segi að byggja á ótraustum grunni virkar ekki. Staðan er svo að rýmin eru til staðar á leikskólanum en ekki hægt að nýta vegna manneklu og eftirfarandi kemur fram í greinargerð stöðuna með leyfi forseta. Á sama tíma áhersla er á fjölgun leikskólaplássa til að takast á við biðlista. Hefur ekki tekist að fullmanna leikskólaborgarinnar sökum manneklu. Það hefur leitt til þess að gildandi rekstrarleyfi ekki fullnýtt. Mikilvægt er áætlun uppbyggingu og fjölgun leikskólarýma taki mið af þeirri stöðu. Tilvitnun lýkur. Þannig að hvað ætlar Reykjavíkurborg að gera til þess að laða fleiri að þessum starfsvettvangi, hver er heildarsýnin? Og það er svona einkennandi að áætlanir taki ekki mið af stöðunni, af veruleikanum og við sjáum hérna árinu 2023 þá er gert ráð fyrir því að hafist yrði við að byggja 1550 nýjar íbúðir. Reyndin var svo að einungis var byrjað að byggja 690 nýjar íbúðir. Það hefur verið talað efnahagsumhverfi og uppbyggingaraðila en það er augljóst í mínum huga að borgin verður að taka stærri skref í því að byggja í stað þess að eftirláta öðrum aðilum það. Fullgerðar íbúðir voru á síðasta ári 874 og ljóst er að þær íbúðir eru ekki allar fyrir þau sem eru í mestri þörf. Og staðan eru þetta svo að þegar fjármagnseigendum er leyft að byggja til að hámarka arð sinn og sitja á lóðum og byggja upp eftir eigin hentisemi til þess að fóðra sína vasa enn frekar að þá er það almenningur sem er látin greiða. Við sjáum að 4.572 heimili uppfylltu skilyrðin sérstakan húsnæðisstuðning á síðasta ári og sá stuðningur er hugsaður fyrir þau sem eru í mjög slæmri stöðu sökum lágra launa, þungrar framfærslubyrðar og félagslegra aðstæðna. Og til að fá þennan stuðning þá þarftu meðal annars að vera undir ákveðnum tekjumörkum og þú ferð aðeins aukalega greitt útborgað af tekjum inn einn mánuð og þá hækkar leigaðinn strax út frá því þar sem húsnæðisstuðningur skerðist. Útgjöld vegna sérstaks húsnæðisstuðnings þau fara hækkandi á milli ára og voru á síðasta ári rúmlega 1,5 milljarður og sé litið til síðustu 5 ára þá voru útgjöld borgarinnar vegna sérstaks húsnæðisstuðnings 6,1 milljarður. Og auðvitað er nauðsynlegt að styðja við leigjendur sem greiða allt of háan húsnæðiskostnað en það er einmitt vandamálið. Borgin er að niðurgreiða markaðsleigu í stað þess að leitast við að koma upp meira af góðu húsnæði sem er á viðráðanlegu verði þannig að það þurfi ekki stuðning við að greiða allt of háa leigu til þess að byrja með. Og þegar við lítum til félagsbústaða að þá er það sem er svo öfugsnúið við núverandi nálgun er að fátækum leigjendum er gert að standa undir uppbyggingu félagslegs leiguhúsnæðis þar sem áherslan er sú með leyfi forseta að rekstrartekjur hvers árs standi undir rekstrargjöldum, vaxtagjöldum og afborgunum langtíma lána sem falla til á hverju ári. Tilvitnun lýkur. Félagsbústaðir uppfylltu ekki þetta markmið fjárhagslega sjálfbærni á síðasta ári og líkt og kemur fram í skýringum þá er einnig helst vegna aukins kostnaðar umfram tekjur vegna viðhalds, svo sem standsetningarkostnaði milli leigjendaskipta, viðhaldsíbúða í búsetu og hlutdeildar félagsbústaða í framkvæmdagjöldum húsfélaga vegna dreifðra íbúða í fjölbýli í borginni. Og
Það er bara þannig að þegar þú ert á þessum biðlista og þegar kallið kemur frá félagsbústöðum að það sé búið að finna íbúð handa þér, þá er ekki mikill tími til þess að hugsa sig Það er hægt að óska eftir því að vera í sérstöku hverfi en það er ekki víst að það standist því ef það losnar íbúð eða ný kemur þá þarftu helst að taka íbúðina því þú hefur beðið svo lengi. Og þú tekur hana jafnvel vitandi að þetta er ekki besti staðurinn fyrir þig og þína fjölskyldu. Þannig að hversu mikill kostnaður ætli sé vegna þess að áætlanir hafa ekki gert ráð fyrir því að fólk vilji fá eitthvað það að segja hvar það býr, að það fá ráð í hvaða hverfi þau búi og þarna er valið tekið af fátæku fólki þegar þú þarft helst að taka í fyrsta sem býst til að sleppa úr húsnæðisreikningum. Og við sjáum núna að það eru 234 manneskjur á biðlista eftir milliflutningi hjá félagsbústöðum og þessi listi hefur alltaf verið viðvarandi og milliflutningur þýðir sem sagt að leigjandi hefur óskað eftir íbúð sem hentar betur þeirra þörfum. Og auðvitað kostar þetta þegar að leigjendur hafa kannski tekið einhverju íbúð og óskar síðan eftir milliflutningi í hverfi sem hentar þeirra þörfum eða þörfum fjölskyldunar með annars út frá skóla og staðsetningu. Þá er óskað eftir milliflutningi. Ef að milliflutningur er samþykktur þá þarf auðvitað að staðsetja íbúðina og þetta er mikill kostnaður sem væri í mörgum tilfellum hægt að koma í veg fyrir ef það eru unnið að því frá byrjun að finna viðeigandi húsnæði, viðeigandi hverfi á viðeigandi stað fyrir leigjendur félagsbústaða. Nú í greinargerð með ársreikningi félagsbústaða þá tekið fram með leyfi forseta að frekari fjölgun nýrra og dýrari eigna getur aukið þrýsting á hækkun leigu, tilvitnun lýkur. Og ég greiðar áhyggjur af þessari stöðu því það má ekki verða þannig að fátækum leigjendum verði gert að standa undir frekari uppbyggingu félagslegs leiguhúsnæðis með leiguverðshækkun og allar svona áætlanir sem að gera ráð fyrir því að styrkja fjárhagslega stöðu félagsbústaða verður þetta að gera ráð fyrir því að leigjendur geta ekki staðið undir þessu einir og sér eða eiga bara ekki að standa undir þessu. Ef við skoðum núna strætó, það var rekstrarniðurstaða strætó neikvæð og þar spilar inn í niðurstaða í dómsmáli sem varðar útboð. Þess að strætó er gert að greiða skaðabætur vegna útboðs þar sem fyrirtæki taldi að ekki hefði verið farið eftir meginreglum útboðsregluna. Og í gögnum með ársreikningi kemur fram að skaðabæturnar hafi numið samtals 437 milljón krónum sem skiptist síðan niður á sveitarfélögin sem kom að byggðasamlaginu og samkvæmt erindi sem var lagt fyrir borgarráð seint í desember árið 2023 var óskað eftir því að borgin greiddi tæpar 200 milljónir en samkvæmt því bréfi þá var þessi heildarupphæð rúmar 350 milljónir. Þannig að mín svona spurning inn í þetta er hvort þetta hafi þá hækkað í millitíðinni að ræða dráttarvexti sem útskýrir þá þennan mun frá rúmum 400 milljónum og 350 milljónir sem var þarna fjallað í borgarráði. Nú þegar farið í útboð þá þarf að setja upp alls konar svona reglur, viðmið, skrifa skýrt í útboðsgögnin hvaða sem verið að bjóða út og til hversi ætlað þeim sem bjóði í verkið. Og eins og við sósíalistar höfum bent á þá kostar útboð sitt. Hér er skýrt dæmi það tókst ekki vel til og eftir stendur að strætó þarf að greiða skaðabætur og þetta hefur síðan áhrif á fjárhagslega stöðu strætó sem hefur síðan áhrif á þjónustuna og þau sem reiða sig á strætó. Almenningur er látinn greiða fyrir slæma fjárhagsstöðu með hækkandi gjaldskrám og lakari þjónustu. Og með leyfi forseta kemur eftirfarandi fram framtíðarsýn strætó. Þrátt fyrir auka framlög frá eigendum hefur rekstrarvandi félagsins ekki verið tryggður til langs tíma. Fjárfesting í nýjum vögnum er nauðsynlegur til að viðhalda núverandi þjónustustigi og til að mæta auknum kröfum sjálfbærni og orkuskipti. Tilvitnun lýkur. Þegar ég farið yfir bara þessa nokkra grunnþætti, skólasamfélagið, húsnæði, almenningssamgöngur, að þá er ljóst að þetta er ekki byggt á traustum grunni.
Áframhaldandi vanfjármögnun, hún ekki að fara að skila neinu góðu og það mun enda á því að kosta sitt. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvörum. Það Alexandra Briem. Forseti, já, ég vildi bara halda tvennu til haga, annars vegar svara spurningu borgarfulltrúans Sannu Magdalenu Mörtudóttur. Það, ef ég man rétt, þá var einfaldlega reiknaði strætó út vitlaust vaxtabyrðina sem að félli á í allra fyrsta snúningi. Það var, man ekki hvort, ég held að það verið verið að það hefði miðað við vitlaus upphafsdagsetningu þegar þau voru að byrja að reikna þetta og svo var það uppfært. En ég vil líka kannski halda því til haga að umrætt útboð fór fram 2009. Þetta búið að vera mjög lengi í dómskerfinu og bara í rauninni segja nú á leiðin út úr stjórninni, það er bara gott að þetta mál sé frá að því það er búið að hanga mjög lengi þessi sívaxandi summa yfir félaginu að þurfa að díla við. En svo vildi ég líka nefna það að þarna svona eftir á að hyggja þegar maður skoðar þetta þá virðist það að vera sérstaklega óvarlega farið og ég held að meira að segja þáverandi stjórn hafi gengið gegn svona faglegu áliti á sínum tíma. Þannig að það mér finnst þetta svona frekar, þetta er sorglegt dæmi en ekki talandi dæmi það hvernig strætó í dag. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Alexandru Briem fyrir svarið varðandi upphæðina greiðslu skaðabóta kröfunnar. Það sem alveg skýrt í mínum huga að þarna bara mjög skýrt dæmi vandann sem að fylgir því að bjóða út rekstur, eitthvað hangandi yfir okkur í mörg ár og há fjárhæð sem að þarf að greiða í þessu samhengi. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, ég tek nú bara undir það. Þetta er augljóslega eina stærri áhættunum sem að felast í þeirri vegferð en jafnframt sýnir þetta fram á þann vanda sem maður getur falið í sér að hafa, hvað segir maður, að velja til starfa fólk sem að flytja sér of geyst og skoðar ekki málið nógu vel áður en það fer í ákveðin útboð eða velur ákveðnar aðferðir. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar og þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Pavel Bartosek. Hefur borgarfulltrúin óskað eftir að Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, við vorum hérna aðeins að velta fyrir okkur vegna þess að við heldum að það væri þannig á þessum fundi í dag, þannig fyrirkomulag að það væri bara oddvitar sem myndu tala undir þessum lið en ég áttaði mig ekki að það myndi samtíða að við borgarfulltrúar gætum, við almennir borgarfulltrúar, gætum þar lendi komið með andsvör eða óska eftir andsvörum og ég ætlaði bara að spyrja nánar út í þetta því að ég skil ekki alveg hvert fyrirkomulagið þá á fundurum. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að koma upp undir fundarsköpum. Forseti upplýsir það að það eru einungis oddvitar sem að koma upp í ræðu en að öðru leyti eru hefðbundin fundarsköp. Þannig að borgarfulltrúum heimilt að koma upp í andsvör. Þá komið að næsta borgarfulltrúa, Pavel Bartosek. Gjörðu svo vel. Frú forseti, ég þakka góða og vandaða umræðu ársreikning hingað til
En við ræðum nú ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 og ársreikningar eru nú þess gerðir að sjá hvernig gekk, hvernig áætlanir héldu og hver væri staðan á punktunum í þessu tilfelli síðustu áramót. Ársreikningur einn og sér ekki stefna og hann einn og sér ekki pólitík en auðvitað mótar pólitíkin umræðuna hann og viðbrögðin við þeirri stöðu sem í ársreikningum birtist. Nú hér að ræða fyrsta ársreikning þessa meirihluta, þetta fyrsta heila fjárhagsár sem meirihluti Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar sem tók við eftir seinustu kosningasitur og því vert að skoða hvernig þær áætlanir sem birtust í síðustu fjárhagsáætlun og fjármálastefnu borgarinnar hafa gengið eftir. Nú, við Viðreisn komum auðvitað líka rekstri borgarinnar árin 2018 til 2022 og skömmumst okkar ekki fyrir þá aðkomu þvert á móti. Á þeim tíma lenti heimsbyggðin öll í kreppu vegna COVID-19 og það voru ýmsar sviðsmyndir sem voru settar upp, skamma, millilöng og lengri. Og ég var einn af þeim bjartsýnum sem reiknaði með það ástand sem þarna skapaðist myndi einungis vara í örfáa mánuði en krísan var öllu lengur og varði nær 2 árum og auðvitað hafði það allt saman áhrif. Aðgerðir ríkisins á þessum tíma gengu á stórum hluta út á það að fella úr gildi viðmið sveitarstjórnarlaga fjárhagslegt viðmið fjárhagslegar reglur fyrir sveitarfélögin. Þannig að þau gætu þá skuldsett sig og einhvern hátt á voru þau hvött til þess. Nú, við í Viðreisn voru sammála þeirri áherslu að það engin tími í slíkri kreppu að skera niður framkvæmdir og reka fólk. Það væri galið að tæma byggingaplássin af fólki og tæma vinnustaðina af fólki og fylla göturnar af þeim. En enga síður þá sögum við þurfum samt að setja eitthvað ramma fjárhagslegt aðhald á þessum tíma og þannig var fyrsta fjármálastefna borgarinnar til 10 ára sett og hún setti skýr markmið fyrir borgarsjóð og samstöðu áratug fram í tíman og við erum stolt af því að komið að því. Og bara til að það sé rifið upp þá vorum við að búa okkur undir það versta, virkilega það versta í þeirri vinnu meðan annars það voru sett þau viðmið í stað þeirra sem ríkið felldi í gildi að hallinn á hallinn á rekstri borgarsjóðs mætti ekki vera meira en 10%, ekki meira en 10% sem náttúrulega mjög mikið og að skuldir samstæðu ættu ekki að vera meira en 200% af tekjum yfir 5 ára tímabil. Þannig að þetta var einu svo staða sem fólk var að óttast á þessum tíma sem betur fer þá rættist það ekki að við höfum þurft að nýta okkur þetta svigrúm og þegar að staðan skýrðist þá auðvitað endurskoðum áætlanir og þurftum ekki að sökkva svona lágt í þennan dal. En það er bara ágætt að muna þetta, að við vorum sannarlega að búa okkur undir mjög slæmt ástand. Svo það sé sagt líka, þá bara ágætt að halda því haga, það var ekki planið að reka borgarsjóð með afgangi árið 2023. Það var ekki planið í fjárhagsáætlun og ekki planið í fjármálastefnu. Planið var 6 milljarða halli og við endum með 5 og ég held að við getum verið nokkuð ánægð með það. Þetta betra en það sem lagt var með í upphafi. Og mér finnst mikilvægt að draga það fram sem relevant í þessar umræðu og það auðvitað afkoman. Það kannski eins og allt sem hafa unnið í einhvers konar félagasamtökum, félagsstarfi eða fyrirtækjasti vita. Það eitt svo mikilvægasta tala sem það horfir á, hvort hún sé á rauðu eða ekki. Og ef hún á rauðu til lengdar þá þurfum við að grípa til lengra ráðstafana. Ég þakka Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa fyrir hennar ágætu ræðu og langaði kannski að bregðast við nokkrum hlutum sem komu fram á meðan umræðan stóð. Hún fannst mér að mörgu leyti svona sanngjörn í sinni framsetningu með því að vísa til þess hvernig áætlunin var í upphafi en langaði þó kannski að nefna að það má skilja þetta eftir þá tilfinningu að síðan hafi tekjurnar aukist upp úr öllu valdi og mikið að seðlum dott inn í borgarkassan sem óahaldsamur meirihluti borgarstjórnar eyddi jafn óðum gott betur. En niðurstaðan auðvitað svo að kannski stærsta undirliggjandi breytan svo við séum líka sanngjörn í þessu öllu saman auðvitað þessi mikla verðbólga sem ríkir hér á landi og það miklu þá kjarahækkanir sem áttu sér stað. Þær auðvitað hafa líka mjög stóra áhrif í það að auka vaxtatekjur vegna skatttekjur okkar vegna þess að þær koma út úr útsvari. Þannig að það auðvitað skýrir að stórum hluta skýringin á auknum útgjöldum og auknum tekjum að stóru leyti svipuð. Og ef við værum þá bara margfalda alla tölur með 1,1 til þess að fá fram þessi verðáhrif þá ættu þetta að afkoman að vera örlítið verri heldur en við reiknum út með vegna þess að tekjur hefðu þá aukist
og útgjöld líka, en út af því að við gerum ráð fyrir hallann þá hefði hallann að aukast, en allavega gekk ekki verið svo að hallinn er minni þegar upp er staðið en planið var. Langar kannski líka að þakka fyrir það að hafi komið fram, ef ég skildi rétt í ræðu borgarfulltrúans, að Sjálfstæðisflokkurinn gerir ekki lengur á athugasemdir við þessa framsetningu hjá félagsbústöðum, allavega þá skildi ég þannig að þetta væri allavega metið löglegt, þannig að gera ráð fyrir að sé ekki lengur sá tími þar sem borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins skrifa einhverjar athugasemdir ábendingar á ásetning, heldur verður hann bara innritaður án fyrirvara á ábendingar frá kjörnum fulltrúum sem er vel. Og ég hef reyndar alltaf verið þeirri skoðun að þessi leið, óháð öllum lögum og reglum sem þetta skipta höfðu máli, sé alveg rétt leið til þess að gera upp fjárhag félagsbústaða. Vegna þess að komið til þess að við gerum einhverja breytinga á því rekstrarformi hverju sem kunna að verða, þá held ég sé best að vita bara nákvæmlega hver hinn raunverulega eignastaða félagsins er, og hinn raunverulega eignastaða þar auðvitað markaðsverð eignanna sem þar næmi miklu betri lýsing á þeirri eignastöðu heldur en einhvers konar kostnaðarmat. Þannig að ég held að það sé gott, og þarna fengum við auðvitað úrskurð frá hinni góðu Evrópu hvernig við mættum gera þetta, og við bara fylgjum því. Varðandi samstæðuna sem þetta var líka nefnd, og það er athyglisvert, og það er auðvitað rétt að það getur stundum valdið smá ruglingi og verið raunni leið til að skapa rugling að fara á milli samstæðu og borgarsjóð eftir því hvaða framsetning hentar betur. Þá hef ég stundum líka verið að hugsa yfir því hvernig við eigum til þess að fara með það að reikna út þessa hluti. Við erum núna með, eins og framkom í lögum fjármagns-sveitarfélaga, það viðmið að við megum ekki fara upp fyrir 150% af skuldum í samstæðunni, og ég er enginn maður þess að fella burt alfarið einhverjar viðmiðum skuldir, þvert á móti, þá held ég að séu mikilvægar og gott að halda í þær. En maður þarf samt aðeins að velta fyrir sér hver er svona heildarsamhengi þarna. Nú erum við til dæmis með Orkuveiturna sem er náttúrulega fyrirferðarmesta fyrirtækið þarna inni, og að einhver leyti er það þannig að út af því að við erum einu og stærstu eigendur nánast á Orkuveitunum, þá er það þannig að þegar þið farið í innviðauppbyggingu hér á suðausturhorninu, þá þýðir það skuldaaukningu í samstæðu Reykjavíkurborgar. Þannig að það er ekki nóg með það að önnur sveitarfélögin eru ekki með skuld vegna sinna innviðauppbyggingar í sínum bókum, heldur koma það fram í bókum Reykjavíkurborgar. Og ég bara velta fyrir mig hvort það sé heppilegust og sanngjörnust framsækning, og hvort það hafi réttustu áhrifin á hegðun opinberra aðila. Til dæmis ef við ákveðum að kötta niður alla fjárfestingar í Orkuveitunni vegna þessara reglu, og þá myndi á því að við myndum ekki fara að byggja ný hverfi og byggja íbúðir í nágranna sveitarfélögum okkar. Hvort það væri virkilega þau markmið sem reglan er sett út frá. En virðulegi forseti, sem þetta er nú stutt ræða, þá ætla ég kannski ekki draga fram allar mögulega tölur. Það er alltaf hægt að reikna sinnir á jákvæðan frumjöfnuð og EBITDA og hvað sem er, þangað til að maður leiðréttir fyrir öllu, þangað að ekkert stendur eftir nema 0,1. Ég tek það fram að mér finnst afkoman í borgarsjóði vera svo tala sem við eigum að horfa á, og hún er neikvæð, en við vissum að það yrði þannig, og staðan er betri en við ætlum fyrir ári. Og við höfum sett það í áætlun okkar að komast í grænutölulega 2024, og ég brýni okkur öll í því, bæði í minnihluta og auðvitað líka í meirihluta, að því að við berum á því heilmikla ábyrgð. Það var markmið sem við settum okkur í þessum sal, að við ætlum að vera með jákvæða afkomu árið 2024, og við verðum að róa öllum árum til þess að ná því markmiði. Auka tekjur, selja hluti, forðast ný verkefni og hagræða. Það er auðvitað þannig að mikið af þessum verkefnum sem er gaman að ráðast í og gera meira af kosta peninga. Við höfum til dæmis á þessu ári, á þessu vetri, ráðist töluverðar umbætur á vetrarþjónustu, og fólk er ánægt með þær, með að finna það að fólk er ánægt með vetrarþjónustu borginu en áður, en auðvitað hefur þetta líka kostað sitt, og svo eru auðvitað settar fram kröfur að fara að þrífa götur betur og gera ýmislegt, og það er alveg sjálfsagt eðlilegt þær kröfur fram, en auðvitað hafa þau líka áhrif á heildarafkomu borgarsjóðs. Þannig að leið og við tökum undir það og verðum saman það að sé mikilvægt að koma borgarsjóði upp á grænt, þá verðum kannski líka eins að tempra okkur í metnaði fyrir því að
koma með tillögur og kröfur hluti sem munu hafa mjög mikið kostnað í för með sér, hvort sem það stóraukinn þjónusta á einhverju sviði eða að við fyrst förum að apa upp eða kópera tillögur frá einhver hagalund í bæjum að byggja við þetta, gera hitt. Það ekki tími í slíkt nú. Frú forseti, ég fór í sundudaginn í sundlaug í Austurborginni í Breiðholti og 8:30 kvöldið á sunnudegi, einhvern veginn datt mér í hug að það væri góð hugmynd og hitti þar pottverða sem höfðu alveg skoðun á þessari styttingu opnunartíma sundlaugana og vildi ég kæmi hér fram þakklæti til snillingana í Ráðhúsinu fyrir að hafa látið sér þetta í hug og ég geri það hér með. Og auðvitað skil ég þessi sjónarmið, auðvitað má segja þetta sé nú bara örfá milljónir, 20-30 milljónir, það sé nú ekki neitt, þetta sé slæmt fyrir lýðheilsu, barna, miðaldra fólk hefur ekkert að gera og drekkur bara rauðvín heima sér í staðins að fara í sund og svo framvegis og svo framvegis. Þetta allt ágætis rök og auðvitað gaman að hafa sundlaugar opnar lengur og það örugglega mjög margir kostir sem fylgja því. Og auðvitað einhver í þessu sal þegar búin að leggja til að þær eru lengdar að nýju. Það bara allt það sem gerist þegar fólk leggur til einhver hagræðintillögur. En þetta auðvitað svolítið eins og heimilisbókhaldið. Það ekki nóg að eitthvað sé gagnlegt og gott fyrir mann ef maður á ekki efni á því. Ef maður með yfirdrátt og hann stækkar hverju mánuði, þá þarf að hugsa að skera niður. Kort í ræktina, áskrift af hljóðbókaveitu eða reglu viðskipti kaffihúss í hverfinu, allt þetta getur verið gott og gagnlegt, en ef yfirdrátturinn stór og ef hann eykst í hverju mánuði, þá verður eitthvað að láta undan sama þó sé gott fyrir mann. Og við fórum í margvíslegar aðgerðir árið 2023 og þar hjálpuðu til og við getum alveg verið stolt af þeim og ég hvet okkur dáða til að halda þeim áfram. Við þurfum þetta líka að halda áfram að koma út lóðum. Ég nefndi þar Skerjafjörð, þar sem ég myndi sjá vinnuvélar fara af stað. Sem fyrst, ég vil nefna Ártúnshöfðann, þar sem við þurfum að klára þær auglýsingar sem þar eru og koma út þeim byggingaréttum. Líka, við viljum hafa íbúðirnar, við viljum hafa tekjurnar af þeim. En að öðru leyti þetta hagræðing og tekjuaukning og við verðum að halda fókus með það. Frú forseti, einn fyrrum bæjarstjóri í Kópavogi var nokkuð glettilega auglýsingu fyrir þær seinustu kosningar þar sem hann gerði grín að sjálfum sér með því að tala veltufé frá rekstri við matarborðið og svona til dæmis hann væri nú leiðileg manneskja en mér fannst þetta reyndar nokkuð skemmtilegt. Þannig að ágætur landsmenn nú verður talað veltufé frá rekstri. En veltufé frá rekstri svo pening sem eftir til að fjárfesta og borga af lánum þegar annað hefur verið gert. Og þetta var neikvætt í fyrra sem auðvitað vont, það líklegast ennþá verra að hafa þá tölu neikvæða heldur en hafa afkomuna neikvæða. En okkar markmið sem sagt í fjármálastefnunni að þessi tala fara upp fyrir 7,5% og við gerum ráð fyrir 2,2 en endum nú í 6,5 þannig að við erum líka vel á plani hvað þar varðar og megum vera ánægð með það. Það þýðir að fjárhagsleg sjálfbærni Borgarasjóðs að aukast sem gott og að geta hans þess að fjárfesta og greiða af afborgaðum skuldum að aukast líka. En forseti, ársreikningur Reykjavíkurborgar 2023 sýnir að planið sem við höfum verið að vinna eftir heldur. Borgarsjóður ekki með halla sem vissum að yrði, en hall minni en áætlanir voru. Við þurfum því að halda áfram að hagra og auka tekjur eftir sem við á, til þess að þessi áætlanir haldi og þá getum við gengið stolt frá okkar verki. Forseti, yfirlokið málinu. Borgarfulltrúi Pavel Bartošek hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bregða stuttlega við athugasemd úr ræðu borgarfulltrúans þar sem að ég gerði athugasemd framsetningu okkar á því hvernig viðsnúningur í rekstri borgaranna milli ára náðist fram, en ég stend bara föst á því að auðvitað það vegna þess að tekjur jukust langt umfram gjöld og það það sem að veldur þessum viðsnúningi og nánast bara upp á punkt og prik. Þá vil ég nefna að hækkun útsvars má auðvitað rekja til spennu á vinnumarkaði vegna launaþróunar eins og segir í skýrslu fjármálasviðs
Ég vil líka nefna útsvarshækkunina sem skilaði 1,8 milljarði í hækkun í staðgreiðslu útsvars og svo má þetta ekkert gleyma fasteignasköttunum en þegar að fasteignamat hækkaði hérna gríðarlega vorið 2022 fyrir áramótin 23 að þá var Reykjavík eina sveitarfélagi sem brást ekki við með því að lækka hjá sér álagningarhlutföll. Þannig að við erum að taka hérna inn líka gríðarlega fasteignaskatta af fólki og fyrirtækjum í borginni. Og svo vil ég bara líka grípa boltan varðandi að því að meirihlutin barma sér oft yfir orkuveitu samstæðunni og hvað hún þurfi nú að skuldsetja sig í þá annarra sveitafélaga. Það er bara gaman að heyra. Við sjálfstæðismenn höfum ítrekað gagnrýnt að þetta félag sé í fjárfestingum út land allt. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Virðulegi forseti, ég þakka Hildi Björnsdóttir fyrir hennar andsvar. Ég veit ekki hvort ég hafi beinlínis verið að gera athugasemdir við framsetningu. Mér finnst kannski bara vanta upp á það samhengi og ég spyr hana á því, er hún ekki sammála því að aukin verðbólga hafi bæði töluverð áhrif á tekjur borgarinnar sem útgjöld. Það er að segja að það sé viðbúið þegar verðbólgan er langt umfram það sem spáð er að bæði tekjurnar og útgjöldin aukast. Þannig að það sé allavega hægt að mjög stórum hluta að rekja útgjaldaaukninguna til þess að laun sem eru mjög stór hluti af útgjöldum Reykjavíkurborgar hafi einfaldlega hækkað og eins og laun hækkað nokkurn veginn saman við verðlag. Borgarfulltrúi Pavel Bartošek hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, jú, vissulega get ég tekið undir það, en ég bendi samt á að þegar talað þennan 10 milljarða viðsnúning þá bara með mjög einföldu reikningsdæmi er hægt að sjá að skýringin liggur einhvern veginn þarna. Tekjuaukin eins og ég fjallaði með ræðu minni kemur líka úr auknum arðgreiðslum úr stóru innviðafyrirtækjunum, Orkuveitunni og Faxaflóahöfnum og svo ég ljúki við það sem ég byrjaði á að segja áðan að þá höfum við sjálfstæðismenn gjarnan gagnrýnt það að Orkuveitu-samstæðan sé fyrir það fyrsta í samkeppnisrekstri og í annan stað í samkeppnisrekstri sem dreifist vítt og breitt landi þar sem fjárfest í annars vegar ljósleiðaratengingum og hins vegar hleðslustöðvum fyrir rafbíla. Og það er mjög varhugaverð þróun og óeðlilegt að borgarbúar séu í rauninni að leggja upp í þá áhættusömu fjárfestingu. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Já, ég þakka Hildi Björnsdóttir hennar ansvar og við langar kannski samt að segja að það sem ég var að koma að í minni ræðu varðandi Orkuveituna snýr kannski ekki að þeim þætti sem hún nefnir heldur einfaldlega því að það er oft lögmætt og lögskild verkefni sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu eins og veituframkvæmdir sem kalla á fjárfestingar af hálfu Orkuveitunar og ég er aðeins bara að velta fyrir mér dýnamíkinni það jafnvel ef allt annað er sett til hliðar hvort það væri eðlilegt að þessi fjármálaregra myndi halda aftur að því að Orkuveitan myndi fjárfesta í innviðum þegar nágrannasveitarfélög eru að byggja upp sína iðnnuvir vegna stækkara hverfa. Og þá er ég bara að velta fyrir mig hvort það sé endilega svo áhrif sem er að reyna að ná fram með þessari fjármálareglu að koma í veg fyrir að slíkt gerist. Að öðru leyti þakka ég bara fyrir góð og skemmtilega skólaskipti. Borgarfulltrúi Pavel Bartošek hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér að ræða ársreikning 2023. Afkoma A-hlutans batnar frá árinu 2022 en engu að síður eru það allnokkur við aðvörunarljós sem blikka og full ástæða er til að vekja athygli á. Þrátt fyrir bata í rekstrinum er engu að síður halli á rekstri A-hlutans sem nemur 5 milljörðum. Það getur ekki talist ásættanlegt eitt og sér. Afkoma A-hlutans var afspyrnuslök og í raun hættulega léleg samkvæmt ársreikningi Reykjavíkurborgar á árinu 2022. Það eru því ekki nein stór tíðindi eða dæmi mikinn árangur í rekstri að afkoma A-hlutans skuli vera heldur betri
á árinu 2023. Rekstrartekjur A-hlutans hækka 20 milljarða milli ára. Þar vegur til að mynda töluvert að borgin lækkaði ekki álagningarhlutfall fasteignaskatts á móti mikilli hækkun á fasteignamati íbúðarhúsnæðis. Það í sjálfu sér ekki mikil stjórnviska né rekstrarleg snilld að hækka skattheimtu á íbúana. Athygli vekur að veltufjárhlutfall sem það hlutfall milli veltufjármuna, lausafjár og skammtímaskulda lækkar úr 1,1 á árinu 2022 niður í 0,94 á árinu 2023. Veltufjármunir hækka rúma 2 milljarða en skammtímaskuldir hækka 6,5 milljarð. Slík þróun gefur til kynna ákveðin hættumerki. Það ætti að vera fjárhagslegt markmið hjá borginni að veltuhlutfall sé alltaf eða hærra en 1. Fari það mikið undir 1 gefur það til kynna aukningu lausaskulda. Í þessu sambandi vegur þó þyngst hækkun afborgana á langtímalánum og leiguskuldum. Það tvöfaldast milli ára, hækka úr 6,2 milljörðum í 12,8. Þetta þróun sem hefur verið vara við árum saman og að stöðug hækkun langtímaskulda margar ára skeið muni hækka þunga afborgana langtímalána svo mikið að þungi afborgana með tilheyrandi vaxtabyrði sé einn og sér orðin veruleg fjárhagsleg byrði. Þegar svo bætist við að veltufé frá rekstri A-hluta Reykjavíkurborgar hefur árum saman verið langt undir þeim mörkum sem nauðsynlegt og ásættanlegt þá verður niðurstaðan auðvitað samkvæmt því. Fyrirsjáanleg hækkun afborgana af langtímalánum á næsta ári getur ekki annað en leitt til þess að það óhjákvæmilegt að sett verði fjárhagsleg markmið fyrir yfirstandandi rekstrarár að auka veltufé frá rekstri verulega frá fyrri árum. Slíkt markmið fyrir yfirstandandi rekstrarár hlýtur að vera að veltufé frá rekstri verða minnst og kosti 16 til 18 milljarðar, svo bæði verði hægt að greiða afborganir langtímaskuldbindinga og leggja lágmarks fjármagn til fjárfestinga. Að öðrum kosti festist A-hluti Reykjavíkurborgar í stöðugt harðnandi vítahring aukinnar lántöku og sífellt meiri þunga afborgana langtímaskuldbindinga sem minnkar líkur á að rekstur borgarinnar nái að vera fjárhagslega sjálfbær. En ekki þýðir að einblína á að skuldahlutfall A-hluta sé enn frekar lágt og þar með sé allt í lagi á þessu sviði. Grundvallaratriði í þessu sambandi hve auðvelt skuldarinn, sem Reykjavíkurborg, á með að greiða afborganir lána. Enda þótt skuldahlutfall sé ekki hæstu mörkum, þá getur verið erfitt fyrir skuldarann að standa undir skuldbindingum sínum ef reksturinn skilar ekki nægum afgangi. Langtímaskuldir A-hluta hækka á milli ára nær 15 milljarða eða rúm 15% milli ára. Það mikil hækkun milli ára og kemur meðal annars til að því að borgin hefur á undanförnum árum þurft að taka lán fyrir hluta rekstrarútgjalda, öllum afborgunum lána og síðan öllum fjárfestingum. En mig langar næst að víkja aðeins að félagsbústöðum. Við höfum náttúrulega margsinnis verið að ræða þessar matsbreytingar og það svona upplifun að það búið að fara nokkrar hringi, en þetta félag eða fyrirtæki, hvernig sem við viljum orða það, stendur ekki undir greiðslubyrði lána að óbreyttu. Ef ná á sjálfbærni í viðmiðum þarf að hækka leigu 8,7% og spurning hvort að fólk sé tilbúið að samþykkja það, til dæmis í velferðaráði. Viðskiptamódelið gengur ekki upp miðað við núverandi forsendur. Auðvitað hægt að styrkja félagið með framlögum ef vilji til þess, en svona gengur þetta ekki mikið lengur. Og það þarf samþykki eins og velferðaráðs til að hækka leigu og Flokkur fólksins mun aldrei styðja það að leiga verði hækkuð til þess að halda þessu fyrirtæki á floti. Það mjög óeðlilegt að fyrirtæki sem hefur í rekstrarhagnaði 16,5 milljarða króna með heildartekjur upp á 6 milljarða skuli vera þannig fjárhagslega statt. Árið eftir að það þurfa að grípa til sérstakara ráðstafana
svo hægt sé að sinna eðlilegu viðhaldi eigna samkvæmt stjórn fyrirtækisins. Það helgast náttúrulega því að sá hluti rekstrarhagnaðar félagsbústaða samkvæmt ársreikningi fyrirtækisins sem á uppruna sinn í matsbreytingum fjárfestingareigna eru gervi krónur en ekki raunverulegar krónur. Þessi peningar hafa aldrei verið til. Það er ekki annað hægt en að álykta sem svo að með því að taka matsbreytingar fjárfestingar með í rekstraruppgjör á félagsbústöðum sé verið að slá ryki í augu íbúa borgarinnar til að láta svo líta út að afkoma sé miklu betri en hún er í raun og veru. Ef fyrrgreindur rekstrarhagnaður væri raunverulega í hendi þá þyrfti engar áhyggjur að hafa af því hvort fyrirtæki gæti haldið eignum sínum við. Voru þessi fjármunir aldrei til, enda þótt þeir séu bókfærðir sem hagnaður í ársreikningi félagsbústaða. Hvernig er verið að blekkja? Hvað með markmiðum skýrleika og áræðinleika í IFRS reikningsskilastaðlinum sem er flaggað í ársreikningi félagsbústaða? Ef matsbreytingi breytt, þá breytist efnahagslega ásýnd. Það þýðir ekki að segja að þetta skipti ekki máli því það sé hvort er verið að endurspegla einhvers konar raunvirði, horfa á sjóðstreymi og hvort tekjur duga til að greiða lán eða hvort félagi standi undir sér. Það gengur ekki að fullyrða að þetta sé aðalatriðið og ásýndin skipti ekki máli. Það er sem sagt þá verið að beita skapandi reikningsskilum. Reikningsskil eiga sína stöðuna, rekstur og efnahag eins og hún er í raun og veru en ekki setja upp einhvern gervi veruleika. Það væri alveg eins hægt að reikna alla skóla borgarinnar, sundlaugar og íþróttahús upp til einhvers matsverðs til að breyta efnahagslegri ásýnd. Eins og víða hefur komið fram þá er það þannig í öllum öðrum norrænu ríkjum þá er unnið eftir varfærnisreglunni við uppsetningu reikningsskila sveitarfélaga og fyrirtækja þeirra. Það er að segja að tryggt sé að það sé ekki verið að láta stöðuna líta betur út en hún er í raun og veru. Myndir á það sem segir í ársreikningi að hann eigi að vera gerður í samræmi með reikningsskilastaðalinn IFRS og þau 4 grundvallaratriði sem staðallinn byggir á eru skýrleiki, mikilvægi, áreiðanleiki og samanburðarhæfni. Þá langar mig að víkja næst að því sem að tilstendur að gera, það er að taka erlent lán. Þetta erlenda lán sem Reykjavíkurborg hyggst taka hjá Þróunarbanka Evrópu. Lánasamningur var lagður fyrir borgarráð, varðar kjör og umgjörð þessa láns núna í síðustu viku og helstu skilmálar eru að samningurinn er hugsaður til að fjármagna viðhald vegna myglu í grunn- og leikskólum. Flokki fólksins finnst það nokkuð undarlegt að þessi banki, Þróunarbanki, sé að veita lán í almennt viðhald og endurbætur á skólum í Reykjavík. Þegar CEB, eins og er skammstafa fyrir þennan banka, er googlað þá kemur í ljós að markmið Þróunarbanka Evrópu er að fjárfesta í fólki og styrkja mannauð, styrkja og efla lifandi umhverfi og stuðla að atvinnusköpun og fjárhagslegri þátttöku. Markmið hans er að lána til verkefna sem eiga að byggja upp og styrkja samfélög sem eiga undir högg að sækja. Hann er því ekki einhver venjulegur lánasjóður eins og nafn hans felur kannski í sér. Markmið bankans virðist því ekki að neinu leyti hafa snertiflöt við almennar viðhaldsframkvæmdir, mannvirkja hjá sveitarfélögum. Viðhald er skilgreint sem venjubundið verkefni sveitarfélaga sem ber ábyrgð á mannvirkjum sínum. Það er spurning hvernig Reykjavíkurborg hefur skilgreint sig til að fá aðgengi að lán hjá bankanum. Það hefur lengi verið viðtekin almenn þumalfingursregla að það eigi ekki að taka lán í öðrum gjaldmiðli en lántakinn fær tekjur sínar í. Sveitarfélög eigi því almennt ekki að taka erlend lán. Reynslan hefur sýnt að þetta getur verið tvíbent. Stundum hefur reynst hafa verið hagfellt að taka erlend lán, en í öðrum tilfellum hefur það reynst mjög dýrt. Hafnarfjörður var til dæmis komið með stærstan hluta lána sinna í erlend lán fyrir hrunið og það reyndist þeim afar erfitt.
Það segir sína sögu stöðu viðhaldsframkvæmda og fjármála hjá borginni að það skuli þurfa að fara í svo miklar lántökur til að fjármagna almennt viðhald. Almennt viðhald á að fjármagna úr almennum rekstri. Það tekst yfirleitt ef það framkvæmt á reglubundinn hátt. Ef það ekki hægt, þá eitthvað að. Málið að viðhald hefur verið vanrækt í langtímum saman og það þýðir ekkert annað en að það verið að færa fjárhagslegar byrðar inn í framtíðina. Þessi lántaka mun þýða að afborganir lána munu hækka enn frekar á komandi árum og þá hæpið að veltufé frá rekstri muni nægja til að standa undir afborganir lána eins og ég minntist hér á í upphafi ræðunnar. Hér skýrt merki þess hversu slæm fjárhagsstaða í borginni og hún skuli þurfa að leita til Þróunarbanka Evrópu til að fjármagna almennt viðhald mannvirkja í sveitarfélaginu. Borgin hefur ekki lengur lánstraust hér. Hún vekur ekki áhuga þeirra sem eru á markaði. Þannig að þetta neyðarúrræði greinilega. En ætlar borgin að bregðast við sívaxandi þunga afborgana lána með almennri tiltekt í rekstri og setja stopp á þá peningakrana sem virðast stjórnlausir, opnir inn í suma málaflokka. Það sem kannski stóra máli í þessu öllu saman að ef haldið áfram í óbreyttri stefnu, þá verður að fara að skera meira niður og spara hvort sem menn vilja eða ekki og þá óttast Flokkur fólksins að þeir sem verst eru staddir verði mest fyrir barðinu. Mér langar að víkja að öðru atriði úr þessum ársreikningi sem vakti áhuga minn og það sem kallast óefnislegar eignafærslur eða eignfærslur. Þetta eitt atriði sem nefnt var í ábendingarlista ytri endurskoðanda og sem snýr að þjónustu- og nýsköpunarsviði og þróunarverkefni sviðsins. Með leyfi forseta langar mig að lesa þessa ábendingu úr ársreikningi. Tilvitnun: óefnislegar eignir A-hluta samanstanda af eignfærðum kostnaði við hugbúnað og þróunarverkefni í upplýsingatækni. Eignfærðar voru 2,5 milljarðar vegna þróunarverkefna á þjónustu- og nýsköpunarsviði á árinu 2023. Þar af 1,8 milljarður launakostnaður starfsmanna borgarinnar. Svo segir með leyfi forseta í ábendingunni: mikilvægt að eignfærsla slíkra þróunarverkefna í upplýsingatækni uppfylli kröfur ársreikningslaga og settra reikningsskilareglna. Þær reglur fela meðal annars í sér að þróunarverkefni þurfa að vera nægilega afmörkuð og ávinningur þeirra óumdeildur til að teljast hæf til eignfærslu. Það mat Flokks fólksins að það væri ekki verið að vekja máls á mikilvægi þessa ef þessar eignfærslur væru í samræmi við settar reikningsskilareglur. Það væri varla verið að upplýsa sérstaklega að endurskoðendur hafi komið ábendingum á framfæri hvernig bæta mætti ferlið og verklagsreglur þannig að því markmiði sé betur náð nema eitthvað lægi að baki. Sama hvað hver segir. Þetta ein af fáum ábendingum ytri endurskoðenda og segir orðrétt að þróunarverkefni þurfa að vera nægjanlega afmörkuð og ávinningur þeirra óumdeildur til að teljast hæf til eignfærslu. Og við erum bara að tala hér eitt ákveðið svið. Borgarfulltrúi Flokks fólksins túlkar þetta sem svo að hér hefur verið gengið of langt í að eignfæra þróunarverkefni og að þróunarverkefni þón hafi ekki verið nægjanlega afmörkuð og ávinningur þeirra ekki nægjanlega óumdeildur til að teljast hæf til eignfærslu. Afskriftir hafa gengið út í öfgar til að láta stöðuna líta betur út. Öll vitum við að fjöldi verkefna hafa aldrei farið í loftið, stafrænna verkefna, hafa aldrei komist út úr gróðurhúsinu, með leyfi forseta, heldur dagað uppi eftir að hafa kostað 1 milljón eða 2 eða 3.
Ávinningur hefur aldrei verið skýrður, hvað þá mælanlegur og ekkert yfirlit yfir stöðuna. Flokkur fólksins hefur margsinnis talað þetta og leitað upplýsinga hvernig stendur á að árið 2022 voru 10 milljarðarnir sem streymt var í stafræna umbreytingu hjá þjónustu- og nýsköpunarsviði breytt í eignfærsluverkefni sem ekki kemur fram í rekstri fyrir en byrjað að afskrifa. Segir meðal annars í svari að uppfylltum ákveðnum skilyrðum heimilt að eignfæra rannsóknar og þróunarvinnu óefnislega eignir og það sagt fullum fetum að þróunarkostnaður sé einungis eignfærður þegar líklegt að hagræn ávinningur verkefnisins muni nýtast sveitarfélaginu. En þetta má stór efast. Flokki fólksins ekki einum að finnast þetta sérkennilegt, þótt hér sé kannski ekki lögbrot að ræða. Í framhaldi má spyrja, eftir hvaða reglum á að færa óefnislegar eignir í eignasjóð þegar verið að taka upp nýja þjónustu og ný verkefni? Og hvað með kostnað? Hvaða reglur eiga gilda kostnað við rannsóknir og þróunarvinnu? Þessar og fleiri spurningar hafa verið lagðar fram en ekki fengist nein haldbar svör. Hvað má til dæmis afskriftatími óefnislegra eigna vera að hámarki og getur afskriftatíminn verið mismunandi milli einstakra flokka óefnislegra eigna? Það segir sig sjálft að ef færa á óefnislegar eignir í eignasjóð þurfa að liggja fyrir reglur og viðmið. Gera þarf skýran greinamun á efnislegum eignum sviðsins í fjárfestingaráætluninni og óefnislegum eignum. Sýna þarf fram á að ávinningu verkefnisins muni nýtast samfélaginu. Flokk fólksins hefur ekki séð neitt af þessu liggja á borðinu. Slík flokkun forsenda þess að hægt sé að færa reikningsskil borgarinnar á þann hátt sem samræmist alþjóðlegum reikningsskilastöðlum sem opinberir aðilar skuli miða reikningsskil sín við. Mér langar að ræða aðeins meir þetta svið, þjónustu- og nýsköpunarsviði, af því ég hef kannski ekki rætt það nóg síðustu misseri. En flokkur fólksins í borginni hefur ítrekað bent á að illa hefur verið farið með skattfé borgarinnar þegar kemur að þessu málaflokki, eins mikilvægur og hann Verkefni hafa verið illa skilgreind, afurðir ekki í neinu samhengi við það fjármagn sem streymt hefur verið til sviðsins og allt á nokkra gagnrýni meirihlutans. Fyrstu árin frá 2019 fram til síðasta vors voru þau verstu í bruðlu og sóun og svo virðist sem verið sé að sækja aftur fjárheimildir fyrir ákveðin verkefni sem átti að vera hluti af ákveðnum samþykktum fjárheimildarpakka. Flokkur fólksins hefur nánast verið einn að halda þessari gagnrýni á lofti hér í borgarstjórn, en margir utan ráðhússins og reyndar innan þess líka hafa vakið athygli á fjölmörgum atriðum sem þykja afar sérkennileg og jafnvel algjörlega á grensunni. Myndir á ábyrgð og skyldur kjörinna fulltrúa, ekki aðeins flokks fólksins heldur allra, og það að benda á og taka til umræðu það sem ekki þykir samræmast góðum stjórnunar eða stjórnsýslu ákvörðunum og háttum. Einnig grunur leikur á að verið sé að sýsla með almannafé af lausung og kæruleysi. Erfitt að fá heildarsýn yfir verkefni sviðsins og þar áætlanir sem byggt á við þróun þeirra og verkefni komandi ára. Ekki sett upp raunveruleg forgangsröðun og verkefni flokkuð eftir mikilvægi. Ekki heldur að finna stöðumat vegna einstakra verkefna á annan hátt en sem kemur fram í greinagerðum vegna umsókna fjárheimildir til þeirra. Þjónustu- og nýsköpunarsviðið hefur fengið ómælt fjármagn til að leika sér með í uppgötvunar, tilraunar og þróunarleikjum sem ætti að vera hlutverk fyrirtækja á markaði en ekki sveitarfélags. Þjónustu fólki hefur liðið fyrir slíkan leikarskap á vakt þessa og síðasta meirihluta. Hvar eru afurðirnar sem lofað var og hver afraksturinn? Hér eru nokkrar staðreyndir og ársreikningu sem lúta að þessu sviði sérstaklega. Númer 1. Fjárheimildir voru fyrir 3.726 í rekstri þón. Fjárheimildir voru síðan endurskoðaðar
og var niðurstaðan þá 3,920 milljónir, 3.920 milljónir. Endaleg niðurstaða rekstrarþón að frádregnu rekstrartekjum hljóðaði upp á 4.094 milljónir eða 368 milljónum hærri en upphaflegur fjárheimildir. Endanleg niðurstaða var 10% hærri en upphafleg fjárheimild. Annað hvort var upphaflega áætlanagerðin mjög ábótavant eða utanumhald reksturinn hefur verið mjög ábótavant. Hvort heldur sem nema hvort tveggja sé. Hvað veldur svona mikilli aukningu á rekstri þess? Annar punktur að hærri tekjur en ætlað var vegna þjónustu við önnur fagsvið þýðir að kostnaður hefur aukist hjá öðrum fagsviðum. Þetta eru ekki utanaðkomandi tekjur. Svo það laun og launatengd gjöld, 85 milljónum umfram fjárheimildir. Ekki hægt að sjá annað en að fjármálastjórnun þessa sviðs sé ábótavant. Það farið fram úr fjárheimildum á öllum stöðum. Virðing sviðsins og þess þá sem stjórnar því að sjálfsögðu, það ekki starfsmannanna að stýra því, en virðingin fyrir ákvörðun borgarstjórnar fjárheimildir sviðsins stórlega ábótavant. Ég get nefnt hérna annar rekstrarkostnað 227 milljónum umfram fjárheimildir, fjárfestingar í eignasjóð 445 milljónum hærri en fjárheimildir og svona mætti halda áfram að rekja upp úr þessum ársreikning ef fólk nennir að rýna í hann þessa hluti. Spyrja má hvort að þetta sé í lagi og hvar eru takmörkin. Það óheimilt að fara fram úr fjárheimildum nema með sérstökum viðauka. Og að lokum hverju hafa allir þessir fjármunir skilað. Þann 9. apríl síðastliðinn í borgarstjórn Reykjavíkur lagði Flokkur fólksins fram tillögu óháða úttekt á fjármálasýslu sviðsins og þar svo úttekt að ná aftur til 2019. Hún var svona tillagan að borgarfulltrúar Flokks fólksins óháða úttekt, að borgarstjórn samþykkt að gerð verði óháð úttekt á þjónustu- og nýsköpunarsviði varðandi hagræðingu og framtíðarskipulag sviðsins. Þessari tillögu var vísað til borgarráðs, þar sem ekki hefur frést mikið meir af henni og spurningu hvenær það verður. En það gríðarlega mikilvægt að fá óháða úttekt til þess að fá úr þessu öllu skorið og Flokk fólksins hefur sagt það að ef slík úttekt óháðra aðila myndi leiða þeirri niðurstöðu að hlutirnir séu bara í góðu lagi, að þá mun Flokkur fólksins ekki tjá sig frekar þetta mál. Nú, ég veit ekki hvað ég á mikið eftir, mér stýði 6 mínútur hérna, ég vil nú svona bara nota síðustu mínúturnar til þess að ræða aðeins Flokk fólksins. Akkur hann yfir höfuð í borgarstjórn og í pólitík á Alþingi. Þessi flokkur berst auðvitað fyrir sínum áherslumálum eins og aðrir flokkar sem að útrýma fátækt og standa vörð þá sem minna mega sín og það þess vegna sem að okkur þykir mikilvægt að peningamálin séu í lagi og séu vel farið með hverja einustu krónu til þess að borgarsjóður geti nú verið sem feitastur svo hægt sé að hlaupa undir bagga með þeim sem að eigum sárt að binda. Og hér erum við að tala eldri borgara suma hverja sem að eiga sárt að binda en sem betur fer það nú vonandi minni hluti því að margir hafa það náttúrulega gríðarlega gott eins og við vitum. Við erum að tala hérna börn og barnafjölskyldur og við erum að tala öryrkja. Þetta fólki sem hefur það bágast og allir þessir hópar sem á leigumarkaði, það fólk sem á leigumarkaði að hafa það allra verst vegna þess hversu leigan há, að taka meira og minna alla aura sem koma inn mánaðarlega hjá fólki og síðan í ljósi alls þessa húsnæðisvanda sem búið nú að rekja hérna ágætlega vel í dag.
En við höfum ítrekað lagt til og viljum að það sé gert betur fyrir þetta fólk. Að því sé veitt svo aðstoð, sértæka og sérstaka aðstoð sem þeir þurfa eftir þörfu. Og við erum þá sérstaklega auðvitað að horfa á börnin og barnafjölskyldunar og að það sé núna loksins hlýtur að vera komið tími til að fara að innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem að liggur einhvers staðar í kerfinu, einhvers konar grunnur að innleiðingu en það bólar ekkert á upphafinu því að það þarf að gera ákveðna breytingar til þess að hægt sé að segja að barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna virki í Reykjavík. Þetta eru sum önnur sveitarfélög búin að klára hjá sér. En þarna eru við og þessi meirihluti, ég segi stundum við, en það er auðvitað ekki ég og það er ekki minnihlutin sem hefur neitt þetta að segja, að þarna bara heyrist hvorki hóstan í stuðna barnasáttmálann og að við ætlum mögulega að reyna að fylgja honum. Síðan er það auðvitað þetta með peningamálin að horfa upp á ársreikning ár eftir ár, koma út með þessum hætti, það segir sér sjálft að við munum ekki hafa nægilegt fjármagn til þess að vera þetta góða sveitafélag sem Flokkur fólksins er að leggja til, að standa vörð okkar minni máttar. Allt og mörg verkefni og framkvæmdir skorti skilvirkni og skilgreiningar og mælingar. Og vandi í skilvirkni er vandi stjórnenda. Ekki starfsfólksins, það er enginn að kenna starfsfólkinu neitt. Það er stjórnandinn sem ber ábyrgð og mjög víða í stjórnkerfi borgarna skortir verulega á skilvirkni hjá þeim sem virkilega hefur þann bolta í hendi sér. Þannig að við erum að kalla eftir forsjárhyggju, við erum að kalla eftir skynsemi, við erum að kalla eftir dómgreind og yfirvegun frá þessu meirihluta alveg eins og þeim síðasta sem við vorum náttúrulega vonast til að eitthvað myndi úrbætast með aðeins öðruvísi meirihluta. Það hefur einfaldlega verið farið afburða illa með fjármagn borgarinnar í mjög langan tíma. Og það er húsnæðismálin, framboð og eftirspurn er þar ekki í jafnvægi og meðan við erum stödd þar að í þeim vanda að þá munu allir líða í þessari borg, nema kannski þeir sem eru best settir. Við í Flokki fólksins höfum áhyggjur að þeim sem eru mögulega að búa í óviðunandi húsnæði, ósamþykktu, hættulegu húsnæði. Maður spyr sig hver eftirfylgnin er þar, við höfum oft rætt þetta en það er komin tími á að skoða þau mál upp á nýtt. Og alveg sama hvernig þrasað er að það sé mikið byggt í Reykjavík að þá liggur það fyrir að það hefur ekki verið byggt nóg í ljósi bæði fólksfjölgunar sem að við hefðum auðvitað geta sagt okkur til Þannig að við viljum hérna að ársreikningur líti betur út, að fjárhagsáætlanir séu skynsamari og að það komist á dagur að þar sem við getum farið að gera betur fyrir okkar minnstu bræður og systur og að fjármagni sé líka bara útdeilt með öðrum hætti heldur en gert hefur verið. Það er fólkið fyrst sem hlýtur að þurfa að vera í forgangi og annað verður að bíða og við höfum margar rætt þau verkefni, fjárfröku verkefni sem er í rauninni ekki að skila miklu nema fallegri ásýnd sem þá aðalega ferðamannana að njóta en kosta gríðarlega mikið og á meðan erum við ekki að geta sinnt viðhaldi eða leyst úr biðlista vanda sem búið að vera rótgróið megin í Reykjavíkurborg í áratug ef ekki meira. Nú ég kom að lokum hérna þessari ræðu, það farið svona vítt og breytt aðallega peningamálin og nokkur atriði sem að vakti athygli Flokks fólksins úr þeim reikningi og síðan mynd lítilega á áherslumál Flokks fólksins. Ég þakka fyrir. Og fundurinn hefst aftur 2:30.
voru haldinn áfram fundur í borgarstjórn og næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn. Það verður svo sem ekki langt hér hjá mér í dag. Mér langar að halda því til haga að mér finnst það tímaskekkja að þetta sé oddvita umræða og ég myndi óska með þess að þetta yrði umræða allarar borgarstjórnar í framtíðinni en það er eitthvað sem við getum tekið upp í forsætisnefnd. Ég held að þetta sé gömul hefð, allt í góðu með það. Ég held að þetta hafi verið hefð sem var tekin upp þegar kallarnir réðu öllu og það væri ágætt að ræða það bara í forsætisnefnd hvort að við afnemum ekki þessa hefð að þetta sé bara oddvita umræða. En þá að ársreikningi Reykjavíkurborgar. Hann er auðvitað bara vitnisburður það sem er liðið en hann er líka fyrirboði það sem er í vændum og koma skal. Hann segir okkur líka hvernig Reykjavíkurborg er í stakk búin til þess að sinna þessum grunnskildum sínum gagnvart íbúum Reykjavíkurborgar, hvernig hægt er að ná pólitískum og hvort að pólitísk markmið hafi náðst og hvernig skuli takast á við hið óvænta. Og auðvitað getum við ekkert alltaf undirbúið okkur fyrir hið óvænta, það liggur í hlutarins eðli, en engu að síður það liggur þessi ársreikningu fyrir og við hljótum hér að geta lært af því sem við gerðum og því sem aðrir hafa gert og við getum séð hvernig við getum þá tekist á við það sem koma skal án þess þó að vita nákvæmlega hvað það er. Og gott og vel. Til þess að gæta alls sanngirnis að þá er þetta nú ekki kannski versti ársreikningurinn sem hefur verið lagður fram hér undanfarin ár. En það eru blíkur á lofti. Nú hef ég til dæmis hlýtt eins og þið öll vonandi, hafið tekið eftir og hlýtt á nær umræður og ræður nær allra oddvita hér í þessum sal ársreikninginn. Og það er enda gaman að segja frá því að báðir oddvitar Sjálfstæðisflokks og Sósíalistaflokks Íslands hafa bent á að almenningur er látin borga fyrir bágborna fjárhagsstöðu borgarinnar þó hver úr sinni áttinni. En hér þetta bara geta hægrið og vinstri samanist að minnsta kosti í þessari skoðun sem að vel athuga máli stenst skoðun. Ég get tekið undir margt sem sagt hefur verið hér í þessum ræðustól og get tekið undir margt sem kom fram í ræðum oddvita, meðal annars lang- og skammtímaveikindi í leik- og grunnskólum og í velferðarþjónustu, viðhaldskostnaðinn sem við höfum farið yfir og er dálítið í hugum fólks hér, hægfara fjölgun húsnæðis í Reykjavík og uppbyggingar almennt, skuldaviðmiðin, þjónustu við fatlað fólk og sem á aðra skuldbindingar veitingu lögbundinna grunnþjónustu sem og aðstæður í leik- og grunnskólum. Allt eru þetta grundvallar samfélagslega sveitarstjórnarmál sem þurfa að vera í lagi og þessi Reykjavíkurborg ætti að vera í fararbroddi fyrir. En það er ekki allt í lagi í Reykjavíkurborg og það er ekki allt í lagi í rekstri borgarinnar. Og við sjáum það meðal annars á langtíma og skammtíma skuldum borgarinnar. Við sjáum það meðal annars í áhugaleysi og skuldabréfaútboði. Við sjáum það í fjarvistum í veitingu grunnþjónustu. Við sjáum það í fjölgun starfsfólks en á sama skapi er ekki aukning í þjónustu við íbúa. Og ég held reyndar að þetta sé eitthvað sem við hér í þessum sal mættum fara í saumana á. Og ég held reyndar að Sjálfstæðisflokkurinn kæmi ekki síendurtekið með þá gagnrýni að starfsfólki borgarinnar hafi fjölgað, haldist það í hendur við aukningu í þjónustu við borgarbúa. Að barnafjölskyldur finni ekki fyrir því að þær fá ekki leikskólapláss fyrir börnin sín.
að leik- og grunnskólakennarar þurfi ekki sífellt að vera kvarta yfir bágbornum aðstæðum, tækjabúnaði, rakaskemmdum, flutningum milli staða, af því að við þurfum auðvitað að halda áfram að veita þá grunnskyldu sveitarfélagsins að veita börnum menntun. En að það ýmislegt ekki í lagi og þessi ársreikningur er í rauninni viðvörun til okkar. Og það er rétt sem að Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi Pírata, segir og sagði hér í ræðu. Það er ýmislegt ófyrirséð sem gerist á hverju ári og þetta er alveg hárrétt, en það verður ekki hjá því komið að svara þá þeirri áleitnu spurningu leið hvernig ætlar meirihlutinn að vera í stakk búinn fyrir gráu vindasömu votviðrisdagana í rekstri borgarinnar. Og það finnst mér tilfinnanlega skorta hér í umræðum í dag. Gott og blessað að við séum að ræða ársreikning sem er eitthvað búið, sem er fortíðin, sem er eitthvað staða Reykjavíkurborgar á einhverjum tilteknum tíma, en annað eru þetta að ræða viðbrögð við því. Og kannski fáum við viðbrögð þá frá fleiri borgarfulltrúum í því hvað er hægt að gera. Kannski fáum við þá viðbrögð í annarri umræðu við því. Nú þuldi borgarstjóri upp tölur og sýndi súluritt og í ræðu sinni þá kvaðst hann nokkuð ánægður með niðurstöðuna og að áætlanir viðsnúning gengu eftir þrátt fyrir utanaðkomandi neikvæðar breytur. Og hann taldi ársreikningin sýna fram á það að meirihluti hér beitti aga í fjármálum og væri á uppskera eftir því. En ég ætla hins vegar að leyfa mér að vera algjörlega ósammála þeirri túlkun. Því það er ekki, eins og ég sagði hérna fyrst í ræðu minni, það er ekki að merkja á því, á skólum, á leikskólum, á íbúðaruppbyggingum, á þjónustu við fatlað fólk. Eða stafrænu umbreytingu. Hvar er þessi stafrænu umbreyting? Við erum að nota milljarða í hana, finn ég fyrir henni. Finna borgarbúar fyrir henni. Hvar er hún? Hvenær rennur hún í hlað? Það er ýmsu að hyggja í þessu. Hvernig ætla meirihlutinn að taka á rekstri félagsbústaða? Það eru viðvörunarljós í þessum ársreikningi. Hvernig ætla meirihlutinn að taka á rekstri strætó? Það eru viðvörunarljós. Allt eru þetta pólitískar ákvarðanir. Og það væri gaman að heyra meira af því hvernig við sjáum framtíðina í þessum félögum sem eru í eigu Reykjavíkurborgar meðal annars. Eins og fram hefur komið þá eru þetta viðsnúningurinn hér vegna útsvarstekna og framlaga jöfnunarsjóðs meðal annars. Þannig að ég get svo sem líka tekið undir það að vandinn er ekki tekjulega séð, heldur er hann framúrkeyrsluvandi í rauninni, en við þurfum líka að líta á það í hinn endan hvað erum við að fá, hvað eru borgarbúar að fá og erum við sátt og ánægð með það. Hér var til dæmis nefnd vetrarþjónustan og ég get alveg fyllilega tekið undir það. Borgarbúar hafa verið nokkuð ánægðir með þá veittu vetrarþjónusta, en hver er kostnaðurinn líka við hana? Og þetta eru allt pólitískar ákvarðanir sem við tökum þá hér í þessum sal. Mín skoðun er sú að það þarf meira til. Ég get ekki séð að aga sé beitt í hvívetna. Ég held að við þurfum að leggja okkur meira fram við það að ná rekstri borgarinnar sjálfbærum. Ég er tilbúin til þess að fara í saumana á þessu verkefni. Við höfum rætt það að gott væri ef þetta væri þver pólitísk vinna en ekki einvörðungu vinna meirihlutans. Það eru ýmis svör sem að ég vil fá hér og ég kalla kannski eftir þeim í seinni umræðu ársreikninginn. En svona í fyrstu þá velti ég fyrir mér eins og með vanspá kostnaðar
Akkur erum við í sífellu að vanspá kostnaði eins og til að mynda varðandi lífeyrisskuldbindingar. Ættum við þá ekki bara að hafa spána hærri? Það er eitthvað svona sem að gæti virkað sem aðhaldsaðgerð. Ég velti því fyrir mér. Eins með verðbólguna, eigum við bara að taka þjóðhagsspá Hagstofuna beint og setja hana inn eða ættum við kannski aðeins að leggja á hana? Getur það verið það aðhald sem að við þarf að bæta við, sem við þurfum hér í rekstri borgarinnar? Myndi þetta setja aðhald á borgarkerfið? Ég held að meirihlutin verði að svara þessu. Og ég velti líka fyrir mér, og þetta er ekki fyrsta eða annað eða þriðja sinn sem að ég velti þessu fyrir mér, af hverju hafa skuldabréfa fjárfestar hreinlega hafnað Reykjavíkurborg? Af hverju hefur Reykjavíkurborg hreinlega botnað í yfirdráttinn hjá íslensku lánastofnunum, fullnýtt allar lánalínur Íslands? Og núna þarf að leita til útlanda, til einhvers konar þróunarsjóðs til þess að fjármagna gamla syndir í viðhaldi. Og ég bara spyr mig, hvert eru við eiginlega komin, hvert ætlar þessi meirihluti og hvað þurfum við til að ná þessu sjálfbæru og í jafnvægi sem fyrst? Er það samvinnuverkefni eða er ábyrgðin einfaldlega öll á þessu meirihluta og þeirri pólitísku forgangsröðun sem hann kýs? Og þá má spyrja sig líka, ef að þessi meirihluti gefur sig út fyrir að vera einhvers konar velferðar meirihluti, hvað er velferðin í því að taka börn seint og illa inn í leikskóla Reykjavíkurborgar? Hvað er velferðin í því að fólk sem að sannarlega á rétt á NPA aðstoð er að bíða, er á biðlista? Jú, á meðan fyrirgefiði Reykjavíkurborgar að ræða við ríkið. Það er algjörlega skýrt, þetta er lögbundið hlutverk Reykjavíkurborgar og af hverju er ekki búið að tæma þennan biðlista þrátt fyrir viðræður við ríkið. Ég held að hér þurfi meirihlutin að gera hreint fyrir sínum dyrum. Ég er tilbúin til þess að taka þátt og ég hef áður sagt það, ég er tilbúin til þess að taka þátt í því að vinna með meirihlutunum að gerð fjárhagsáætlunar og setja rétta pólitíska forgangsröðun á þá vinnu. Borgarstjóri hér í fyrstu umræðu fjárhagsáætlun þótti það vel til greina koma að gera slíkt en hefur ekki verið staðið við það loforð. Það var haft samband við minnihlutann einum degi áður en að í raun átt að afgreiða allt. Mér finnst það ekki vera svo samvinnu hugsun að minnsta kosti sem að Framsóknarflokkurinn stendur fyrir. Það þarf miklu meiri tíma til þess að vinna svona fjárhagsáætlunar gerð, þetta vitum við öll. Þannig að ég ætla ekki svo sem að hafa mörg orð þetta en ég mun svo sannarlega taka fullan þátt í umræðu hér, í seinni umræðu hér ársreikninginn og ég hlakka til að heyra sjónarmið alls salsins og allra borgarfulltrúa. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Dagur B. Eggertsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka fyrir þær ræður sem hér hafa verið fluttar og sérstaklega borgarstjóra fyrir yfirlitið sem þýðir það að þarf ekki að endurtaka þær tölur sem þar var farið yfir og heildarmyndin blasir nokkurn veginn við. Hún er ekki ný í þeim skilningi að þegar við vorum að ræða hér fjárhagsáætlun fyrir jól að þá sagði útkomuspá okkur það bil nákvæmlega þetta. Að á síðasta ári þá var jákvæður viðsnúningur
hjá Reykjavíkurborg og í ársreikningi liggur fyrir að hann var umfram áætlun. Hann er 10 milljarðar á einu ári og það er býsna góður árangur og betri en ýmsir spáðu. Vegna þess að við erum alveg vör við það þegar við settum niður fjármálaáætlun okkar og aðgerðaáætlun í fjármálum að til dæmis miða við ganginn í að rétta við afkomu ríkissjóðs, þá erum við í raun á mun brattari, jákvæðri leið upp yfir núllið. Og það auðvitað undirstrikast í nýrri fjármálaáætlun ríkisins. Hvernig erum við að gera þetta? Jú, með því að setja okkur mælanleg markmið sem að hér blasir við að við erum að ná hraðar heldur en ráð var fyrir gert. Bæði erum við að stefna því að skila afgangi ári fyrir áætlun. Veltufé frá rekstri er orðið jákvætt og það er sterkara heldur en við vorum að búast við. Hlutfall launa með við tekjur fer lækkandi og það er hraðar en við gerðum ráð fyrir. Við höfum dregið úr lánsfjárþörf með lækkun fjárfestinga, enda er vaxta- og verðbólguumhverfið sem margir hafa nefnt hér flókið við að eiga, en ég vil ekki áhersla á það hérna að við höfum líka verið að ná mjög miklum árangri í aðhaldi og hagræðingu án þess að það bitni á alvarlegan hátt eða í verulegu mæli á þeirri góðu þjónustu sem að veitt er alla borg. Og það eigum við auðvitað stjórnendum okkar og starfsfólki að þakka sem að hefur tekist að ná þeim markmiðum sem við höfum sett, býsna bröttum, til dæmis með hliðsjón af því sem að ríkið hefur verið að gera, en skilað því í hús. Í sögulegu samhengi að þá erum við núna með helmingi lægri skuldir í samstæðunni sem hlutfall af tekjum en þegar við Jóngnar tókum við stjórn borgarinnar 2010. Og stundum finnst mér í umræðunni að þetta bara gleymist, að fólki líði einhvern veginn bara eins og staðan hafi aldrei verið snúnari nákvæmlega núna. Það er ekki rétt og ég er ekki að horfa með einhverju nostalgíu tilbaka til þessara ára, það þurfti að taka á mjög mörgu, en við erum að kljást við verkefnið eins og okkur hefur gengið best þegar við endurreistum fjárhag Orkuveitunar, þegar að við endurskipulögðum fjárhag margra fyrirtækja í B-hlutanum og núna þegar við erum að vinna að fjármálum A-hlutans með markvissri áætlun til nokkurra ára sem við erum síðan opin og gagnsæ með hvernig gengur og ræðum það í tengslu við öll árshlutauppgjör og svo framvegis. Borgin er að stækka, því fylgja gríðarleg tækifæri sem að fyrirtæki og einstaklingar eru að nýta sér út alla borg. Atvinnulífið hefur orðið miklu fjölbreyttara og áhugaverðara á árunum, bara reyndar eins og menningarlífið og íþróttalífið og svo margt annað. En ég held að sé alveg ljóst að við sem samfélag getum ekki gert ráð fyrir því að þessi mikli þróttur verði óbreyttur ef að vextir eru svona gríðarlega háir. Ef að verðbólga rífur svona í hjá bæði einstaklingum og fyrirtækjum og þess vegna er það eitt stærsta verkefni samfélagsins að takast á við það. Hér á vettvangi borgarstjórnar, eins og sést í aðgerðaáætluninni, þá erum við ennþá í aðhaldi. Við megum þó ekki gleyma góðum samskiptum við fyrirtækin í B-hlutanum innan samstæðunar og þar er ennþá á dagskrá fjármagnsskipan samstæðunar og þar getum við ennþá tekið skref á næstu misserum til þess að njóta núna góðs af sterkri stöðu B-hlutans í A-hlutanum. Það má eiginlega segja að við höfum haft endaskipt á hlutunum. Hér eftir hrun, þegar við gerðum áætlunina fyrir Orkuveituna, þá lánaði A-hlutinn Orkuveitunni tæpa 12 milljarða. Núna sjáum við að það er ýmislegt sem kallar á það að huga bæði að félagaformi
Orkuveitunar og samstæðurnar í heild sem farin að skila mjög kröftugri EBITDA og mjög sterku veltufé þó að ytri mælikvarðar sveiflist frá ári til árs eins og við sjáum núna í reikningnum. En spurningin vaknar hvernig þessu best skipað og því eigum við að fylgja eftir. Fjárhagsleg samskipti við ríkið og verður líka mjög stórt viðfangsefni. Við náðum mikilvægum áfangum seint síðastlið haust varðandi málaflokk fatlaðs fólks en núna á miðju ári eru næstu tímamót í því og við verðum öll að fylgja því eftir að það skili árangri fyrir fatlað fólk í þjónustu Reykjavíkurborgar og annarra sveitarfélaga. Í grunninn, eins og hér hefur verið komið inn á, reyndar sumir með neikvæðum formerkjum, en það jákvætt að við erum að vaxa út úr vandanum. Við erum að vaxa út úr vandanum með því að fólk að fá laun og að einhverju marki hærri laun og það eru fleiri að vinna í borginni heldur en nokkru sinnum fyrr og starfandi hefur fjölgað meira og kröftugar á undanförnum árum heldur en nokkurn tíma fyrr og við erum að njóta þess í útsvarinu. Við erum að vaxa í tekjum og við erum að vaxa út úr vandanum en munum það og við erum stolt af því að það var stefnan. Við skoðuðum mismunandi leiðir út úr COVID og greindum hér sviðsmyndir og það var stefnan að vaxa út úr vandanum og það að ganga eftir og það gott. Vegna þess að það betur en hitt að reyna að skera sig alfarið út úr því með niðurskurði. Við erum að vinna eftir heildaráætlun sem græna planið og við sjáum það á öllum sviðum stefnumótunar og í starfsemi borgarinnar og líka í fjárfestingunum. Og hluti af græna planinu ekki bara stefnumörkun eins og loftslagsáætlun og menntastefnan, aðalskipulagið og lýðheilsustefnan, það líka fjármálastefnan. Vegna þess að við erum að vinna með allar 3 vittir sjálfbærni og efnahagslega vittin sannarlega ein af þeim og við erum með því að fylgja skarpri sýn í fjármálum, vel skilgreindri aðgerðaáætlun í fjármálum og mælanlegum markmiðum að vinna að sjálfbærni í fjármálum borgarinnar til þess að hún geti skilað öllum sínum mikilvægu hlutverkum. Og ég held að það sé kjarni málsins. Ég óska eftir að fá vera síðastur hér á mælendaskrá eða væri eitthvað til þess að bregðast við. Mér heyrist í grunninn ekki. Þetta óvenju hófstillt og friðsöm umræða ársreikning Reykjavíkurborgar sem kannski endurspegla það í grundvallaratriðum að við erum á plani. Við erum á plani sem við lögðum fyrir nokkrum misserum síðan og getum verið stolt að vera nákvæmlega þar. Það þýðir ekki að það sé allt búið. Þvert á móti ætti það að vera okkur innblástur til þess að halda áfram að taka á þeim verkefnum sem við að glíma og þá mun okkur farnast vel hér eftir sem hingað til. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst til þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mig langar til þess að spyrja nokkra spurningar sem að komu fram í spurningu ræðu borgarfulltrúans Lífar Magnúðardóttur. Spyrja borgarfulltrúan Dag Eggertsson nokkra spurningar sem komum fram í ræðu Lífar. Af hverju hafa skuldabréfakaupendur hafnað Reykjavík? Af hverju erum við á fullnýttum yfirdrætti? Og af hverju erum við að leita til þróunarbanka til þess að sinna viðhaldi? Og þá má líka bæta við. Af hverju hefur fjöldi starfsfólks fjölgað umfram lýðfræðilega þróun borgarinnar? Því þetta allt spurningar sem að borgarfulltrúinn Dagur Eggertsson þarf að svara vegna þess að þessi ársreikningur yfir það tímabil sem að hann var borgarstjóri og á árin áður en að hann var borgarstjóri. Árin áður þar sem að hann var borgarstjóri. Vegna þess að borgin bara hreinlega á hausnum.
Sama hvað menn sveigja sig og reyja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, á hverjum tíma þá eigum við að leita bestu kjara, bæði fjármögnun og endurfjármögnun, og það erum við að gera. Skuldabréfamarkaðirnir eru mjög erfiðir, því er ekki að leyna. Ég reyndar tel að það vera eðlilegra að meta Reykjavíkurborg sterkari á þeim markaði heldur en virðist vera gert, að minnsta kosti tímabundið. Það á sér auðvitað bara skýringar í vaxta- og verðbólgustigi, en ekki síður að ríkið hefur á upphafsmánuðum þessa árs verið að taka 10 milljarða miklu meira láni heldur en jafnvel áætlanir gerir ráð fyrir. Ástæðurnar fyrir því eru kunnar, en enga síður hluta þessu ytra umhverfi, þannig ég held að styrkja okkur í þessu að leita erlendis hófana, eins og raun til sama banka og ríki hefur gert í tengslu við Grindavík, og við höfum bara að vera ánægð með það, en ekki drógin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Það ber samt alltaf sama brunni á forseti. Það ber samt alltaf sama brunni undir stjórn borgarfulltrúans Dags Eggertssonar þegar hann var borgarstjóri. Hefur staða borgarinnar versnað. Staða borgarinnar er vond núna. Markaðurinn sýnir það bersýnilega með skuldabréfakaupunum. Borginni gengur ekki vel að fjármagna sig og er komin á ofurvexti. Þannig að það er miklu frekar að borgarfulltrúinn ætti að horfast í augu við það staðreyndist, frekar heldur en að bera á borð einhverjar klisjur eins og hann hefur nú gert lengi það að allt gangi nú vel. Því að staðreyndin er svo að borgin hefur ekki efni á að reka sig og næri ekki að fjármagna sig. Og það eru stórkostleg vandamál sem við horfum framan í. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Já, forseti, það verður bara hver að fljúga eins og hann er fiðraður í þessari umræðu. Ég vil bara vekja athygli á að í greinargerð með fjárhagsáætlun fyrir þetta ár er býsna glögg söguleg samantekt á hvernig rekstrarniðurstaða borgarinnar og efnahags áhrifin hafa verið þessi síðustu ár, meðal annars þau ár sem ég var borgarstjóri, og við höfum snúið Reykjavík úr vörn í sókn, við höfum lækkað skuldir með við tekjur helming og við erum núna að vinna okkur út úr býsna krappri stöðu eftir COVID og annað slíkt. Ég veit ekki hvernig ræða borgarfulltrúans væri ef hann væri að tala fjármál Garðabæjar og Seltjarnarness, þar sem er neikvætt veltufé frá rekstri og skuldir hafa aukist hraðast á höfuðborgarsvæðinu síðustu 2-3 ár, en benda á góða samantekt sem var í morgunútvarpi Rásar 1 í morgun, þar sem Þórður Snær Júlíusson, ritstjóri, tók saman samanburð á fjármálum sveitarfélaga sem eru öll að glíma við sama ytra rekstrarumhverfi sem er nokkuð flókið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Veitir þá andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, auðvitað í þessum ársreikningi þá er það Orkuveitan sem að fyrst og fremst dregur afkomuna niður. Við sjáum það öll. Hins vegar sagði borgarstjóri í ræðu sinni og taldi að það ætti að setja aftur reglugerðina fjármálareglu sveitarfélaga í samband vegna fjárfestinga Orkuveitunar, en sú liðkun fellur einmitt úr gildi 2025. Og nú er að sjá í þessum ársreikningi, og það hefur verið stefna þessa meirihluta, að í rauninni ganga á þau félög sem eru sannarlega í eigu Reykjavíkurborgar eins og Orkuveitan og Faxaflóahafnir og láta þau hlaupa undir bagga með arðgreiðslum. Og þá vil ég vita hvort að það verði áframhaldandi stefna miðað við þau teykt sem eru á lofti í meðal annars fjárfestingum Orkuveitunar og hvort að megi búast við enn frekari blóðmjólkun þessara félaga í eigu Reykjavíkurborgar af hendi meirihlutans.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svara það andsvari borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil fyrst bregðast við því að tala blóðmjólkun þegar verið að taka eðlilegan arð fyrir það fé og áhættu sem við erum með bundið í Orkuveitu Reykjavíkur. Mér finnst að mörgu leyti eðlilegt að stefna því að Orkuveitan greiði svipaðan arð og Landsvirkjun greiði til ríkisins og reyndar vildi óska þess að Reykjavíkurborg ætti ennþá 46% hlut í Landsvirkjun sem núna komið með tæpa 1000 milljarða í eigið fé, en eins og fólk í þessum sal man þá seldi Sjálfstæðisflokkurinn 46% hlut í Landsvirkjun fyrir innan við 30 milljarða fyrir örfáum árum síðan og þetta í raun alveg ótrúlegu gjörningur. Eigið fé Orkuveitunnar hefur verið að hækka, fjárhagur þess allur verið að styrkjast og við höfum alls ekki að vera feimin, heldur stolt yfir því, bæði fólk á Orkuveituhliðinni en líka borgarmegin, að þetta öfluga fyrirtæki greiði arð í borgarsjóð og standi þannig undir rekstri samfélagsins. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni, borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, þá vil ég spyrja ef að borgin stæði fjárhagslega vel og skulda við með væri á réttu róli og veltu fé frá rekstri sömuleiðis, myndi þá stefna þess að meirihluta vera sú að halda áfram að taka arðgreiðslur frá þessum félögum, Faxaflóahöfnum og Orkuveitunni og í hvað fara peningarnir? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, einfalda svarið já, allavega ef ég fengi að ráða. Það er bara eðlilegt í rekstri þessara fyrirtækja að reikna með því að greiða arð af því fé sem bundið í þeim. Og ég held að flest allt fólk sem kemur að rekstri fyrirtæki myndi svara því nákvæmlega eins. Þannig að það eiga bara að vera jafnar og traustar greiðslur en ekki taka mið af einhverjum sveiflum, hvorki í hag eigandans né í hag þessara fyrirtækja umfram þær viðmiðanir sem við setjum í eigendastefnu og arðgreiðslustefnu fyrir fyrirtækin. Því að þeirra ytri hagur hefur auðvitað áhrif, en við erum þar með bæði belti og axlabönd og sumir myndu segja tvenn belti og þrenn axlabönd í ljósi sögunar vegna þess að hér var nánast búið að keyra Orkuveituna í þrot 2010. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næstur mælendaskrá og lokar umræðu fyrsta liðar á dagskrá er borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að þakka fyrir ágætar umræður hér í dag ársreikning. Síðasta ár var ekki auðvelt fyrir Ísland, rekstrarumhverfið var erfitt fyrir sveitarfélögin og ríkið, fyrirtækin í landinu og heimilin, hátt vaxtastig vegna mikillar verðbólgu, setur allan rekstur í ákveðna óvissu og þrengir að. Ég held að ársreikningurinn sýni að okkur hafi takist að náða að stýra þessu nokkuð vel. Við höfum sýnt aðhald án þess að íbúar hafi fundið mjög mikið fyrir því og borgarfulltrúi Friðjón kom hér áðan, Friðjónsson, að opnunartímanum í Sundlaugunum. Ef að það er í raunverulega eina eða hvort það var Líf Magnúsdóttir, ég man það ekki alveg, en það var rætt hér áðan að það væri svona birtingarmynd hagræðingaraðgerðanna. Ég meina þá held ég við getum verið dálítið stolt af okkur að hafa náð þessum viðsnúningi og mótmælin hafi ekki verið meiri en þau, en þó við hlustum nú sannarlega á þessi sjónarmið. Ég man eftir því við samþykkt fjárhagsáætlunar sem þessi ársreikningur tekur til, þá sögðumst við ætla að ná 9 milljarða viðsnúningi og þá voru höfð uppi mikil varnaðarorð frá pólitískum fulltrúum það að þetta væri bjartsýni og þetta væri loft og myndi ekki takast.
Og auðvitað eru margar breytur sem að taka breytingum inn á þessu fjárhagsári og tekjurnar aukast og útgjöldin eru svona og þetta sveiflast mikið og það eru stóra stærðir. En niðurstaðan þessi, afkoman betri heldur en við bjuggumst við og við getum bara glaðst yfir því. En við erum hérna og kennitölunar okkar sem við fórum yfir hérna ég í byrjun ræðunar, í byrjun fundarins sýna bara það að þetta gengur betur en við þorðum að vona. En við erum ekkert búin, verkefnið heldur áfram og að því að hér var aðeins rætt sko við síðasta ársreikning var fjallað það að starfsfólki hefði fjölgað svo mikið og það var ágætt að skoða hérna í þeim gögnum sem að liggja fyrir fundinum í dag að varðandi mönnum, ef við horfum á A-hlutann þá störfuðu 8.520 hjá borginni 22 og 2023 þá störfuðu 8.575. Þetta 0,6% fjölgun og mig minnir að fjölgun íbúa hafi verið 2,7% á síðasta ári. Þannig að og samanburðurinn við 21 að þá var fjölgun starfsmanna 7,9% en þá var eins og þið munið samþykkt vinnutímastyttingin sem að þýddi mikla fjölgun hjá velferðarsviði og við vorum að ræða það að þau störf sem við vorum að ráða í aðallega voru framlínu störf. Aðalatriðið bara að við séum sanngjörn í umræðinni, við viljum veita góða þjónustu, það snýst þetta. En hérna að því að ég var að nefna það hérna áðan við værum alls ekki búin við erum ennþá í halla, við erum ennþá í 5 milljarða halla og við verðum að komast yfir núllið og Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi nefndi það hérna áðan að hún væri til í að vinna með meirihlutanum í því að gera fjárhagsáætlun eins og ég nefndi hér í upphafi kjörtímabils og ég tek því að sjálfsögðu fagnandi og við í meirihlutanum og nýtt verklag sem við kynntum í borgarráði á dögunum við gerð fjárhagsáætlunar gerir einmitt ráð fyrir því að fulltrúar í ráðum, meirihluti og minnihluti komi miklu fyrr að mótun forgangsröðunar innan fjárhagsramma sviðana og þannig fái allir borgarfulltrúar tækifæri til þess að setja mark sitt á fjárhagsáætlunina og það strax núna í vor en ekki bara í haust hér í borgarstjórnarsalnum. Þannig að í vor þá kemur þetta til kasta ráðana að skoða tillögur að römmunum og svo áætlunin kláruð og samþykkt næsta haust. Og þetta verklag sem við erum að prófa, sem miðar að því að treysta umgjörð útgjaldana þannig að hún haldi betur yfir árið og forgangsraða fjármunum í þágu lögbundinna verkefna. Og ég vænti þess að bara eiga gott samstarf og að í ráðunum verði gott samtal rammana og við horfum svona dálítið nýtt með nýjum hætti á verkefninu okkar. Það ákveðin óvissa áfram á þessu ári og út þetta ár heyrum við á bönkunum sem spá því að vaxtastigi verði áfram hátt þrátt fyrir að verðbólgan sé sem betur fer farin að gefa aðeins eftir og það er áhyggjuefni. Þetta hefur mikil áhrif á reksturinn hjá okkur og já, það er þyngd á skuldabréfamörkuðunum meðal annars þess vegna leitum við annarra leiða til þess að fjármagna okkur og þó að CEB heiti Þróunarbanki Evrópu þá hann nú bara innviðabanki sem að lánar til fjárfestinga sem að hafa samfélagslegt mikilvægi og sami banki og ríkisstjórnin að leita til þess að fjármagna viðbragðsaðgerðir gagnvart hamförunum í Grindavík. Þannig að það er engin skömm að því að leita þangað til þess að treysta fjármögnun borgarinnar. Það er mikilvægt að leggja sitt á vogarskálarnar. Reykjavíkurborg að gera það þegar kemur að kjaramálunum vegna þess að einn af þeim áhrifaþáttum sem hefur áhrif á
verðbólguna og vaxtastigið hér eru kjarasamningarnir og þar eru opinberi geirinn enn í samningum og það er mikilvægt að þar sé samið á þeim nótum sem að stuðli að verðstöðuleika í landinu. Við leggjum okkur á vogarskálarnar með tilkynningum að taka þátt í því að tryggja gjaldfrjálsar skólamáltíðir sem gagnast heimilunum í borginni sérstaklega sem að hafa borið þungar byrðar eftir hátt vaxtastig og há húsnæðislán og það allt saman og á dögunum lækkuðu við gjaldskrár sem snúa að börnum og barnafjölskyldum. Allt saman spilar þetta saman. Ég stoltur á því og við hér megum vera það í borgarstjórn að standa með fjölskyldunum, standa með stöðuleika, standa með tryggum rekstri borgarinnar, veita bestu þjónustu og vera leiðandi á svo mörgum sviðum eins og við heyrum að borgin á sviði velferðarmála, velferðarþjónustu, innleiðingu nýrra tæknilausna í þjónustu við eldra fólk og við ýmsa hópa, skólaþróun á heimsmælikvarða, auðvitað biðlistar og við getum haft áhyggjur á alls konar málum og við höfum þær. En við eigum að vera stolt af því hvað við eigum hérna ótrúlega öflugt sveitarfélag sem núna að rétta úr kútnum eftir erfið ár í fjárhagslegu tilliti. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt. 3 hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég langar til þess að spurja borgarstjóra einfaldra spurningar vegna þess að einhver sem hann lofaði fyrir tæpum 2 árum. Hvar er breytingin? Hvar eru breytingarnar á rekstri borgarinnar eða á starfsemi borgarinnar? Hvar eru breytingarnar sem að Framsóknarflokkurinn lofaði? Hvað hefur gerst til þess að snúa við ósjálfbærum rekstri? Því að það er ekki í þessum tölum. Afborganir lána hlaupa á vel yfir 10 milljarða. Launaþróun er neikvæð. Það er að segja að hlutfall af launakostnaði er meiri heldur en var. Hvar er breytingin? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ég spyr hvar hefur borgarfulltrúinn verið? Ég meina, hér erum við búin að vera að varpa ljósi á ýmsar breytingar. Núna til dæmis varðandi gerð fjárhagsáætlunar, ég var að nefna það núna í síðustu ræðu minni. Það er grundvallar breyting á aðferðafræðinni við það hvernig við gerum fjárhagsáætlun. Mér finnst áhugavert að rýna þessa mönnunartölur sem vorum að tala um. Það er líka breyting í því hvernig við höfum yfirsýn yfir mönnun. Við erum með mánaðarlegt yfirlit yfir það hvernig ráðið inn í borgina með mjög skýrt utanumhald utan það. Það eru fjölmargar breytingar sem að borgin, sem við höfum komið með hérna inn í góðri samvinnu við okkar félagi meirihlutanum. Þannig að ég bið bara borgarfulltrúnum að fylgjast með. Borgarstjóri hefur lokið við það að svara andsvarið, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það verður ekki hægt og það sést best á því hvernig borgarfulltrúar líta á áframhaldandi meirihluta og þann meirihluta sem að nú er undir stjórn Framsóknarflokksins, að þeir upplifa ekki þessa breytingu. Fjárhagsstaða borgarinnar er erfið og er þung eins og hún hefur verið og gríðarlegur hluti fjármagnsins fyrir að borga af lánum. Borgarstjóri minntist á betra yfirlit yfir starfsmannahald. Má það þá skilja þannig að loksins verði þá bara ráðið í nauðsynlegu störfin en ekki ónauðsynlegu störfin líka. Það er sérdálkur yfir ónauðsynlegu störfin í mælaborðinu starfsmannahaldið.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, mér langar bara að benda borgarfulltrúanum Friðjóni Friðjónssyni á yfirlýsingu stjórnarhætti og ófjárhagslegar upplýsingar sem eru hér í gagnabunkanum. Þar bara skýrt yfirlit yfir þetta og hægt að rýna tölurnar. Og varðandi hlutfall launakostnaðar þá gerði áætlunin ráð fyrir því að þar væri hlutfallið 86%. Ég vil bara benda það að við stöndum í 81% núna og markmiðið samkvæmt 5 ára fjármálastefnunni að ná því niður í undir 80%. Þannig að tölurnar tala bara sínu máli og við erum bara á réttri leið og við getum glaðst yfir því. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst til þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, mér langar svona aðeins að kannski nefna það að umræðan að hálfu meirihlutans innan ársreikning, mér finnst hún ekki trúverðug og ekki raunsæ. Það ekki verið að tala hlutina eins og þeir eru. Það verið að reyna að fegra. Og þannig hefur það svo sem verið hvert ár að það verið að reyna svona að láta þetta líta betur út heldur en þetta í rauninni gerir. Þó það sé lítilegu bati og þetta ekki að snúast í mínusin áfram, þá bara mjög stutt síðan að staðan var mjög alvarleg. Og það batamerki vissulega, en þetta sko bara rétt að byrja, ballið rétt að byrja. Og endalausar lántökur fyrir nánast öllu sem borgin þarf auðvitað bara ávísun á stærri vandamál seinna. Það verið að ýta þessu fram. Og mér finnst meirihlutinn þurfa bara að tala þetta opiðskátt og hreinskilnislega en ekki alltaf í einhverjum svona platorðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svara þú andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta var kannski svona meira athugasemd heldur en spurning til mín en það alveg rétt að það ekki gott að taka mikið af lánum og það gott að eiga fyrir hlutunum frekar en það eðlilegt hins vegar að fjármagna fjárfestingar með lántöku og það gera flest sveitarfélög en þarfinnar margar. Mér langar bara að benda á það að kennitölurnar hér lýsa bara rekstri borgarinnar og það sem við sjáum hérna að veltufér frá rekstri sem var neikvætt í fyrra komið upp í 6,5% en áætlunin gerir ráð fyrir 2,2%. Ég meina þetta bara einn svona lykiltala sem skiptir máli og við erum ekki að fegra neitt. Þetta bara tölurnar tala sínu máli og ársreikningurinn gefur mjög góða mynd af rekstri borgarinnar, hann ítarlegur og unnin af fagfólki þannig að það ekki fallegt að ýja því að það fagfólk sé að reyna að blekkja kjósendur eða íbúa eða borgarstjórn. Það ekki staðan. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þú andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta í það minnsta upplifun margra og ég vil nú taka undir orð Friðjónssonar hér áðan að fólk spyr breytingar. Hvar eru breytingarnar? Hvers sem maður fer maður einhvern veginn í þeirri aðstöðu að þurfa að svara fyrir þennan nýja meirihluta. Hvar eru breytingarnar? Þannig að þetta auðvitað slæmt eftir þennan tíma sem liðin af kjörtímabilinu. Ég vil líka svona benda á að vera ekki að skýla sér þó það gangi illa hjá öðrum sveitarfélögum og það alveg rétt, það var yfirferð reikningana á RÚV í morgun og verið að bera saman sveitarfélög og þá langar mig að því að ég veit að borgarstjóri þekkir nú til Kópavogsbæjar að bara benda á að margt þar mætti taka til fyrirmyndar. Og þar hefur til dæmis barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna verið innleiddur. Þannig að ég hvet borgarstjóra til þess að líta á sinn gamla held ég að sé heimabæ og hugsa hvað get ég nú lært frá Kópavogsbúum.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstu til þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Já, ágæti forseti, það svo sem ekkert nýtt og ferskt í þessu verklagi sem var samþykkt vegna þess að þessu var bara flýtt. Það fara öll ennþá, þú veist, í gegnum ráð og nefndir og það sem að þau hafa skoðun á römmunum. En áfram eru allar meiriháttar ákvarðanir teknar af oddvitum meirihlutans með fjármálasviði borgarinnar á fjármálahópsfundum. Þannig að við skulum bara segja hlutina eins og þeir eru. En að öðru, þá langar mig að vita hvað borgarstjóri átti við þegar hann sagði að það ætti að setja reglugerðina fjármálareglu sveitarfélaganna aftur í samband og rétt vegna fjárfestinga Orkuveitunar, en svo liðkun náttúrulega fellur úr gildi 2025 og þá langar mig að vita það vegna þess að borgarstjóri hefur ekki trú á eigin áætlunum eða að spár jafnvægisviðmið gangi ekki eftir í fjárhagsáætlunargerðinni eftir lok næsta árs og það þá sannfærandi að markmiðum sjálfbærni rekstri Reykjavíkur samhliða bættri grunnþjónustu gangi eftir? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, svara þó andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, það sem ég átti við þarna í ræðu minni var að reglugerðin sem að snýr að uppgjöri samstæðunar þar sem Orkuveitan og önnur og veitufyrirtæki eru tekin inn í samstæðuna til 21 var reglugerð sem var henni kippt úr sambandi sem gerði það verkum að sveitarfélögin þurftu ekki að gera upp þessi fyrirtæki inn í sínum samstæðureikningum. Og það var það sem ég var að tala að gæti verið gagnlegt að rýna hvort að við ættum að óska eftir því að þessari reglugerð verið kippt aftur í samband þannig að mikil skuldsetning Orkuveitunar og fyrirhuguð fjárfesting hefði ekki þau áhrif að skuldaviðmið að Reykjavíkurborgar samstæðan færi yfir skuldaviðmið eftirlitsnefndar sveitarfélaganna. Það snerist þetta mál. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita andsvar? Nei. Telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið og sömuleiðis umræðu fyrsta lið á dagskrá. Og ef enginn hreyfir andmælum þá óskar forseti eftir því að umræðinu verði vísað til seinni umræðu ásækningi tillögunni. En nú er í salinn, þarf ekki að tryggja það. Og þá er salurinn fullmannaður, umræða dagskrárlið 1. Fyrsta dagskrárlið útsendu dagskrá hefur verið lokið og forseti, ef enginn hreyfir andmælum, þá óskar forseti eftir því að tillögu 1 verði vísað til seinni umræðu fjárhagsáætlunar á næsta fundi borgarstjórnar. Og það er enginn sem hreyfir andmælum og telst það þá samþykkt. Þá göngum við til annars liðar á dagskrá og tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins afléttingu trúnaðar yfir skýrslu Orkuveitu Reykjavíkur. Forseti leggur fram þá tillögu í samræmi við samþykkt á fundi forsætisnefndar að fresta þessari tillögu. Og ef enginn hreyfir andmælum við þeirri boð ósk forseta að þá teljum það samþykkt. Og það er andmæli, já. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu frestun á tillögu 2.
Og þeir sem eru sammála frestun á tillögu 2 að útsendri dagskrá vinsamlegast gefi þessu merki. Nei. Má ekki tjá sig. Og þeir sem að móti kunna vera. Og frestun samþykkt með atkvæði meirihluta, Sjálfstæðisflokkur móti, aðrir sitja hjá. Og þá göngum við til 3. liðar að útsendri dagskrá, það er kosning í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráð. Lagt til að Ásta Skjaldal Guðjónsdóttir taki sæti í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði í stað Halldóru J. Hafsteinsdóttir. Ef enginn hreyfir andmælum er það skoðað sem samþykkt. Það er samþykkt. Þá er kosning í 4. liður að útsendri dagskrá, það er kosning í skóla- og frístundaráð. Lagt til að Ásta Þórdís Skjaldal Guðjónsdóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Halldóru J. Hafsteinsdóttir. Og ef enginn hreyfir andmælum er það skoðað sem samþykkt. Og það er samþykkt. Og þá er 5. liður að útsendri dagskrá, kosning í stjórn Strætó BS. Lagt til að Dóra Björt Guðjónsdóttir taki sæti í stjórn Strætó í stað Alexandru Brím. Og ef enginn hreyfir andmælum er það skoðað sem samþykkt. Það er samþykkt. Þá göngum við til 6. liðar á útsendri dagskrá, fundargerð borgarráðs frá 2. maí. Undir það falla 2. liður yfirlýsing stjórnarhætti og ófjárhagslegar upplýsingar, 7. liður gjaldskrár vegna þjónustu við börn og barnafjölskyldur, 16. liður víðidæðlur afnotasamningur, 17. liður innkaupareglur Reykjavíkurborgar, 18. liður skil á Elliðaárdal og endurheimt náttúrugæða tillögur. Og þá er forseti í samræmi með 1. málsgrein 18. grein samþykkta fundarsköp borgarstjórnar ákveðið að taka einnig til atkvæðagreiðslu 41. lið á fundi borgarráðs til atkvæða. Og það er til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að fela endurskoðun Reykjavíkurborgar að framkvæmd úttekt á aðdraganda og fyrirkomulagi samningaviðræðna Reykjavíkurborgar við rekstraraðila og lóðar hafa eldsneytistöðva í Reykjavík. Og þá er mælendaskrá opin. Og fyrst til þess að taka til máls er Andrea Helgadóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarstjórn, borgarbúar. Mig langar til þess að skýra afstöðu sósíalista vegna afnotasamningsins í Víðidal. Ég tek til máls undir þeim lið sem var 16. liður. Þann 16. júní 2023 var fólki sem býr í langtímabúsetu í hjólhýsum úthýst af tjaldstæðinu í Laugardal, eða sem var úthýst af tjaldstæðinu í Laugardal, búið að fá tímabundið aðstöðu á Sævarhöfða í 8 vikur eða í mesta lagi 12. Víðidalur hafði verið nefndur sem heppilegt svæði til þess að koma upp aðstöðu fyrir hjólhýsa og húsbílastæði og var gengið út frá því að samningar tækist það fljótlega. Til þess að gera svæðið á Sævarhöfða sem er iðnaðarlóð íbúðarhæft var þessu lofað að það yrði afgirt, götusópari kæmi til að hreinsa yfirborðsmjöl og sand af svæðinu, átti að redda segli á grindverki til þess að bæta hljóðvist og auka næði þar sem þarna er mikil umferð. Og sömuleiðis átti að koma heitt vatn í aðstöðu sem var á staðnum. Þar er sturtuklefi og þvottaðastaða en aðeins kalt vatn. Tímalínan hefur til þess að verið svona, 16. júní farið þau þarna inn, það líður júlí, ágúst. Þar átti að vera komin betri lausn fyrir veturinn en það hafði ekki bólað á ennþá. September, október, nóvember, þarna það bil er mættur verktaki til þess að loka fyrir glugga þar sem hafði rengt glerbrotum yfir húsin þeirra úr yfirgefnum verksmiðjuhúsum sem þau stóðu undir. Þau halda jól í desember á staðnum, janúar, febrúar, í mars. Skilst mér þá er komið rennandi vatn í vaska í aðstöðunni. Ekkert í sturtuklefanum og þarna eru 8 mánuðir liðnir. Apríl og svo er núna komin maí og í næsta mánuð er 1 ár liðið frá þessu. Enginn á loforðunum sem átti að gera svæðið dvalarhæft tímabundið hafa verið efnd nema þetta með heita vatni sem var samt bara að hluta til. Nú sést að loforðið langtímalausn er í miklu uppnámi vegna Víðidalssamningsins.
Hjólabúarnir hefðu ekki verið hafðir með á neina samningafundi við aðila sem þau hafa verið að gagnrýna. Upplýsingaflæðið var líka mjög takmarkað sem þau hafa gagnrýnt líka og svo hefur borgin lúffað við fyrsta mótlæti í samningaviðræðum við félagið sem hingað til hefur fengið að nýta þetta svæði en samningurinn var runnin út. Umræða á félagsfundi sem lagðist gegn samningnum litaðist að einhverju leyti að miklum fordómum í garð fólk sem velur þetta búsetuform þó það eigi ekki við þau sem hefðu átt í viðræðunum við borgina fyrir hönd félagsins og það komi fram. Og ætti borgin ekki að láta það óátalið að slíkur fundur þar sem að mjög einhliða málflutningur getur orðið ráðandi vegi svo þungt þegar kemur að því að borgin standi við sitt í þessu máli. Samningurinn var laus og borgin með miklu sterkari spil á hendi heldur en að það þyrfti að kasta þeim öllum í smá tromp hins spilarans. Það að skrifundir eins árs samning gæti kannski hljómað eins og stuttur samningur og allt sé hægt ennþá en fyrir mannesku sem búa við þessar aðstæður sem ég var búin að vera að lýsa hérna og sem að hjólabúarnir búa við núna þá 1 ár eilífð. Það eiginlega ekki hægt að vera þarna aftur annan vetur. Þetta í norðannæðingi og iðnaðarsvæði sem að þau hafa mjög takmarka aðganga aðstöðu sem að þau stundum þurfa að geta ekki nýtt sér vegna þess að þá er verið að lána sal þarna og þá fá þau ekki afnot af salerni og þvotavélunum á meðan. Þannig að þetta er ástæðan fyrir þessu. Við hérna erum ósátt við að borgin hafi ekki staðið betur og fastar á því að hjólabúarnir yrðu teknir inn á þetta svæði. Þó að allt sé eins og ég segi opið ennþá þarna þá er hérna þetta hangir á spýtunu og það er búið að spila öllum spilunum út, það er það sem ég segi. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst gæta ákveðins misskilnings í þessu máli. Þetta eru alveg 2 í grunninn aðskilin mál. Þarna er verið að rétt sem Andrea Helgadóttir borgarfulltrúi nefnir að borgin leitaði eftir því við stjórn Fáks. Að þarna er þið komið á fót langtímastæði fyrir hjólhýsi en stjórnin tók ágætlega í það, fór með það inn á félagsfund og félagsfundurinn afgerandi hafnaði þeirri hugmynd. Og þetta er íþróttafélag sem skiptir máli að sé í sátt og samlyndi við borgina og við teljum okkur ekki fært að þvinga það gegn frekar en öðrum íþróttafélagum í borginni. En þarna erum við að ræða afnotasamning vegna hestamannamóts og stýri tæki fyrir Fák að ráða því hverjir fara inn á svæðið og það erum að ræða hestakerrur og öðruvísi tjöld fyrir þetta landsmót sem næsta sumar. Borgarstjóri hefur lokið við það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Ég stend þó með mína gagnrýni á þetta. Það hefði verið hægt að semja þetta. Það er ekkert spurning um að þrýsta eða þjösna einum eða neinum. Þetta er bara augljóst að það hefur verið frekar svona veiklega staðið að þessum samningum að mínum mati. Og eins og ég segi félagsfundur þar sem að þau hafa ekki málsvara til þess að standa og þarna var frekar óvæginn og undarlegu málflutningur í gangi sem að þau hefðu ekki möguleika á að svara fyrir sig á og það að borgin sé til í að láta það standa eins og það stendur án þess að standa betur við baki á aðlánum sem þau eru að semja fyrir fannst mér bara ekki almennilega verjandi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Forseti minnir borgarfulltrúa á að ávarpa forseta og upphafi máls. Veita þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara minna á að hér til umræðu afnotasamningur af landi til 1 árs vegna landsmóts þar sem koma tugþúsundir Íslendinga og erlendir gestir upp í Víðidal og stjórn Fáks óskaði eftir því að fá afnotasamning til 1 árs til þess að geta stýrt í betur hvernig umgengni á þessu svæði er. Við erum að samþykkja það hér í borgarstjórn eins og við gerðum í borgarráði og þannig er það ótengt þessari umræðu hjólhýsabyggðina
sem þarnast held ég víðtækari stefnumótunar. Ef við ætlum að gera það að alvöru húsnæðisúrræði í borginni, þá held ég við þurfum að taka þá pólitísku umræðu, viljum við hjólhýsabyggð. Frekar en svona handahófskennt að vera að reyna að finna staði fyrir þetta fólk sem að ég tek undir að það býr ekki við nægilega tryggar aðstæður og það ekki gott að þau séu í þessari óvissu, en ég held að þetta kalli á pólitísku umræðu, viljum við hjólhýsabyggð í borginni. Borgarstjóri hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Svarar þú andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Andrea Helgadóttir? Ég held að sé fyrir ekki greinlegt að þetta svæði sem að ræða, það fellur mjög vel undir framtíðaruppbyggingu hjólhýsa tjaldstæði sem að það þrengir mjög að tjaldstæðinu í Laugardalnum og það á ákveðin hátt undarlegum stað. Þarna stutt í umferð sem hentar stærri farartækjum, það stutt í náttúru og innviði eins og bókasafn, verslun og sundlaug og það ætti að vera mjög auðvelt að tryggja líka aðgang að almenningssamgöngum. Það að hjólhýsabúar sem eru þarna einhverju örfáir væru með aðstöðu á slíku svæði, það finnst mér bara ekki endilega vera fótur fyrir þessum rökum sem Einar Þorsteinsson borgarstjóri nefnir hér. Borgarfulltrúin hefur lokið við það að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Forseti minnir borgarfulltrú á að ávarpa forseta í upphafi máls. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp hér undir fundargerð borgarráðs frá 2. maí, síðastliðnum 40. og 1. lið. En sá liður hefur að geyma tillögu okkar sjálfstæðismanna frá síðastliðnum borgarráðsfundi sem svohljóðandi með leyfi forseta. Borgarráð samþykkir að fela innri endurskoðun Reykjavíkurborgar að framkvæma úttekt á aðdraganda og fyrirkomulagi samningaviðræðna Reykjavíkurborgar við rekstraraðila og lóðarhafa eldsneytisstöðva í Reykjavík sem framfóru í kjölfar samþykktar borgarráðs fækkun bensínstöðva í borginni frá 9. maí 2019. Jafnframt verði samningar við rekstraraðila og lóðarhafa eldsneytisstöðva sem samþykktir voru á fundi borgarráðs 24. júní 2021 teknir til skoðunar. Meðal annars verði kannað hvort málefnileg sjónarmið hafa legið til grundvallar samningunum og hvort bestu hagsmuni borgarinnar hafa verið nægilega tryggðir við samningsgerðina. Lestri lýkur. Frá því tillagan var lögð fram síðastliðinn fimmtudag hefur staðan breyst en í gærkvöld þá birtist yfirgripsmikil og nokkuð vönduð umfjöllun Kastljós téða samninga. Og þessi umfjöllun varpaði nokkuð nýju ljósi á málið og alvarleika þess og ég held að borgarbúar séu mun fleiri sem að núna kalla eftir því að þessi mál verði skoðuð og öll kurl komist til grafar. Það sem vakti líka athygli í þættinum að metið tjón borgarinnar af samningunum meira en við höfum hugsanlega áður talið en þar talað 10 milljarða tjón. Þannig að við teljum auðvitað mikilvægt að það verði farið vel ofan í saumana á þessu máli og öllum steinum velt við, hvað var þarna á seiði og hvað getum við gert til að koma í veg fyrir að annað eins endurtaki sig. Við höfum nú lesið það á miðlunum að meirihlutinn hyggist samþykkja þessa tillögu og við auðvitað fögnum því, en við kölluðum eftir því að hún yrði afgreidd hér á þessum fundi hér í dag, á þessum vettvangi af allri borgarstjórn og það kannski ekki síst vegna þess að sporin hræða eilítið, en í febrúar, ef ég man rétt, árið 2022 var samskonar tillaga lögð fram á þessum vettvangi að fara yrði ofan í saumana á þessum samningum af innri endurskoðun Reykjavíkurborgar. Þeirri tillögu var vísað til borgarráðs og á vettvangi borgarráðs var henni svo vísað frá. Og það svona verklag sem við sjáum því miður allt of oft og óttumst að muni endurtaka sig. Þannig við óskum eftir því að málið verði afgreitt hér á þessum fundi. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, það borgarfulltrúin Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi tillaga kom fram undir lok borgarráðsfundar og síðasta fund og var ekki kynnt sérstaklega og var þar með sjálfkrafa frestað. Það hluti af nýju verklagi en ætti kannski að vera til áminningar að það ágætt að kynna slíka hluti ef að fólk vill fá einhverja umfjöllun það á borgarráðsfundi. Meirihlutinn hefur ákveðið að það sé bara býsna gott að samþykkja tillöguna
Það má kannski staldra við orðið bestu í þessu sem svona huglægt og kannski ekki nota því svona innri endurskoðunarmáli. En gott og vel, hún málefnalega framsett og ég held líka í ljósi þess að það sér undir iljarnar á ýmsum kjörnum fulltrúum sem að höfðu gögnum málið og tóku þátt í afgreiðslu þess, sumir þeirra hér inn á þessum fundi, að þá bara mjög gott til þess að eyða allri hugsanlegri tortryggni sem að komin upp í málinu að setja þetta mál í þetta ferli. Þannig að við munum samþykkja þessa tillögu og ég vonast til þess að borgarráð geri það bara öll sem eitt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ágætt að fá á þessum vettvangi að svara margítrekuðum furðulegum dylgjum formanns borgarráðs það að það sjáu undir iljarnar á einhverjum. Á vordögum 2019 þegar lagt var upp í þessa vegferðum að fækka bensínstöðum í borgarlandinu 50% og lögð voru tiltekin samningsmarkmið á borðið, það var hvergi í þeim markmiðum getið að fallið yrði frá byggingaréttargjaldi eða innviðagjöldum. Það kom hvergi skýrt fram, það kom hvergi fram í kynningum og það alveg ljóst að allir þeir sem tóku þátt í atkvæðagreiðslu á vegum minnihlutans gerðu sér ekki grein fyrir að þetta væri uppleggið. Því markmiðið, við stóðum saman að markmiðinu að vinna að fara inn í þessa vegferð og eiga samtal við olíufélögin það, en að afsala þessu miklu verðmætum, það var aldrei það sem stóð til. Þegar samningarnir hins vegar komið til afgreiðslu sumarið 2021 í sumarleyfi borgarstjórnar, að þá samþykktum við þá ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hef tekið eftir því að nokkra fulltrúar sem sátu þennan fund borgarráðs og greiddu atkvæði, þeir voru meðal annars borgarfulltrúinn Einar Lax, Eyþór Arnalds, Hildur Björnsdóttir og Marta Guðjónsdóttir. Brestur minni til þess að hafi staðið skýrt í gögnunum að þetta myndi leiða til byggingaréttar. En þar segir með leyfi forseta, ef byggingarnefndarteikningar í samræmi við nýtt deiliskipulag hafa verið samþykktar innan 3 ára frá samþykkt samningsmarkmiða verður eingöngu krafist greiðslu gatnagerðargjalda af hendi lóðahafa og eftir atvikum framkvæmdaaðila vegna fyrirhugaðar uppbyggingar á lóðinni. Þannig að þetta tilvitnun lýkur. Þetta var alveg skýrt og allt þetta góða fólk bara vel læst og þessi gögn hafa legið fyrir opinber í 5 ár og dálítið merkilegt að þetta sé það sem deiltur hvort að þetta hafi verið skýrt í gögnunum því að það það sannarlega en gögnin liggja fyrir og fara núna bara í þennan farveg og það bara ágætt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég algjörlega ósammála, þetta var ekki skýrt, ég sannarlega vel læs, ég meira að segja löglærð og þetta var mjög óskýrt. Það kann að vera rétt að fyrir hafi legið að þetta myndi myndast byggingaréttur en framundan voru samningaviðræður og það töldu allir að í þeim viðræðum þá yrði samið eðlilegt byggingaréttargjald og innviðagjald sem við höfum reyndar deilt hvort sé eðlilegt en auðvitað ef það á að leggja þá á þá verður jafnt að gilda yfir alla. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Ég að tala undir 41. lið í fundargerð borgarráðs sem náttúrulega afbragðsgóð tillaga okkar sjálfstæðismanna að vísa þessu til innri endurskoðunar, til nánari skoðunar, þessu bensínstöðva, lóða, máli og öllu saman. Auðvitað verð ég að segja að það frekar skondið að standa hér og halda að maður hafi nú kannski einhvern stuðning þá í fulltrúi meirihlutans að þeir vilji sannarlega skoða þetta mál til hlítar en það má spyrja sig
hvort að það fari þá bara ekki fyrir þeirri skýrslu eins og núna fari fyrir annari skýrslu frá innri endurskoðun, að sú skýrsla verði svona fresta fram í hið óendanlega og fái aldrei afgreiðslu. Það geti alveg vel verið, þannig að við skulum ekki fagna of snemma. Enda þýðir ekkert að gera skýrslur ef að það má enginn sjá þær, sko. Hvað annað varðar þá verð ég að segja að ég eins og allir aðrir voru náttúrulega bara virkilega slegin yfir í að sjá hvernig var staðið á þessum málum hérna á síðasta kjörtímabili. Og ekki var ég var náttúrulega bara óbreyttur varaborgarfulltrúi þá, peð í þessu tabli, en aldrei, ég veit hins vegar að þegar það var verið að ræða öll þessi málum, að reyna að fækka bensínstöðvum og hugsa þetta mál eitthvað með hvernig við getum nýtt þessar lóðir og svona, að þá óraði engan að hér væri verið að tala að einhver fyrirtæki fengju bara lóðir fyrir slikk, sko. Og svo þegar það að koma daginn að sú brjóstvörn að segja, já, þið hefur náttúrulega mátt vita þetta og þess vegna megi ekki gagnrýna þetta, það er bara fáránlegt. Þetta er bara ekkert í lagi. Sama hvort að einhvern fannst eitthvað að vera skýrt eða ekki. Fyrir það fyrsta var það augljóslega ekki skýrt og augljóslega stóð það ekki í samningnum. Og við sáum það náttúrulega líka öll í þessu blessa frábæra kastljósþætti í gær. Að það var ekkert að segja það stæði þarna berum orðum að þetta ætti náttúrulega gott sem að afhenda þessar lóðir, sko. Þannig að ég veit nú ekki alveg, og bara eins og ég segi, þessi vörn núna að segja það, að reyna að segja að eitthvað sé í lagi vegna þess að einhver hefði átt að vita hitt eða þetta, það er bara fáránlegt. Þetta er bara ekkert í lagi. Og líka sko, aftur, einn reyndasti maðurinn hérna í þessum sal sem hefur veit mæta vel að þetta er algjört einsdæmi. Svona frábæri samningar fyrir olíufélögin en hræðilegir náttúrulega fyrir borgina. Já, ég er ánægð að þið viljið að meirihlutanum hugnast að skota betur en ég þá segi í guðanna bænum, vil ekki bara vona þá að þegar sú skýrsla kemur út að hún verði að minnsta kosti gerð opinber. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið við málsrétt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna undir lið fundargerð borgarráðs frá því fimmtudaginn var undir 18. lið, skil og Elliðaárdal og endurheimt náttúrugæða. Og það er mikið af skjölum sem eru lögð fram í tengslum við þetta mál og ég vil byrja á því að taka fram að mér sýnist að með við þær forsendur sem lagðar voru upp þá hefur verið faglega unnið að niðurstöðu í þessum málum og að gefnum þessum forsendum að þá er margt prýðilegt að finna í þessum tillögum í raun og veru nokkra samningateyma. Vandinn, pólitískt og siðferðislega, er tæming Árbæjarlóns á sínum tíma var að mínu mati og að mati úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála lögbrot. Og að það er á þeim forsendum í raun og veru sem allt þetta mál er byggt á. Það hefur verið komið af stað atburðarásum sem gerir að verkum að þetta sé í raun og veru hinn óhjákvæmilega niðurstaða. Þannig hefur kerfið unnið. Og það er á þessum í raun og veru siðferðislegum og pólitískum forsendum sem er mjög erfitt að sætta sig við að þetta eigi að vera niðurstaða málsins. Það kemur fram í bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins í borgarráði að
meðal annars fram það atriði að það var ekki haft samráð við tiltekna íbúa hagsmunasamtök og þá sérstaklega hollvinasamtök Elliðaárdalsins og kemur einnig fram í bókuninni að hvergi er reynt að mæta því tjóni sem margir íbúar hafa talið sig á orði fyrir með því að Orkuveitan tæmdi Árbæjarlón með óheimiluðum hætti. Einnig er það umdeilanlegt þegar málið grundvallaratriðið, hvort að þetta hafi verið lögbrot eða ekki, það er ennþá fyrir dómstólum og því er sérstakt að klára málið án þess að niðurstaða í því liggi endanlega fyrir og hvernig eigi að bregðast við. Það er það í raun og veru það sem ég vildi koma hérna á framfæri og með hliðsjón af stjórnsýsluháttum hér í Reykjavíkurborg. Þá er það þannig að manni finnst mjög sérstakt ef að það er svo að þegar ákvörðun er tekin að tæma lónið, að það hafi verið gert án þess að æðstu embættismenn borgarinnar vissu af því, eða jafnvel stjórn Orkuveitunnar. Og við eigum núna að bara segja, já, þetta er bara liðið, það verður að tæma lónið og koma þessu og leggja þetta niður og að víkja öllum öðrum valkostum til hliðar. Mér finnst það að vera mjög erfitt við málið. Mjög erfitt. Vegna þess að tilfinningar mjög margra íbúa gagnvart því hvaða brag lónið hafði í nágrenninu. Það er verið að ganga í raun og alfarið gegn þeim tilfinningum. Og það er umdeilanleg og mér finnst vera furðuleg stjórnsýsla að klára þetta mál hér í dag án þess að liggi fyrir endanleg niðurstaða dómstóla það hvort að brotið hafi verið rétti á íbúa sem hafði þarna hagsmuni í nágrenninu. Við í Sjálfstæðisflokknum í borgarráði greiddum atkvæði þá gegn þessu af þessum ástæðum og það er gerð grein fyrir þeirri afstöðu í bókuninni og ég vona að þeir sem greiði hér atkvæði í dag hafi í huga þessi grundvallarforsenda málsins alls er að embættismenn án stjórnarfarslegrar ábyrgðar eða þátttöku lýðræðiskjörinna fulltrúa ákveður bara að tæma lónið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sem liggur hér fyrir er samþykkt samning á skil á Elliðaárdal og ýmis góð mál í tengslum við það, meðal annars innviðauppbygging sem að Orkuveitun og Veitur mun kosta og margt fleira. Ég vildi fyrst og fremst þó koma í andsvar vegna orða borgarfulltrúans sem ég óska til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn í skák. Að merkilegt nokk að þegar málinu var áfrýjað og málareksturinn var annars vegar gagnvart Orkuveitunni og hins vegar gagnvart Reykjavíkurborg, þá var ákveðið að áfrýja því ekki gagnvart Reykjavíkurborg. Þetta er óvinnulegt en engu síður var þetta þannig að okkur beinast í raun engar kröfur fyrir dómstólum varðandi þetta mál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum Degi B. Eggertsssyni fyrir að óska mig til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn, alltaf gaman að fá hamingjuóskir. En aðalatriði þó í mínum málflutningi er að pólitískt erum við núna að klára þetta mál hér og það byggir á þeirri forsendu að Árbæjarlónið var tæmt á sínum tíma. Og það skiptir ekki öllu máli hver eru réttarfarslegu atriðin sem að varða dómsmáli sem er núna í gangi, að þetta eru samningar á milli Reykjavíkurborgar og ýmissa aðila sem að Reykjavíkurborg hefur mikla stjórn á, eins og Orkuveitunni, Veitum og svo framvegis. Og það breytir engu það pólitískt að hér í dag
ætlum við að klára þetta mál, á þeirri í raun og veru grunnforsendu að það hafi verið bara í góðu lagi að embættismenn án nokkurs umboðs tæmdu lónið og á því byggist allt málið. Og mér finnst það vera alvarlegt mál að það sé ekki beðið eftir því að sé endanleg niðurstaða á dómstigi hjá dómstólum áður en ákvörðun er tekin. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Óskar borgarfulltrúinn eftir að veita? Nei. Telst á andsvari undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kveð mér hér hljóðs til þess að ræða tillögu sem að ég sagði úr sæti að við myndum styðja meirihlutanum sem er tillaga Sjálfstæðisflokksins varðandi að innri endurskoðun skoði aðdraganda og samningagerðina í tengslum við bensínstöðvalóðir og ég stend á því fastar en fótunum að þetta mál var vel undirbúið. Þetta hefur verið stefna borgarinnar frá 2009 að fækka bensínstöðvum. Það var raunar í tíð Sjálfstæðisflokksins en þá var ákveðið. Þetta fór inn í aðalskipulag en dugði ekki til. Það dugði ekki til. Það kom engin áhugi á að þróa lóðirnar í annað þó aðalskipulagi var búið að opna á það. Þannig að við saminuðumst það. Það var eina aðgerðunum í loftslagsáætlun 2016 að skilgreina hvernig við gætum flýtt þessu með því að vera með hvata til þess að þetta er gert. Það var 5 manna hópur sérfræðinga sem lagði á ráðin það og gerði tillögur til okkar, svokölluð samningsmarkmið og aðferðafræði hvernig þetta taka á lóðaleigusamningunum og það lá fyrir greining á öllum fyrirliggjandi lóðaleigusamningum á öllum bensínstöðvalóðum í Reykjavík. Við settum markið hátt, við vildum semja 50% allra bensínstöðva í Reykjavík og Borgarráð var svo ánægt með þetta að það var bókað alveg sérstaklega hraða markmiðinu, ekki að gera það fyrir 2030 heldur 2025. Mér nú til efs að það gangi eftir að 2 ástæðum, annars vegar mjög stutt í 2025 og hins vegar að þá náðust ekki samninga þrátt fyrir góðan vilja nema fyrir 1/3 lóðana. Og hvers vegna skildi það nú vera? Er það vegna þess að þetta séu svo miklu gjafagjörningar að olíufélögin ætti eiginlega bara að loka öllum sínum bensínstöðvum? Nei, getur verið að hugsanlega hafi aðeins verið kryddað í umræðunni og að það falli ýmis kostnaður á olíufélögin við að gera lóðirnar byggingahæfar og að þau verði af hagnaði með sölu bensín, olíu eða matar eða annars inn á þessum stöðum sem leiðir til þess að þau vilja í raun ekki semja 50% þó að Borgarráð hafi viljað það. Ég bið ykkur að hugleiða það. Í þættinu sem hér hefur borið á góma í Kastljósi, þá var svo blandað saman bensínstöðvalóðum og lóðum þar sem voru alls ekki neina bensínstöðvar og voru bara gerðir venjulegir uppbyggingarsamningar með byggingarréttargreiðslum við sömu félög. Annars vegar á Stekkjabakka og hins vegar Rófabæ. Þannig að tölurnar sem eru magnaðar upp eru bæði vegna þess að blandaði saman bensínstöðvalóðum og öðrum lóðum sem eru með annars konar samningum þar sem ekki eru bensínstöðar. Í öðru lagi með því að ýkja allt byggingarmagnið og í raun vera með byggingarmagnsforsendur sem við myndum aldrei sætt okkur við í deiliskipulagi. Dæmi, út á Ægisíðu verið að þróa uppbyggingu. Þar er gert ráð fyrir í kostnaðarmati Kastljós 15.000 fermetrum, fyrirliggjandi tillögur 4.000 fermetra ofanjarðar. Þetta er nú bara fjórföldun nánast og þannig er farið út í þetta og síðan eru notuð metverð sölu byggingarréttar 130 til 150.000 krónur á fermetran sem hafi ekki sést nema einstaka sölu á besta stað miðsvæðis en þessar lóðir eru dreifðar út allt. Þannig að þannig verið að teygja sig býsna mikið og á einhliða hátt varðandi þessi verð og auðvitað þarf að leiðrétta þetta varðandi það að þannig er verið að blanda saman bensínstöðvalóðum og ekki bensínstöðvalóðum. Og ég ætla svo sem ekki að fara út í eitthvað orðaskak varðandi þáttinn, en mitt mat er það, eftir að hafa séðan, þar sem að
mér fannst umfjöllunin einhliða og máli gert tortryggilegt undir fiðluhljóm og svona einhverju dökkri lýsingu nema þegar Eyþór Arnalds og Vigdís Hauksdóttir fyrrverandi borgarfulltrúar kom í mynd og voru eins og syrgjandi aðstandendur í einhverju svona bleikri birtu. Að þetta var allt mjög dramatískt og ég held að það hafi búið til andrúmsloft vantrausts og ég held við gerum bara rétt í þessum fund að bregðast við því, vísast til innri endurskoðunar, fá bara yfirferði við þetta. Það ágætis orðalag á tillögu Sjálfstæðisflokksins að kanna hvort að þarna hafi verið málefnaleg sjónarmið að baki sem það voru og fáum bara þá niðurstöðu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst þess að veita andsvar borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, sko, ég veit nú ekki hvar ég á að byrja, hvernig var talað hérna fyrirverandi borgarfulltrúar sem ekki eins og staðnum til þess að verja sig og náttúrulega bara út af fyrir sig ein ákveðin, svona bara hvað mesti vitnisburður það plan sem að fyrir borgarstjóri hefur ákveðið að stíga hérna á, en ok, það nú svo sem annað mál, menn megum vera í mýkjunni ef þeir vilja. En allavega, sko, hér var nefnt talað þetta, við vildum fara hérna og vera með þetta upprunalega 2030, en þið vildu vera búin að þessu 2025, svo mikill var metnaðurinn og ég spyr bara, ok, gott og vel, en hvernig líka gengur? Því árið 2024 og það sko, ég held að það sé ekki varla ein bensínstöð, það hefur ekki fækkað eina bensínstöð eftir því sem ég best veit, kannski eina, þannig að það gengur ekki vel. Ég veld að það sé nú bara eitthvað sem við verðum líka öll að horfast í augu við. Hins vegar veitir þess að nýlega vorum við hér í þessum sal einmitt að samþykkja aðra nýja bensínstöð sem ég var reynda bara mjög ánægð að fá hérna hjá Krónunni. Og þannig að ég veit það ekki, eins og stendur þá nettó fjölgun bensínstöða úr þessum samningum, eins og stöðu líka. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, nei, þetta nú einmitt það sem svo skemmtilegt við þessu umræðu, að stundum veit maður ekki alveg hvort að Sjálfstæðisflokkurinn að komið að fara. Hann ýmist að berjast fyrir því eins og hann hefur gert árum saman að ekki sé innheimt í þessum samningum sérstakt bingaréttagjald þegar við erum að gera breytingar á lóðalegu samningum, en í þessu máli þá hann harðast í talsmaður þess að taka svona sérstakt bingaréttagjald sem hann hefur reynda talið beinleiðis ólöglegt áður. Og svo má stundum ekki á milli sjá hvort að flokkurinn alfarið á móti því að í staðin fyrir bensínstöðvar í borginni komi íbúabyggð, kaffihús, nærþjónusta og leikskólapláss fyrir einhver börn í viðkomandi hverfi eða eins og nú að hann fulltrúarnir eru bara algjörlega brjálæri við því að þetta sé ekki bara allt löngu komið. Og ég skil að það sé ákveðin pólitísk freistni að vera á báðum skoðunum í þessu máli, bæði með gjöldum og móti gjöldum, bæði með því að þetta gerist og móti því að þetta gerist og reyna þannig að safna baki sér 100% borgarbúa en trúverðugt það ekki. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Hérna ágæti forseti, það sem eina hér sem ótrúverðugt náttúrulega bara málflutningur borgarfulltrúans Dags B. Eggertssonar. Þetta náttúrulega bara ákveðin brandari af því að hér hérna borgarstjóri, fyrrum borgarstjóri á sama tíma að tala staðreyndavillur hér og þar í öllum þeim sem að voga sér að gagnrýna eitthvað í störfum hans. Þetta allt bara misskilningur, staðreyndavillur. Heyrðu, svo segir hann hérna í sömu andrá að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafi verið að kvart undan því að það sé rukkað fjárhæðir fyrir byggingarétt. Hann þarna náttúrulega hlýtur að vera að meina gagnrýna okkar á gatnagerðargjöldin, að því við höfum verið að vissulega gagnrýna það að það sé verið að innheimta gatnagerðargjöld þar sem að götur hafa þegar verið gerðar og eru þegar til staðar og ætti þá ekki að þurfa sérstakt gjald til þess að byggja þær götur eins og gatnagerðargjaldi var náttúrulega upprunalega hugsað sem. Þannig að ég veit ekki alveg, þú veist, ég segi enn og aftur, ég náttúrulega var ekki hérna, heldur bara borgarfulltrúinn sem umræðir og ég get alveg skilið að viðkomandi vilji gera hvað sem og tína hvað sem saman til þess að reyna að draga úr þessu, en þetta bara einfaldlega alvarlegt.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dagur Bjargertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, mér farið að líða dálítið undarlega í þessum umræðum vegna þess að nú neyðist ég til þess að fara yfir það með borgarfulltrúnum hver stefna Sjálfstæðisflokksins er. Sjálfstæðisflokkurinn er sem sagt ekki á móti gatnagerðargjöldum. Gatnagerðargjöld eru skattur og eru lögð á alla uppbyggingu í borginni, líka bensínstöðvarlóðirnar. Við erum að fara að fá gatnagerðargjöld ef það hefur farið fram hjá einhverjum í þessum sal. Við erum að fara að fá gatnagerðargjöld af uppbyggingunum og öllum þessum lóðum. Þar sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið á móti er byggingaréttargjald sem hefur stundum verið kallað innviðagjald, sem er viðbóta byggingaréttargjald hefur verið að breyta lóðaleigusamningum. Það er þetta gjald sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið á móti en er núna með og telur það eiginlega skandal að það sé ekki innheimt af bensínstöðvarlóðunum. Þannig að ég vona að þessi yfirferð gagnist í því að koma sér saman það, annarkvort í hóp eða bara sem einstaklingar, hver stefna og sýn Sjálfstæðisflokksins er gagnvart byggingaréttargjaldinu, innviðagjaldinu og þessum samningum, hvort það er innheimta eða ekki, hvort það er gerið eða ekki, því að hér eru allavega 2 til 3 skoðanir á hverjum hlut í einu og sama málinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst þá þessum lið andsvara lokið. Næstur til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég vil vekja athygli á því að borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir bað að veita andsvar áður en að ræðu borgarfulltrúans Dags Eggertssonar lauk. Ég varð vitni að því, þannig að ég vona að þið hleypið henni í andsvar. Mér langar til þess að spyrja borgarfulltrúan út í viðbrögð RÚV varðandi viðbrögð Reykjavíkurborgar. Það er að segja að RÚV hefur sagt núna, komið fram, að þeir hafna því að staðreyndavillur sé í þessari umfjöllun eins og borgin hélt fram í fréttatilkynningu sem að sendar út það leyti sem að þessi borgarstjórnarfundur var að hefjast. Og það er bara tilefni til þess fyrir borgarfulltrúan að svara því að RÚV og ritstjóri Kastljós, Baldur Þór Bergsson, hafnar því að staðreyndavillur séu að ræða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarað andsvari borgarfulltrúinn Dagur Bjargertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég er auðvitað ekki besti til að svara fyrir RÚV, en mér sýnist á öllu að hundurinn liggi grafinn í því að þau eru að taka saman alla samninga við þessi félög, bæði bensínstöðvarsamningana og samningana uppbygging á lóðum sem eru ekki bensínstöðvarlóðir, síðarnefndu samninguna á það við að þar er greitt sérstakt byggingaréttargjald ofan á gatnagerðargjöldin. En þessu er öllu slegið saman í umfjölluninni, þannig að íbúðirnar eru orðnar 700 en ekki kannski 450 og milljarðarnir allt of margir og það er ofmat. Og ég held að sjáist best á því að sú tala er rökstudd með því að tilteknar eignir Haga sem látið er í skína séu bensínstöðvarlóðir hafi farið inn í nýtt félag á matsverðinu 3,9 milljarðar, en það kemur í ljós að það eru 3 litlar bensínstöðvarlóðir í þeim pakka en síðan 4 stórar lóðir, bæði hér í Kópavogi og Hafnarfirði, sem eru megin stofn þess verðmats. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, með leyfi forseta þá langar mig til þess að vitna í fréttatilkynningu Reykjavíkurborgar. Með nýrri samþykkt er í upphafi horft til 12 stöðva, það eru bensínstöðva í íbúðahverfum víðsvegar borgina, þar sem reisa má að minnstakosti 500 íbúðir. Að minnstakosti 500 íbúðir. Nú gerir ég ráð fyrir að það sé talan sem að núna er alltaf 450 íbúðir. Gerir ég ráð fyrir að þar
skekkja, það öll skekkjan. Ok, ef að það öll skekkjan, þá vinnum við bara með það og að minnstakosti þýðir allavega að lágmarki. Þannig að borgin ætlaði fyrir nokkrum árum síðan að reisa að lágmarki 500 íbúðir á þessum 12 bensínstöðvalóðum sem að núna hún ætlar að leysa að alltaf 450 íbúðir. Þetta samt sem áður heljarinnar magna íbúðum og það bara ágætt en við þurfum að fá skýr svör þetta. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvaröðru sinni, svara þá andsvaröðru sinni borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, niðurstaðan varðandi fjölda íbúða ræðst náttúrulega af deiliskipulagi. Það verður unnið með nágrenninu og ef það næst ekki niðurstaða þar, þá getum við sagt öllum þessum samningum upp með 3 mánaða fyrirvara. Það liggur fyrir í öllum samningunum. Það sem að gerist í umfjöllun RÚV virðist vera að auk þeirra samninga bensínstöðvalóðir sem að þú nefnir, þá eru teknir stóri samningar Stekkjavekka 4-6 sem Norðurmjódd, þar sem Hagar höfðu keypt upp fullt af atvinnuhúsnæði af öðrum einkaaðilum og gert uppbyggingarsamning það í þessum samskiptum og þar sem að Festi gerði samning upp í Rófabæ. Og þessi er óvart bara bætt við og þannig svo RÚV áttu sig ekki alveg ennþá á því. Þeir áttu sig heldur ekki að því að þegar Hagar setja byggingarétt inn í nýtt fasteignaþróunarfélag, þá þeir ekki bara að setja bensínstöðvalóðir 3, heldur með þessa risastóru Stekkjabakkalóð, sjávarlóð, niður í Laugarnesi, á móts við Hörpuna, glæsilega lóð við Nýbýlaveg og út á Völlum til viðbótar og þessar hinar lóðir eru megin verðmætið, þannig að það tengist þessum bensínstöðvarsamningum ekki nema mjög litlu leyti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvaröðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég ætla að tjá mig örstutt undir fundargerð borgarráðs frá 2. maí, 16. lið og svo 41. lið. Og fyrst afnota samning vegna Víðidals í kjölfar ræðu borgarfulltrúans Andreu Helgadóttur hérna, sem var mjög fín ræða og ég vil bara taka undir að ég hef mikla samúð með þessum hópi sem að býr þarna uppi á Höfða núna og við höfum verið að reyna að finna lausn. Og það er alveg rétt sem að hér var farið yfir að hugmyndin var svo að koma fyrir langtímastæðum þannig uppi í Víðidal og mér fannst mjög leitt þegar það gekk ekki eftir í kjölfar þess að þetta var til umfjöllunar á félagsfundi Fáks þar sem að stjórnin lagði fram einhverja tillögu til allavega umfjöllunar og sem að var ekki vel tekið að setja þarna langtímastæði og bara tjaldsvæði sem var hægt að nýta þá á landsmóti og sem að myndi líka gagnast þessum hópi. Og ég var ekki sjálf á þessum fundi en hef einmitt heyrt af því að einhverjar raddir hafi verið uppi sem að hafi svona borið votta ákveðnum fordómum og mér finnst það mjög leitt og ég er alveg sammála að slíkt á ekki að vera leiðarstef við okkar ákvarðanatöku hérna í borginni. Hins vegar, og í kjölfarið þegar ég heyrði þessu þá hugsaði með mér getum við ekki bara klárað þetta og gert þetta samt en þá var það svolítið mat fólks að það væri kannski ekki svo mikil greiði við þá aðila sem að þarna myndu dvelja ef að þeir væru þá þarna í umhverfi sem að þau gætu jafnvel upplifað að væri ekki mikil sátt og það gæti bara skapa ákveðna deilur það og óþægindi. Og við viljum það heldur ekki. Við viljum ekki skapa nýja elda með því að slökkva suma. Við viljum frekar finna einhverja lausn sem að virka til lengri tíma. Sama skapi var aðeins skoða hvort það var hægt að finna lausn upp í Gufunesi sem að gekk svo ekki eftir. Þannig að við erum svolítið úrræðalaus akkurat núna og höfum verið að hugsa hvað er best að gera. Á meðan þá hef ég nú beðið og við höfum aðeins rætt að það væri gott að standa betur á tiltekt
og ég hef persónulega reynt að veita þeim upplýsingar eftir bestu getu og ég veit að þau hafa verið í sambandi við ýmsa sem að hafa reynt þið sama og ég hef bara talað við þetta góða fólki í síma, verið hann í heimsókn og ýmislegt, þannig að við höfum bara verið í góðu samtali og sambandi þetta. Þannig að það liggur náttúrulega fyrir þessi afnotasamningur og hann til 1 árs og hann varðar þetta landsmót þannig að sé hægt að hafa betra utanumhald vegna þess og svo verðum við bara að sjá til, en ég ekkert viss að sé einhver framtíð í því að fara að þröngva þarna inn hópi sem að kannski mun ekkert njóta þess sérstaklega vel að vera þarna. Við þurfum að finna einhver aðra lausn og ég held að sé hárrétt sem að borgarstjóri nefndi hér áðan að það þarf kannski pólitíska umræðu þetta mál. Ég held að sé mjög skiptar skoðanir. Ég hef sjálf talað fyrir því að við viljum ákveðið frelsi í búsetuformi, hjólhýsabyggð, það kannski eitthvað konsept sem þarf þá að ræða í þessu samhengi eða hvort það sé eitthvað annað sem hægt að bjóða. Við höfum líka verið að tala svona smáhúsabyggð, hvort að það geti verið eitthvað í staðinn. Ég veit að það fólk sem ég hef rætt við sem að býr þarna núna í og hlutafélagi í hjólabúa þar í forsvari hefur líka verið jákvætt gagnvart þeim hugmyndum. Þannig að mér finnst það svolítið áhugavert að ræða hvort að það sé kannski eitthvað leiðarstef eða einhvers konar lausn í staðinn og við þurfum bara að reyna að halda þess áfram að reyna að finna einhverja lausn sem sátt en ég vildi bara svona segja þetta í samhenginu að þetta ekki spurning að við gætum kannski þröngva þessi gegn en það var svolítið mati að það væri ekki þessum hópi til góða en við þurfum sannarlega að finna eitthvað út úr þessu að mínu mati. Og varðandi lið 41 þá bara styð ég óháða úttekt á þessum samningum, ég held að það sé bara gott og gilt, óháði hvort að við metum sér slíkt að það sé eitthvað sem að þurfi hvort það sé mikil torting eða hvernig sem það er augljóst í ljósi þess að þáttar, það bara gott að fá allt upp á borð og þetta sé bara skoðað af óháðum aðila, þannig að okkar ferli njóta áfram trausts og það er bara eitthvað sem að skipta miklu máli. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt. Einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita andsvar. Það borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn, máli að það þarf bara að taka einhverja ákvörðun. Nú lítur út fyrir að Víðidalur sé ekki lengur á borðinu, þá þarf að taka ákvörðun. Þetta búið að vera hangandi yfir íbúðum mánuð eftir mánuð. Þannig að svo hér talað samtal, skoða þetta nánar, víðara pólitísku samhengi, það þurfum bara að ræða þetta, það þurfum að skoða þetta, það þurfum að meta þetta, það þurfum að fjalla þetta, það þurfum að skoða þetta út frá ýmsum hliðum en aldrei tekin inn ákvörðun. Þannig að borgin þarf að ákveða bara hvort hún ætli að veita eitthvað svona almennilegt svæði eða ekki, hvar það þá verði. Og ef að vandamál eru fordómar þá myndi ég halda að það sé alltaf okkar sem borgaryfirvalda að vinna gegn fordómum og auðvitað eigum ekki að vera með íbúðasvæði þar sem þeim líður illa en hafa þau verið spurð hvernig þau myndi hvort þau myndi vilja vera þarna, hvort þau sæi fyrir sér að vera þarna í ljósi sem hefur komið fram og við höfum nú tekið umræðu það sem er kallað á ensku því það er ekki til íslenskt heiti yfir það NIMBYismi, not in my backyard með leyfi forseta, svo í sletti að þessi umræða hefur dálítið sprottið upp við aðra búsetu kosti og það er bara eitthvað sem við þurfum að ræða og tækla og mikilvægast að öllum að veita íbúðunum svæði til langtíma búsetu. Borgarfulltrúin hefur lokið við það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, mér finnst ekki alveg sanngjarnt að teikna það upp sem svo að þetta hafi bara verið skoðað og ekkert gert og bara skoða við þurfum að meta þetta áfram. Það er þannig að þegar við erum að reyna að finna lausn að þá þarf að skoða hluti og það þarf að leggjast yfir mögulega kosti og það er það sem við höfum sannarlega gert og það hefur verið fullkomið vilji til þess að reyna að finna lausn. Það var meðal annars settir til hliðar peningar til þess að byggja upp hana aðstöðu af því við vorum sannarlega að vona að þetta myndi ganga eftir. Og ef það væri engin vilji til þess að gera neitt að þá hefðu þessi samtöl ekki átt sér stað, þessi tillaga hefði ekki farið fyrir þennan félagsfund
upp í Víðidal og ekkert hefði verið gert og engin peningar setti til hliðar til verkefnisins. Þannig að mér finnst ekki sanngjarnt að teikna upp sér svo að þetta hafi ekkert verið reynt. Jú, það þarf að finna lendingu. Það er alveg umdeilt að einhverju leita að hafa hjólhýsabyggð. Ég held að sé ekkert allir sammála það hér í þessum salum hvort að það sé góð leið eða ekki. Þess vegna vildum við bara reyna að finna þessar lausnir upp í Víðidal. Nú hún ekki í hendi og þá verðum við að leita önnur mið. Og það bara staðan og það er bara heiðarlegt að segja það eins og er. Við erum að reyna að finna út úr þessu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Forseti biður borgarfulltrúum að virða ræðutíma. Veit ég þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti borgarstjóri, það sem ég að hugsa dálítið bara hvað getum við vænst þess að það taki langan tíma. Af því það mér finnst vera að koma svona mismunandi skilaboð. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir mjög svona opin fyrir því að finna einhverja staðsetningu og meðan að borgarstjóri Einar Þorsteinsson talar að þurfi að fara fram umræða það í borgarstjórn bara, ef ég skil hann rétt, hvað okkur finnist þessu búsetu í svona húsnæði yfir höfuð. Þannig að ég að hugsa upp átt bara hvað að segja hjólabúum, hvað að segja að þau þurfa að bíða lengi til viðbótar eftir einhverju ásættanlegri lausn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara? Svarar þá andsvari í annað sinn borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, það bara ekkert skýrt svar nema bara að við höfum ekki fundið lausn. Ég hef bara verið heiðarleg með það þegar ég átti samtölum við okkar góða fólk sem í félagi hjólabúa að það hefur ekki fundist lausn sem er í sjónmáli núna. Þannig að ég fagna bara því að borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hafa áhuga á að leysa þetta og við skulum bara reyna að gera það þannig að sátt sé og það bara minn vilji að við lendum því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvarum öðru sinni og telst á andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Ágætu forseti, hér mæti borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir fyrir hönd Vinstri grænna og vill fá svör við því og velti því fyrir sér af hverju við getum ekki greitt atkvæðan tillögu Sjálfstæðisflokksins undir þessu fundargerðum í þessum sal. Er því eitthvað til fyrirstöðu og ég veit alveg að þetta liggur undir fundargerðum með borgarstjórn getur svo sem ákveðið að taka þá tillöguna inn með afbrigðum. Er þetta misskilningur hjá mér? Ég náði þessu ekki alveg. Verður henni nefnilega að vísa aftur inn í borgarráð. Ég hérna undir lið 40 eitthvað, ég man ekkert hvað það var þessi tillöga Sjálfstæðisflokksins þessa úttekt. Þannig að ég gæti hugsanlega hafa mist af einhverju en til þess að fá þetta allt úr hreint það minn skilningur og hún verður þá afgreidd í borgarráði og ég kem hingað upp vegna þess að ég hef ekki atkvæðisrétt í borgarráði, hins vegar hef ég atkvæðisrétt hér. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Forseta ljúft og skylt að útskýra þetta mál. Ákveðið var, forseti ákvað með heimild í 1. málsgrein 18. grein samþykktar borgarstjórnar að sitja lið nr. 41 á dagskrá síðasta borgarráðsfundar á dagskrá í fundargerð borgarráðs. Þannig að það verður greitt atkvæði þann lið hér í dag. Það skýrt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér kom upp í pontu áðan borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson undir fundargerð borgarráðs frá 2. maí 41. lið. Vill fá svara við hvað lið talaðir undir? Já, það fundargerð borgarráðs 2. maí 41. liður. Hér kom upp í pontu áðan Dagur B. Eggertsson, borgarfulltrúi,
og sagði það að það sæi undir illjarnar á fulltrúum minnihlutans í þessu umrædda máli. En ég held að hafi sést heldur betur undir illjarnar á honum sjálfum í Kastljósþættinum í gærkvöldi og hann ætti að líta í eigin barm. Þar sem hann var að blaða í pappirum og var að reyna að telja þáttastjórnandunum trú það að þess ætti sér stað í samningsmarkmiðunum að bensínstöðvarnar væru og olíufélögum væru undanþegin byggingarréttar og innviðagjöldum. En því miður, hún tókst það ekki því það stóð ekki þar. Það sem, ég ætla líka að minna borgarfulltrúan á það að það stendur hvergi í þessu samningsmarkmiðum að við ætlum að færa olíufélögunum þessar lóðir á silfurfati á kostnað borgarbúa. Og ég ætla líka að minna borgarfulltrúan á það að þegar samningarnir voru lagðir fram, þá voru þeir lagðir fram á sumarleyfistíma borgarstjórnar þegar að borgarráð fer með völd borgarstjórnar. Og það gömul saga ný að óþægileg mál, þau eru gjarnan sett fram á þeim tíma. Þetta mál þoldi augljóslega ekki alveg dagsins ljós og þess vegna var heppilegt að leggja það fram í sumarleyfi borgarstjórnar. Á þessum sama fundi var, og samningarnir voru lagðir fram, var lögð fram áfangaskýrsla í málinu. Borgarráð hafði ekki fengið áfangaskýrslu eða fengið að fylgjast með því hvernig samningaviðræðunum, hvernig þær færu fram. Og ég ætla að benda honum á það líka, borgarfulltrúanum ágæta, Degi B. Geirssyni, þáverandi borgarstjóra, að honum hefur verið tíðrætt í þessu máli það að það gæti jafnræðis milli atvinnufyrirtækja og milli þeirra sem eru með lóðarlegu samninga í borginni. Mér langar til að spyrja hann það vegna þess að ég komst ekki hér upp í andsvar áðan. Það fórst eitthvað fyrir að skráða niður að ég hefði óskað eftir að koma upp í andsvörum í málans. Hvort að hann standi enn á þessari skoðun sinni að það gæti jafnræðis á milli aðila hvað lóðarréttindi varðar. En ef hann rekur ekki minni til þess, þá geti bent honum á minnst eitt mál þar sem að Málbyggingarstöðin Höfða var gert að Forseti vill beina þig til borgarfulltrúans eða láta borgarfulltrúi vita að það er því orðræða sem að þú ert að beina til borgarfulltrúans Dag B. Geirssonar, hann er búið með andsvörin sem borgarfulltrúin, þannig að hann getur ekki svarað þannig að vinsælast ekki beina til borgarfulltrúa spurninga sem þeir geta ekki svarað og þá kannski heimild til þess að beina til eitthvað annars. Gott og vel, þá bara upplýsi ég það hér með og vek athygli borgarfulltrúans á því að Málbyggingarstöðin Höfði þarf að fara sinni lóð endurgjaldslaust og fær ekkert fyrir þær eignir sem eru á lóðinni. Þannig að hér er ekki jafnræði milli aðila að gæta á milli lóðarhafa í borginni og atvinnufyrirtækja að ræða. Þannig að borgarfulltrúinn Dag B. Geirsson, hann þarf kannski að fara að lesa betur heima af því honum svolítið tíðrætt það að aðrir lesi betur heima. Ég held að sé komið að honum að lesa svolítið betur heima og ég held að sé líka komið að honum að upplýsa bæði borgarfulltrúa og borgarbúa betur bæði þá samninga sem gerðir eru hér í borginni, upplýsa skýrslur sem eru gerðar af innri endurskoðun og gera þær opinberar. En hér ríkir ansi mikil leyndarhyggja í öllum málum. Það er alveg sama hvar borið er niður. Og þetta mál ber þess merki. Hér voru haldnir fleiri fundir án þess að það væri upplýst það fyrir en eftir á og án þess að væri greint frá gangi mála í þessum samningaviðræðum. En alvarlega statriði hér er það að hér hefur olíufélögunum verið færðir milljarðar á kostnað borgarbúa. Og það er ekki hlutverk okkar borgarfulltrúa að gera slíka hluti. Við eigum að verja hagsmuni borgarbúa og ég hef kallað eftir því ítrekað hér í þessum sal. Og mér finnst í rauninni að borgarfulltrúinn Dag B. Geirsson ætti að skamma sín fyrir þetta mál og biðja borgarbúa og okkur öll afsökunar á þessum gjörningi sínum, á þessum gjafagjörningi sem er tekin úr vösum skattgreiðenda.
Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við mál sitt. 2 hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, já, nú kannski byrja ég að taka fram að ég var ekki í borgarráði á þessum tíma og ég var ekki einu sinni varamaður í borgarráði á þessum tíma, en ég veit nú samt að því virðist meira það heldur en borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir, það sem hún heldur því fram í máli sínu að fyrrverandi borgarstjóri hafi ekki geta fundið í samningsmarkmiðunum það að ekki yrði innheimt innviðagjald en það yrði innheimt gatnagerðargjald. Það er í markmiðunum sem við farið ítrekað yfir á þessum fundi sem sagt ef byggingarnefndarteikningar í samræmi við nýtt deiliskipulag hafa verið samþykktar innan 3 ára frá samþykkt samningsmarkmiða verður einungis krafið greiðslu gatnagerðargjalda af hendi lóðarhafa og eftir atvikum framkvæmda aðila vegna fyrirhugaðar uppbyggingar á lóðum. Það stendur þarna. Þetta er bara, það er ekki hægt að breyta þeirri staðreynd að þetta stendur í þessu og þið getið ekki minnihlutin getur ekki komist frá því að það haldið fram að það sé ekki sem að augljóslega er í þessum texta. Og auki vil ég bæta við akkurat einhverja vilja fela þetta í sumarleyfistíma í ljósi þess að það fór allir sammála þetta og bara fagnbókanir og ég veit ekki hvað. Það heldur engu vatni og það er ekki þannig að borgarráð sé eitthvað minna fært til þess að skoða gögn þegar borgarstjórnir í leyfi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita ansvar, svarað ansvari borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þegar að svona stórar ákvarðanir teknar á sumarleyfistíma, þegar einungis hluti borgarfulltrúa, þar segja borgarráðsfulltrúar, sitja fundinn, ég held að það samræmist varla 35. grein sveitarstjórnarlaga og ég hvet borgarfulltrúan til að kynna sér hana. Vegna þess að svona stórar ákvarðanir sem varða hagsmuni er ekki æskilegt að taka á sumarleyfistíma samkvæmt þeirri grein. Hvað varðar innviðagjöldin, þó að við höfum verið að gagnrýna innviðagjöldin, þá teljum við ekki að það eigi að vera þannig að það séu bara fáir útvaldir vildarvinir borgarfulltrúans Dags B. Eggertssonar sem eigi að vera undanþegnir þeim. Það skal jafnt yfir alla ganga. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alessandra Brím. Forseti, hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir eitthvað fyrir sér í því að þarna séum að ræða vildarvini þáverandi borgarstjóra og bara ef hún hefur ekki eitthvað haldbær sönnunargögn að það sé eitthvað svoleiðis í gangi, þá myndi ég biðja hann að gæta orða sinna og vera ekki með rógburð og dylgjur hérna í þessum sal. Í öðru lagi þá myndi ég benda á eins og borgarfulltrúinn Dagur Eggertsson sagði hér áðan, ef þetta eru svona rosalegi gjafagjörningar, af hverju var þá ekki hægt að semja stærri hluta af því? Hefðu þá ekki fyrirtækin vilja semja allar lóðirnar, eitt fyrir og bingo, ef það kom í ljós að borgin var sofandi á verðinum og að gefa þeim eitthvað? Af hverju vildu þeir ekki semja restina? Þannig að mér finnst þetta ekki halda vatni hjá ykkur. Og ég spyr aftur, af hverju haldið þið fram að þetta sé ekki í samningsmarkmiðunum þegar það er búið að ítrekað benda á að það sé það? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, hér er aðalatriðið það að hér hefur ákveðnum verðmætum olíufélögunum verið færð ákveðin verðmæti á kostnað borgarbúa og það snýst málið. Og ég vil bara ítreka það og upplýsa borgarfulltrúan Alessandru Brím það að við borgarfulltrúar minnihlutans og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við hefðum aldrei samþykkt það að olíufélögunum yrði færðar þessar lóðir á silfurfati án endurgjalds. Aldrei. Við fengum þessi borgarráðsgögn 1,5 sólarhringi fyrir fund alla þessa samninga án þess að geta kynnt okkur þá, án þess að geta leita ráðgjafar varðandi þessa samninga og svona vinnubrögð eru ekki boðleg. Að þeim sé hraðað í gegn og það var augljóst kappsmál þáverandi borgarstjóra að þessi hraði í gegn á þessum fundi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvör þessum lið lokið. Næstu til þess að veita andsvar er borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl.
Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég tel nú að efnislega umræðan þetta ætti nú að bíða þess tímamarks að niðurstaða endurskoðunar liggur fyrir. En það sem hins vegar slær mig í allri þessari umræðu hvernig Sjálfstæðisflokkurinn virðist ætla að firra sig allri ábyrgð. Nú það svo, og það liggur fyrir að Sjálfstæðisflokkurinn átti fulltrúa í borgarráði á sínum tíma og spurningin þá, var viðkomandi ekki starfi sínu vaxinn að mati Mörtu Guðjónsdóttur? Hvernig hægt að firra sig ábyrgð með þessum hætti og telur borgarfulltrúinn það virkilega ábyrgt? Hér að ræða kollektífa ákvörðun þeirra sem í borgarráði sátu á þeim tíma og 36 tímar eru 36 tímar. Og það ekki hægt að vísa til þess endalaust að þarna hafi verið sumar. Þessi gögn lágu þarna fyrir. Þetta kollektív ákvörðun og alveg sama hver niðurstaða innri endurskoðunar var. Þá tók Sjálfstæðisflokkurinn fullan þátt í þessu og getur aldrei firt sig ábyrgð hvað það varðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það komið á daginn hvers vegna meirihlutinn vill samþykkja það að endurskoðunarnefnd fari yfir það, innra eftirlit fari yfir þetta. Innri endurskoðun fari yfir þessa samninga og enda segir Magnús Norðdahl borgarfulltrúi hér að umræðan sé ekki tímabær, heldur eigum að ræða þetta þegar niðurstöður koma frá innri endurskoðun. Nei, við erum ekki fyrir okkur ábyrgð. Við erum engan veginn að fyrir okkur ábyrgð. Ég vísa því bara til föðurhúsanna. Það meirihlutinn sem að firra sig ábyrgð í þessu máli. Lagði ekki fram áfangaskýrslur og að halda því fram að við höfum tekið fullan þátt í þessu, það alrangt. Við samþykktum ekki þessa samninga og við fengum ekki réttar upplýsingar og við fengum ekki áfangaskýrslur. Og við fengum ekki tækifæri til þess að koma að þessu máli á einn eða neitt hátt fyrr en á þessum fundi í júní 2021. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Davíð Norðdahl. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Nú segir borgarfulltrúinn að hún sé ekki að firra sig ábyrgð. En þá spyr ég á móti, og það gott að fá svar við því. Ef að 36 tímar, 1,5 sólarhringur, var ekki nægjanlegur, af hverju bað fulltrúi Sjálfstæðisflokksins ekki frest eða aukafund borgarstjórnar af þessu tilefni? Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, á þessum fundi kom það margoft fram í máli fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að þeir teldu óeðlilegt að það væri verið að samþykkja þessa samninga á þessum sumarfundi og að fresturinn væri of stuttur og þetta þyrfti lengri tíma og lengri yfirlegu til þess að hægt væri að taka afstöðu til málsins. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Sandra Hlíf Ókares. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég hér að tala undir fundargerð borgarráðs og það maí og það liður 17. Sem sagt drög að nýjum innkaupareglum. Ég vildi kannski svona slá annan tón undir þessum lið með að bara hrósa og fagna því að það séu komnar hérna nýjar innkaupareglur sem verða að leggja til samþykktar. Þetta búið að vera í vinnslu lengi. Og þær eru mikið betri, þær eru einfaldari, skýrari og munu tryggja, held ég, betri innkaup og útboðsvenjur í kringum það allt saman. Og einnig langar mér bara að þakka formanni innkauparáðs fyrir samstarf við þessar nýju reglur. Það var bara mjög vel unnið, mikið samráð
og bara tekið tillit til þeirra athugasemda sem komu eftir þetta var farið í samráð. Og einnig vildi ég nota tækifæri til þess að hvetja borgarráð til þess að vísa vinnu að innkaupastefnunni aftur til innkauparáðs því að það var skipaður starfshópur á síðasta kjörtímabili sem að kláraði ekki vinnuna að vinna nýja innkaupastefnu. Síðan var sú vinna tekin aftur upp fyrir 2 árum og afgreitt úr innkauparáði fyrir ári síðan og þeirri vinnu var vísað til borgarráðs og hefur ekki verið afgreitt þaðan. Ég allavega í fljótu bragði fann það ekki í neinum fundargerðum borgarráðs, þannig að þessi innkaupastefna að drög að henni liggur bara einhvers staðar væntanlega og ný skúffu. En bara vil hvetja til þess að þetta sé tekið áfram því það var lögð mikil vinna í þetta, það var fengið utanaðkomandi ráðgjafi, settur peningur í það, haldnar fullt af vinnustofum og samtöl, þannig að bara, þú veist, þetta kannski gallifni of marga stýrihópa og starfshópa að þetta kannski týnist bara. Þannig að ég vil bara hvetja til þess að þetta veri tekið áfram og að að innkauparáð fá það að halda þessu áfram þannig að það klárist allavega á þessu kjörtímabili, þannig að við séum með stefnu sem sé í takt við nýjar innkaupareglur. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég þakka borgarfulltrúunum Söndru og Kares fyrir vinsamleg orð og það er líka ánægilegt að það eru til ráð þar sem að fólk er ekki fast í flokkspólitískum gröfum, heldur getur unnið að því að koma mikilvægum hlutum á framfæri og á málefnilegan hátt og ég tek undir það var heilmikið vinna þarna bak við þetta felst fyrst og fremst þessar nýju reglur í að það eru miklu skýrari og einfaldari og nær því sem að opinberir aðrir nota og hafa. Þannig að þetta tók sinn tíma en auðvitað mjög mikilvægt og máttu ekki bíða mikið með það að klára þetta og samþykkja. Þannig að þetta var bara ánægjuleg lok á ágætri vinnu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, ekki að fleiri óska eftir því að veita andsvar undir þessa ræðu og telst því lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Borgarfulltrúinn er farin af fundi, þannig að hún er á mælendaskrá. Þá er næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Forseti, borgarstjórn. Ég tala aftur lið 16 í fundargerð borgarráðs frá 2. maí, var það ekki? Ég kem upp á tilefni umræðnanna laust fyrir hjólabúa. Það er ánægjulegt að heyra að það sé vilji til þess að standa við loforð sem hafa verið gefin til þessa hóps sem hefur þurft af ýmsum ástæðum að taka upp langtímabúsetu í hjólhýsum eða húsbílum meðal annars og það er augljóslega stór ástæða vegna vel skjalfests hamfara ástands á húsnæðismarkaði fyrir alla sem eru undir meðaltekjum. Mér finnst það að fara að flækja mál eins og hóps með vangaveltum hvort yfirhöfuð eigi að leyfa eða ýta undir þessa lausn svona borderline ósmekklegt af því að þetta er spursmál einhverja 10 vagna og það er búið að lofa einhverju lausn á þeirra stöðu. Og ef það er einhverju meðal þeirra sem eru til í einhverju aðra lausn þá er það sjálfsögðu gott og það þýðir eingöngu það að þeim fækkar sem að vilja kjósa að halda áfram að búa í færanlegu húsnæði eins og þessu. Og það að það standi einhverjir örfái vagnar hverju sinni á einhverju húsbílastæði sem búið að byggja upp á stað sem að það sjálfu sér þarf að setja upp með við þróunna í notkun á tjaldstæðum sem að maður verður vitni að bara með því að keyra landið á sumrin. Þá er það ekki að fara að ógna neinni allsherri reglum eða stefnu hvað telst til híbíla eða eitthvað sem á að
nota til þess að tefja mál þessa fólks enn frekar. Þau sita núna bara í gjörsamlega óboðlegum aðstæðum og það þarf að fara að gera eitthvað í því og það mér finnst það bara ekki rétt að vera að blanda þessu inn í þetta. Það að fólk búi í húsvögnum eða eitthvað er að minnstakosti betra heldur en að það sé húsnæðislaust. Svo ég bara kalla eftir því að það verði gengið í þetta mál í þess snarasta. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir beindi til mín nokkrum vangaveltum og fyrirspurnum sem sjálfsagt að bregðast við. Annars vegar hafði hún orð sumarleyfi og dagsbirtu og því til að svara að það er rétt að borgarstjórn var farin í leyfi bara nokkrum dögum áður en þetta var lagt fyrir borgarráð. Borgarráð hins vegar fer almennt ekki í sumarleyfi þó að stundum séu felldir niður fundir sitt hvort með verslunarmannahelgar og gerði það sannarlega ekki þarna. Þetta á bjartasta tíma ársins bara beinlínis þannig að allt tala myrkraverk á ekki við og tvennt sem ber að hafa huga í þessu sambandi. Fyrsta lagi þá kom ekkert mótatkvæði við þessum samningum. Þannig að jafnvel þó að borgarstjórn hefði verið starfandi, þá hefði málið ekki gengið til borgarstjórnar. Það var nú ekki meira ágreiningur þetta en það. Einu bókarinnar luta því að heppilegra hefði verið að gera skipulag áður en gengið var til samninga. Í öðru lagi að þá hafa stórir borgarstjórnarflokkar eins og Sjálfstæðisflokksins í hendi sér að kalla sér til borgarstjórnarfunda á miðju sumri. En það kom engin ósk fram það, enda ekki tilefni til, það voru ekki einu sinni mótatkvæði. Síðan spyr borgarfulltrúinn lóðaréttindi Malbikunarstöðvarinnar Höfða og biður mig að fara heim og lesa það og hvernig sé nú með jafnræðið hvað þetta varðar. Því til að svara að það þarf svo sem ekki að lesa mikið heima þegar liggur fyrir að Malbikunarstöðin Höfði, merkilegt nokk, fékk aldrei úthlutað lóð og var aldrei með lóðaleigusamning og var þess vegna alls réttlaus sín lóðamál. Þannig að það er ekki sama til að jafna eins og með þau flestöll fyrirtæki í borginni sem eru með lóðaleigusamninga. Við þurfum hins vegar að umgangast lóðaleigusamninga af ábyrgð og ég hef nefnt það í þessar umræðu. Mér finnst dálítið ódýrt að tala eins og iðnaðarmaður sem með verkstæði á lóð, bakari sem með bakari á lóð eða bara melabúðin geta átt von á því þegar lóðaleigusamningur þeirra rennur út eins og gerist að borgin, samkvæmt einhverjum duttlungum, afturkalli lóðina ef að hugmynd viðkomandi að fara áfram í rekstur. Nú eða þá, eins og látið var að liggja í Kastljósþættinum í gær, beri skylda samkvæmt EES-samningnum til að beinlínis bjóða lóðina út undan melabúðinni eða þessum bakara sem algjörlega óbáslega róttæk hugmynd skulum við segja, svo ég gangi nú ekki lengra í orðavali og ekki framkvæmd sem myndi ganga upp í borg, allavega ekki ef við ætlum að hafa atvinnulíf sem getur tekið lán og haft einhvern fyrirsjáanleika. Atvinnulóðasamningar eru almennt til 50 ára og fyrirtæki geta almennt treyst í að fá framlengingu nema eitthvað alveg sérstakt sé. Við höfum í völdum tilvikum sagt upp lóðaleigusamningum þar sem við viljum sjá breytingar en höfum jafnframt gengið til samninga ef að samningar nást. Og þetta hefur verið en almenna regla, þetta er meðalhófið, þetta er framkvæmdin og það að tala eins og þetta sé einhver gullkista fyrir borgina að í hverju máli að vísa fyrirtækjum á braut, að það eru þúsundir fyrirtæki hverju einasta ári, næstu ári vegna þess að svo margir lóðaleigusamningar sem eru allavega hundruðir. Ég hef nú ekki talið það, en ég bið virðulega flokka sem vilja taka sér alvarlega eins og Sjálfstæðisflokkinn aðeins að velta fyrir sig hvað
talsmenn hans í raun að boða með þessari tilkomnu róttækni varðandi það að umgangast lóðaleigusamninga, þó að við eigum að beita en við erum landeigandi og breytingin þarna svo að við eigum áfram landið. Við erum ekki að gefa það. Við erum annars vegar með samninga atvinnulóð sem fáum litlar tekjur af, en núna fáum við vonandi samninga íbúðarhúsnæðislóð og atvinnulóð sem fáum meiri tekjur af og útsvarstekjur auki frá fólkinu sem býr þar. Þannig að þetta eru samningar sem eru borginni í hag. Ég vildi svo að endingu fá að lesa hér í heyranda hljóði breytingatillögu við fyrirliggjandi tillögu fundarins sem felst einkum í því að ná utan líka seinni samþykkt borgarráðs sem varðaði ekki satt lóðaleigusamningana við Atlantsolíu og það sem kom þarna inn í febrúar 2022 og þá gildir þetta bara almennt samþykkti borgarráðs og síðan huglæga orðið bestu farið á braut. Með leyfi forseta, borgarráð samþykkir að fela innri endurskoðun Reykjavíkurborgar að framkvæma úttekt á aðdraganda og fyrirkomulagi samningsviðræðna Reykjavíkurborgar við rekstraraðila og lóðahafa eldsneytisstöðva í Reykjavík sem framfóru í kjölfar samþykkta borgarráðs fækkun bensínstöðva í borginni frá 9. maí 2019. Jafnframt verið samninga við rekstraraðila og lóðahafa eldsneytisstöðva sem samþykktir voru á fundum borgarráðs teknir til skoðunar. Meðal annars verið kannað hvort málefnaleg sjónarmið hafi legið til grundvallar samningunum og hvort hagsmunir borgarinnar hafi verið nægilega tryggðir við samningsgerðina. Tilvitnun lýkur. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sitt. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir óskar eftir því að veita andsvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar til að spyrja borgarfulltrúann Dag B. Eggertsson að því hvort að hann telji að útsvarstekjur af þeim byggingum sem að rísa eiga á bensínstöðvalóðunum hefði orðið minni ef að lóðirnar hefði verið boðnar út og sömuleiðis hvort að það hafi verið gert verðmat á þessum lóðum áður en til samningana var gengið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Svarið já miklu minni. Reynda bara miklu minni vegna þessi sumum tilvikum að þá eru lóðaleigusamningarnir mjög langt fram í tíman. Alveg fram með 2060 sömu tilvikum en 38 og svo framvegis og það sem ég held að við verðum að átta okkur á ef við ætlum að taka upp róttæka stefnu Sjálfstæðisflokksins varðandi umgengni við lóðaleigusamninga að það verður látið reyna á þessa nýju aðferðafræði að vísa bökurum og iðnaðarmönnum af lóðum sínum nema gegn greiðslu. Og það verður látið reyna á þetta fyrir dómstól út frá þeim óbeina eignarétti sem við höfum hingað til litið á að myndist þegar fólk með lóðaleigusamning og kannski búið að reisa skemmu eða fyrirtæki eða jafnvel heilu bakaríin eða bensínstöðvarnar. Þannig að þetta hefði allt saman tafist og ég spái því að ef við höfum farið þessa leið þá hefði Sjálfstæðisflokkurinn ekki verið með okkur í liði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég fekk ekki svar við spurningunum hvort að það farið fram mat á þessum lóðum áður en var gengið til samninga. Síðan vil ég bara benda borgarfulltrúnum Degi B. Eggertssyni á það að það til dómafordæmi það þegar að lóðaleigusamningi lýkur að sveitarfélag leysi til sín lóðina. Það eins og það vil stundu gleymast í hans málflutningi í umræðum þetta mál. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ágætt að halda því til haga að í Hæstaréttardómnum bensínstöðvalóðin á Höfn í Hornafirði var að ræða bensínstöð sem var með 20 ára lóðaleigusamning sem síðan var framlengdur til 5 ára og ekki náðist samkomulagið framhaldið. Þetta var mjög umdeilt mál í sveitarfélaginu og sérstakt að mörgu leyti. Í dómnum engu síður áréttað að það þurfa að ganga fram með jafnræði og meðalhóf í málum eins og þessum og ég væri bara mjög til í það að setja af stað einhverja vinnu eða taka einhverja dýpri umræðu í hópi borgarfulltrúa til þess að fólk geti glöggvað sig á þessu því að mér dálítið og ó hvað fólk farið að tala bratt alls konar hluti sem í mínum huga eru óábyrgir bara þegar þið telja sig þá með einhverjum hætti geta komið höggi á pólitískan andstæðing, í þessu tilviki mig. En ég þá bara í því hlutverki hér að reyna að standa vörð lög
og reglu og að kjörnir fulltrúar sem þó mikilvægi séu víki ekki bara meðalhófi og málsmeðferðarreglum til hliðar í vonum skyndigróða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek hérna til máls undir lið 41 sem hér hefur verið tekið til tals frá fundi borgarráðs síðastliðinn fimmtudag. Ég ætla bara að benda á nokkur atriði varðandi lýðræðið hérna í borgarpólitíkinni að það er borgarstjórn sem er æðsta valdið í borgarkerfinu. Og meðan að borgarstjórn er í sumarleyfi, þá eru heimildir fyrir borgarráð að taka ákvarðanir. Þetta er í raun og veru það atriði sem ég vil fjalla í tengslum við þetta mál. Mér sýnist að það náist samstaða það að málið fari til innri endurskoðunar til að verði gerð úttekt. Það sem ég ætla bara að leggja áherslu á með hliðsjón af minni reynslu hér í borgarkerfinu er að mér hefur ofboðið hvernig þessi meirihluti sem hefur starfað hér á þessu kjörtímabili hendir inn stórum málum í mikilvægum ráðum eins og umhverfis- og skipulagsráði rétt fyrir sumarfrí sem gerir það að verkum að þeir sem eru í stjórnarandstöðu eru að fá gögn og aðrar upplýsingar á síðustu stundu og jafnvel mjög seint og illa og taka stefnumarkandi ákvarðanir. Þetta eru algjörlega óviðunandi vinnubrögð þar sem spilað á það að fólk vilji komast sem fyrst í sumarleyfi og það eigi þannig að komast hjá því að taka lýðræðislega umræðu mikilvæg hagsmunamál. Og það er einn af það atriði sem ég ætla bara að staldra hérna við, varðandi hvernig staðið var að þessum samningum við olíufélögin í júní 2021 og gera grein fyrir hvaða lagareglur gilda hérna. Í fyrsta lagi þá liggur fyrir að borgarráð fer með þessar heimildir og það skiptir engu máli hvernig menn greiða atkvæði vegna þess að það er bara í raun og veru síðasti fundur í sumarleyfinu þar sem að mótatkvæði hefur eitthvað vægi fyrir næsta hefðbundna borgarstjórnarfund. Allan eins og ég skil lokamálsgrein 48. greinar. Og það kemur fram í bókun fulltrúa Sjálfstæðisflokksins frá 24. júní að það var lá alveg fyrir að flokkurinn studdi það prinsip að fækka bensínstöðvum og að landið yrði nýtt undir frekari uppbyggingu og að það ætti að vanda þetta miklu betur í staðinn fyrir að leggja það fyrir fund borgarráðs í sumarfríi borgarstjórnar sem trúnaðarmál. Ég tek þetta hérna meðal annars upp vegna þess að ég verð að segja alveg eins og að mín reynsla af því ágæta fólki sem að starfa fyrir Pírata og tala endalaust gegnsæi að málflutningurinn ansi oft hólur þegar að styðja við það að hafa leyndarhyggju og að í raun og veru starfa eftir mjög ógegnsæjum prinsipum í stjórnmálum og í stjórnsýslu. Og þá komum við að málflutningi borgarfulltrúans Magnúsar Norðdahl sem að gerði það að umtalsefni þegar verið í raun og veru að afgreiða verðmæti sem hafa komið á daginn og ég bendi á í því sambandi varðandi verðmæti lóðanna umfjöllun Morgunblaðsins frá 11. janúar 2023 þar sem talað bara de facto lóðir, vissan hluta af þeim, það voru næstum 6 milljarðar sem hefur gengið kaupum og sölum. Ég vísi bara í þá umfjöllun. En hvað sagði Magnús Norðdahl hérna rétt áðan? Að hann var að gera lítið úr því að auðvitað ætti bara borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að kynna sér þetta á 36 tímum. Þetta voru, ég veit ekki hvað margir samningar, mjög mikið af nýjum gögnum og flókið mál. En þetta sýnir í raun og veru málflutning Pírata, bæði hér í borgarstjórn og inn á þingi, sem ekkert nema skynhelgin sjálf.
og tala niður þá sem standa fyrir borgaralegum öflum hérna í þessu samfélagi og fyrir heiðarlegri stjórnsýslu. Þá komum við að því sem í raun og veru aðalatriðið í raun og veru var í þessu máli verið að fara illa með hagsmuni skattgreiðenda í Reykjavík. Það snýst hinn efnislega deila. Ég ætla ekki á þessu stutta tíma sem ég hef hér að taka afstöðu til þess. Eina sem ég vil bara benda á að málflutningur sjálfstæðismanna í þessu máli hefur verið algjörlega heilsteyttur og það fáránlegt að gagnrýna það að minnihluti sem ekki búin að koma neitt að máli sé að fá svona gögn á síðustu stundu og kynna sér þau og taka afstöðu. Þannig að afstaða Sjálfstæðisflokksins í júní 2021, hann byggðist þá á því að sitja hjá og koma með bókun vegna þess að fólk vildi almennt séð að þetta yrði byggt upp en held ekki að afhenda verðmæti til einkaaðila fyrir mikla milljarða. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Einn hefur óskað eftir því að veita andsvar, borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Já, forseti, virðulegur borgarfulltrúi Helgi Ás Eyrdarsson. Sjálfstæðismönnum er tíðrætt þetta sumarfrí. Nú hefur það komið fram og sjálfstæðismönnum væntanlega kunnugt það að borgarráð fer ekki í frí. Borgarráð starfar á sumrin. Og ef að 36 klukkustundir dugðu ekki til, af hverju greiddu þið ekki atkvæði á móti? Ykkur var það í lófa lagið. Af hverju báðu þið ekki frest ef að þetta var ykkur ofviða að fara yfir á þeim 36 tímum sem að voru til staðar fyrir ykkur til þess að vega og meta þessi gögn? Þið höfðuð ákveðin úrræði, þið nýttu þau ekki. Hinn efnislega umræða bíður þess tímamarks að við fáum skýrslu frá innri endurskoðun. En varðandi það að firra sig ábyrgð með þessum hætti að það hafi verið sumarfrí. Menn fá greitt aukalega fyrir það að vera í borgarráði, meðal annars að þeirri ástæðu. Þannig að þessi málflutningur þykir mér ansi léttvægur hjá borgarfulltrúanum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar, svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér birtist enn einu sinni birtingarmyndskyn helginnar. Vegna þess að þetta tiltekna mál var merkt sem trúnaðarmál. Það fyllilega eðlilegt að þeir sem eru að sinna þessum störfum þegar svona mikilvæga ráðstöfun hagsmuna að ræða geti leitað sér ráðgjafar og það sé lýðræðislega kjörið vald sem borgarstjórn, 23 kjörnir fulltrúar, en ekki bara örfáir þeirra sem að sitja í borgarráði, að það sé borgarstjórn sem taki afstöðu til svona máls. Það þess vegna furðulegt að flokkur eins og Píratar sem að tala fyrir gegnsæi og faglegum vinnubrögðum og svo framvegis séu hér í dag með þessu málflutningi að gagnrýna hvernig við hér í Sjálfstæðisflokknum afgreiddum málið á sínum tíma. Þegar það kemur alveg skýrt fram og kom alveg skýrt fram líka 2019 að afstaða Sjálfstæðisflokksins var að styðja við það prinsipp að fækka bensínstöðvum og nýta borgarlandið í annað, en ekki að gefa einkaaðilum marga milljarða á silfurfati. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að svara andsvari, veitir það andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Forseti, virðulegur borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, spurningunni ósvarað. Af hverju kusu þið ekki á móti ef að þetta var nú allt svona hræðilegt eins og þið látið í veðrinu vaka og ef að tíminn var ekki nægjanlegur, af hverju gerðu þið það ekki? Þá hefði þetta mál þurft að fara fyrir borgarstjórn og fengi þá umræðu sem að þið eru hér að kalla eftir. Varðandi afstöðu okkar Pírata sérstaklega, þá tel ég það nú ábyrga og faglega og góða afstöðu að kjósa með því að þetta verði skoðað af innri endurskoðun borgarinnar. Þannig að í því felst þetta gagnsæi og það að við viljum skoða þetta mál nánar. En það sem að ég að benda á þessi tvískinningur. Þetta kollektív ákvörðun þeirra sem í þessu ráði sátu á þessum tíma. Þið höfðuð ákveðin úrræði sem að þið nýttuð ekki. Getið þið ekki bara viðurkennda
frekar en að standa í þessum barningi og svo tökum við hérna efnislegu umræðu síðar. Það bara heiðarleiki fólginn í því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Svarar þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég var kjörinn hérna í borgarstjórn núna vorið 2022. Ég hef kynnt mér þetta mál allvel. Á þeim tímapunkti sem að þetta mál til afgreiðslu hér á þessum vettvangi, þá voru ákveðnar ástæður og forsendur fyrir því að sjálfstæðismenn ákveða að afgreiða málið svona. Þetta var trúnaðarmál, mikið af gögnum, en prinsipið markmiðin, menn voru sammála það. En hvernig þetta væri útvært í einstöku atriðum, það var bara mjög flókið og erfitt að átta sig nákvæmlega á því. Á svona stuttum tíma, enda var þetta trúnaðarmál að ræða. En aðal ástæðan fyrir því að ég kom upp undir þessum lið, hún eftirfarandi. Ég hef tekið eftir þessum vinnubrögðum í mikilvægum ráðum hérna á yfirstandandi kjörtímabili og ég vil bara segja hreint út, ég á móti þessum vinnubrögðum að sé verið að dempa stórum málum það leyti sem að sumarleyfi eða þegar fólk komið annað, í staðinn fyrir að sé tekin eðlileg lýðræðisleg umræða mikilvæg hagsmunamál þegar augljóst að tilefni til, í staðins að bíða svona færis eftir því að koma erfiðum málum í gegn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvörum öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessari ræðu lokið. Sömuleiðis telst umræðu þetta mál lokið. Forseti biður borgarfulltrúa að senda inn bókanir við liði. Annars fer bókunarskjalið að loka. Og þá göngum við til atkvæðagreiðslu. Undir 7. lið á útsendudagskrá. Salurinn fullmannaður, það vantar einn. Forseti biður borgarfulltrúum að taka sæti. Við erum að fara að ganga til atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu 7. lið á útsendu dagskrá. Það fundargerð borgarráðs. Það 2. liður yfirlýsing stjórnarhætti og ófjárhagslegar upplýsingar. Ef enginn hreyfir andmælum þá óskar forseti eftir því að það verði vísað til seinni umræðu fjárhagsáætlun, ársreikning Reykjavíkurborgar. Og það enginn sem hreyfir andmælum því og það skoðast sem samþykkt. Þá þetta 7. liður gjaldskrár vegna þjónustu við börn og barnafjölskyldur. Jú, forseti lagði til að hann verði vísað til seinni umræðu ársreikning og enginn hreyfði andmælum því og þannig að það skoðast sem samþykkt. Að vísa til seinni umræðu? Það lagaskylda sko. Það lagaleg skylda við því að það fari seinni umræðu. Þannig að það skoðast sem samþykkt þá það ekki. Forseti biður borgarfulltrúa að hafa hljóð. Það 7. liður gjaldskrár vegna þjónustu við börn og barnafjölskyldur og þau sem eru samþykkir þeim lið vinsamlegast gefið þessi merki. Og þeir sem að móti kunna vera, aftur þeir sem eru samþykkir þeir, og þeir sem að móti kunna vera. Líf, ert þú með að móti? Við erum að greiða atkvæði 7. lið, gjaldskrár. Jú, ert þú með grænt? Já, þannig að það er greitt með öllum græntum atkvæðum, það er rétt skilið. Það er forseta. Já. Það er bara flott. Það verður 16. liður, Víðidalur afnotasamningur og þeir sem eru samþykkir þeim lið vinsamlegast gefa þessi merki. Og þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með atkvæðum meirihluta Sjálfstæðisflokksins og Vinstri grænna, á móti eru sósíalistar og Flokkur fólksins situr hjá.
Þá eru 17. liður innkaupareglur Reykjavíkurborgar, þeir sem eru samþykkið þeim lið vinsamlegast gefa þessu merki og þeir sem móti kunna að vera. Það er samþykkt með atkvæði Sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna, meirihluta, þeir sem sitja hjá er Flokkur fólksins og sósíalistar. Þá eru 18. liður skil á Elliðaárdal og endurheimt náttúrugæðatillögur, þeir sem eru samþykkt þeirri tillögu, þeim lið vinsamlegast gefa þessu merki og þeir sem móti kunna að vera. Og það er Sjálfstæðisflokkur á móti, með er meirihluti og Vinstri grænir, aðrir sitja hjá. Og þá er 41. liður og þar hefur borist breytingartillaga á þeim lið sem að borgarfulltrúar þeim hefur verið sendur þessi breytingartillaga og greiddir atkvæði taka þessa breytingartillöguna og þeir sem eru samþykkir þeirri breytingartillögu vinsamlegast gefa þessu merki. Og þeir sem eru samþykkir vinsamlegast gefa þessu merki geti haldið uppi og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæði breytingarlið til að við 41. lið. Og þá samþykjum við 41. lið svo breytta, vinsamlegast gefa þessu merki ef þeir samþykkja hana svo breytta. Og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar. Þá göngum við til 7. liðar á útsendu dagskrá, það er fundargerð forsætisnefndar frá 3. maí. Undir þar er annar liður samþykkt fyrir innkaup á framkvæmdaráð, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 24. og 27. apríl, fundargerð skóla og frístundaráðs frá 22. apríl, fundargerð stafræns ráðs frá 24. apríl, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 24. apríl og orðið er laust. Enginn óskar eftir því að taka til máls og því göngum við til atkvæðagreiðslu annan lið fundargerð forsætisnefndar frá 3. maí. Það er samþykkt fyrir innkaup og framkvæmdaráð, þeir sem verður sammála þeim lið vinsamlegast gefa þessu merki og þeir sem móti kunna vera. Það er samþykkt með atkvæðum meirihlutans, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins, aðrir sitja hjá. Og þá er dagskrá fundarins tæmd og fundur borgarstjórnar Forseti vill kannski spyrja borgarfulltrúa fyrst hvort það sé búið að skila öllum bókunum. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, ég er ekki viss, ég er búin að reyna að skila inn bókun mjög lengi en ég sé hana bara ekki í skjalinu þannig að ég held að vera viss. Það er ekki búið að slíta fundi. Nei, ég er búin að senda hana inn. Það er aðeins að ganga frá þannig að ég getum haft smá þögn. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Má ég, Má taka fram? Nei, já, á ég að endurtaka þetta? Nei, þetta varðar bara skil á bókun sem ég er búin að vera að senda inn ítrekað en ég sé hana ekki í skjalinu en þá ég held að vera viss bara að hún hefði skilað sér að því að ég var skiptin út fyrir aðra áður nú slítu fundi. Liður 6. Liður 7 undir lið 6. Það virðist eitthvað hafa einhvern tregða í kerfinu. Forseti gerir 2 mínútna fundarhlé til þess að ganga frá þeim málum. Já, veit ekki.
Þarf að lesa upp eitthvað bókanir? Það fundi borgarstjórnar áfram haldið, allar bókanir hafa skilað sér og fundi borgarstjórnar þá slitið klukkan 17:27.